Góðan daginn og velkomin á rafrænan háskóladag hjá Landbúnaðarháskóla Íslands. Háskóladagurinn aðeins á netinu þetta árið vegna aðstæðna og ég heiti Björk Lárusdóttir og ég ætla að leiða ykkur hérna í gegnum daginn. Við ætlum að byrja á fjallum hvað LHBHÍ eða Landbúnaðarháskólinn en hann lítill og persónulegur skóli en býður upp á mjög fjölbreytt nám á öllum skólastigum þar sem lífið og landið helst í brennidepli. En hvað ætlum við að gera í dag? Jú, við ætlum að hafa stuttar kynningar þjónustu okkar við nemendur og svo ætlum við að fjalla allar háskólabrautirnar sem við höfum í grunnnámi. Við erum sem sagt með BS-nám sem 3 ára nám til BS-prófs. En við ætlum að gera fleira. Við ætlum að kíkja í heimsókn í fjósið og hesthúsið og fjárhúsin. En skólinn hefur þá sérstöðu að vera skóli landbúnaðar, en ekki einungis skóli landbúnaðar, heldur hann einnig mjög sterkur á sviði náttúrufræðimenntunar og svo erum við með braut sem heitir landslagsarkitekt. Þannig að þetta allt tengt náttúrunni og auðlindunum, en erum samt með mjög fjölbreyttar áherslur. Svo ætlum við að hitta nemendur, bæði núverandi og fyrrverandi, og heyra hvernig það að vera nemandi í LBHÍ. En þið getið sendt spurningar í vefspjalli eða á Facebook, eða þar sem bara þið eruð að horfa og við reynum að vera duglega að svara, þannig að þetta verður svona svolítið bara samtal, þannig að endilega ef þið hafið spurningar, viljið vita, þá komið bara með allt sem þið viljið vita og við reynum að svara eftir bestu getu. En ég vil minna að við erum líka með Zoom-kynningafund og þar taka nemendur og starfsfólk á móti ykkur og svara spurningum. Og við ætlum sem sagt að byrja á því að bjóða hana Ragnheiði Þórarinsdóttur að koma í sett, en hún ætlar að segja örstutt frá skólanum. Gjör svo vel, Ragnheiður. Já, góðan dag og velkomin á háskóladaginn. Hann aðeins með breyttu sniði í ár út af COVID, en við höfum haldið háskóladaginn til fjölda ára í samstarfi við alla háskóla í landinu og það engin breyting þar á. Í ár eru allir háskólar með stafræna dagskrá til klukkan 4 í dag, þar sem við bjóðum eitthvað skemmtilega kynningar á náminu og eins hægt að senda inn spurningar og ræða við fagfólk okkar hér til klukkan 4 í dag. Eins og Björk sagði, þá áherslan á BS-námið okkar sem hér á Hvanneyri í Borgarfirði, en Landbúnaðarháskólinn líka með starfsstöðvar á Keldnaholti í Reykjavík og á Reykjum í Ölfusi og svo erum við með rannsóknir víða land. Og eins og Björk sagði líka, þá munum við fara með ykkur hér á Miðfossa þar sem við erum með hestamiðstöð. Við erum fara í Hvanneyrarbúið í fjósið og síðan á sauðfjárbúið að hesti. Við erum líka hér með nemendagarða á Hvanneyri sem ég vona að þið getið komið og heimsótt hér með hækkandi sól og skoðað aðstöðuna sem skólinn hefur upp á að bjóða. Við munum líka kynna alþjóðastarf okkar, en nemendur okkar fara mjög gjarnan í stuttar og lengri ferðir meðan að námið þeirra stendur til samstarfsaðila okkar víða heim. Ég hvet ykkur til að taka virkan þátt og vera ófeimin að spyrja spurninga. Fagfólk okkar hefur lagt metnað sinn í að setja hér fram metnaðarfulla dagskrá og verða hér reiðubúnir til að taka við spurningum okkar, hvort sem þið viljið senda þær inn eða ræða við fólkið. Þannig ég hvet ykkur til þess að njóta dagsins og þess sem við höfum upp á að bjóða hér í dag og gleðilegan háskóladag. Takk fyrir. Ég þakka Ragnheiði kærlega fyrir þetta, en þá ætlum við bara að fara að hefja formlega dagskrá og við ætlum að byrja á því að bjóða Ástríði námsráðgjafa velkomna á Skype. Hún verður með okkur á Skype og svo verður Álfheiður Marinsdóttir kennslustjóri. Álfheiður ætlar að koma í settið og Ástríður verður á Skype og við ætlum að spjalla þjónustu námsráðgjafa og hvernig kennsluskrifstofan þjónustar nemendur. Á meðan við bíðum eftir þeim, þá ætlum við aðeins að fá smá slætur og svo kemur þetta eftir smá stund.
Já, góðan daginn. Við erum komin með Álfheiði Marunardóttur, kennslustjóra í settið og Ástríður er væntanleg, en við ætlum að byrja á að spyrja Álfheiði hvað kennsluskrifstofan gerir. Kennsluskrifstofan annast alla almenna þjónustu við nemendur sem eru í námi við Landbúnaðarháskóla Íslands, alveg óháð því hvar þeir eru í náminu. Og í dag erum við náttúrulega að leggja áherslu á BS-námið, þannig að kennslan í BS-náminu fer öll fram hér og við erum hér á skrifstofunni á Hvanneyri og við leggjum áherslu á að skólastarfi gangi eins vel og mögulegt er fyrir sig og að við getum sinnt þjónustu við nemendur eins vel og hægt er, þannig að allt gangi eins og best verður á kosið. Og við erum náttúrulega aðallega að sjá stundaskrár, námskrár, höldum utan alla ferla nemenda, tökum við innritun og síðan náttúrulega sjáum við að brautskráning og annað slíkt sé gangi fyrir sig eins og það á að gera. Ef að nemendur þurfa einhverja aðstoð þá erum við náttúrulega sjálfsögðu með námsráðgjafa og síðan erum við með alþjóðafulltrúa og okkar snærum sem að sinni fólki sem að vil gjarnan fara til náms erlendis í skiptinám eða sinnir þeim skiptinemum sem koma til okkar. Þá er Ástríður komin á línuna. Velkomin Ástríður. Takk, komið sæl. Heyrið í mér? Já, við heyrum vel í þér og mig langar að byrja á að spyrja þig, hvernig á nemandi sem langar að koma eða fara í háskólanám, hvernig á hann að velja sér nám? Það er stórt spurt. Þetta getur náttúrulega svo margt þarna sem hefur áhrif. Fyrst og fremst erum við sem eru náms- og starfsráðgjafar að mæla með því að fólk fari eftir sínum áhuga. Það þarf að skoða svolítið hvar þeirra áhugi liggur, hvar þeirra styrkleikar liggja, hvað þeim langar til að gera, hvað þau sjá svolítið fyrir sér í framtíðinni. Og nemendur sem að koma til okkar og eru óvissir, þá höfum við sem erum náms- og starfsráðgjafar oft verið að bjóða nemendum upp á áhugakannanir. Þar sem við kortleggjum svolítið hvað áhugið þeirra liggur og hvaða háskólanám er þá í boði miðað við þann áhuga. Þetta er íslensk könnun sem við leggjum fyrir sem heitir Bendill og miðast við íslenska atvinnulíf og íslenska skóla. Þannig að þetta er gott tæki og tól til þess að fara í ef maður er mjög óviss. En síðan er líka bara mikilvægt að gera sér grein fyrir því að þetta eru ákveðin tímamót. Maður er að ljúka framhaldsskóla, maður er með ákveðnar hugmyndir háskóla, maður er með ákveðnar hugmyndir námið og maður er með ákveðnar hugmyndir hvað maður ætlar að gera. Þegar maður kemur síðan í háskóla þá stenst sumt af þessum hugmyndum og annað ekki. Og það er allt í lagi. Þetta er svona umbrota ár, þetta er ár þar sem maður er að finna sig, maður er að læra á sig og maður það kannski bara gefa sjálf sér svolítið tækifæri til þess. Og í þeim tilfellum líka þá hvet ég nemendur til að koma og tala við mig. Af því að það er svo gott að eiga þetta samtal. Er ég að finna mig í náminu? Hvers vegna er ég ekki að finna mig? Hvað er ég að fatta? Ég hef meiri áhuga á og svo framvegis. Og þannig bara getur þetta ár hjálpa manni að þroskast og finna sína leið ef það er þannig að námið er ekki að standa undir væntingum. Glæslegt, takk fyrir. En ég er með spurningu til ykkar í raun og veru beggja. Hvað ráðleggið þið áhugasömum nemenda að gera sem langar sérstaklega í Landbúnaðarháskóla Íslands? Ég myndi náttúrulega að segja að nemandi sem hefur mikinn áhuga á því að koma í nám til okkar þarf að kynna sér þær námsleiðir sem eru og námsleiðirnar okkar eru allar töluvert mikið skildar og það eru töluvert mikið samlegðar áhrif á milli áfanga í námsleiðunum okkar, þannig að ef að nemandi innritar sig í eina braut hjá okkur en kemst svo að því að hann hefur áhuga á annarri, þá er lítið mál að skipta braut og nemendur geta náttúrulega alltaf leita til okkar á kennsluskrifstofu eða til brautastjórana sína eða brautastjórana sem eru yfir brautunum til að spyrjast fyrir námið og
reyna þannig að finna út hvað þeim langar mest að taka, en eins og ég sagði áðan þá ekkert mál að skipta braut og sérstaklega eins og eftir fyrsta námsár þá það sára lítið sem að nemendur þyrftu þá að taka í annarri braut og það sem þeir væru búnir að taka gætu þau væntanlega nýtt upp í val. Þannig að við erum mjög lipur og tökum vel á móti nemendum sem að hafa hugmyndir að skipta braut eftir að þeir koma inn til okkar. Og svo náttúrulega endilega nýta sér það sem Ástríður að bjóða upp á að fara í áhugasviðspróf til þess að reyna betur að finna út hvar áhugi liggur. Já. Ástríður, hefur einhverju við þetta að bæta? Ekki nema bara það velkomið að koma í viðtal til mín ef að nemendur hafa áhuga. Ég náttúrulega ekki sérfræðingur í náminu, það eru breytastjórarnir, en það engu síður hægt að koma og tala þetta við mig. Og ég þarf ekki að vera á staðnum, nemendur þurfa ekki að vera á staðnum, það hægt að bóka við mig svona viðtal, þar sem maður bara fer þá yfir námið, námsaðstöðuna, staðsetninguna og allt sem á svæðinu og svo framvegis og hvers vegna nemendur langar til þess að koma hingað. Þannig að bara hvet nemendur til að gera það. Akkurat, en hvað myndið þið segja fyrir hverja nám í LBHÍ? Þetta fyrir einhvern sérstakann hóp eða þetta fyrir alla? Ég sé að þetta nám sé fyrir alla. Aðalatriðið að hafa áhuga á viðfangsefninu. Við þurfum náttúrulega einhvern grunn og við gerum ráð fyrir að þeir sem sækjum nám hérna séu með stúdentspróf eða sambærileg menntun. Það klárlega öflugast að vera með náttúrufræðipróf eða eitthvað slíkt, en það ekki þannig að fólk sem virkilega brennur fyrir áhugamálinu get ekki sett sig inn í hlutina. Við erum náttúrulega að kenna hérna líffræðitengd fög og náttúrufræðitengd fög og það náttúrulega alltaf styrkur að vera með góðan undirbúning á því sviði. Nú tungumála kunnátta skiptir líka máli vegna þess að við erum flestar okkar kennslubækur eru á ensku og sumir áfangar í náminu þegar það kemur inn á annað og allavega þriðja ár eru kenndir á ensku. Þannig að það bara styrkur í því að vera með gott tungumálanám, en eins og ég segi, áhuginn hefur gríðarlega mikið að segja og þeir sem hafa virkilega áhuga á því sem þeir eru að fara út í, þeim eru allir vegir færir. Glæsilegt. Ástríður, hefur þú einhverju við þetta að bæta? Nei, eins og þú segir, bara áhuginn, hann dregur mann langt. Það betra að hafa raungreina grunn. Og það það sem ég ráðlegg nemendum þegar að hafa samband við mig og kannski að spyrja hvort þau þurfa að bæta einhverju við sig. Þá eru svona ákveðin fög sem ég ráðlegg að skoða og bæta við sig til þess að vera betur undirbúin. En sko það náttúrulega bara þannig að í námi alltaf eitthvað erfitt og alltaf eitthvað auðvelt og það ef maður hefur áhuga á þessu og býr við þreytu og seglu þá kemst maður í gegnum það. Glæsilegt. Einhver loka orð? Ég vil bara hvetja alla sem hafa áhuga á að kynna sér námið að endilega hafa samband. Það hægt að hafa samband við kennsluskrifstofu@lbhi.is, það líka hægt að hafa samband við brautastjórana og svo náttúrulega veitir Ástríður alla þá ráðgjöf sem að á hennar valdi og bara ekki vera feimin við að hafa samband og kynna okkur hvað í boði. Glæsilegt. Þá þakka ég bara Ástríði og Álfheiði kærlega fyrir og þá ætlum við að hefja dagskrána sem kemur að því að spjalla við nemendur. Ég ætla aðeins að fara yfir tímasetningarnar ef að verðandi nemendur hafa áhuga sérstaklega á einhver ákveðnu braut. Þá ætlum við núna kl. 12:30 að byrja á því að ræða við fyrrum nemendur. Þar fáum við Rafn og Ásu Katrínu. Þau vera bæði í Skype fjarviðtali. Og við ætlum að fá að spyrja þeir spjörunum úr hvernig námið á Hvanneyri og við Landbúnaðarháskóla Íslands, hvort sem það í staðnámi eða fjarnámi. Þau eru sem sagt hafa prófað bæði. Og svo kl. 12:45 þá förum við að fjalla hverja braut fyrir sig í BS-náminu. Við ætlum að byrja á náttúruumhverfisfræði. Og það verður kl. 12:45, svo kl. 13 þá fáum við að kynnast að landslagsarkitektúr. 13:15 þá ætlum við að kynnast skógfræði. Og 13:30 ætlum við að kynnast búvísundunum
og svo klukkan 13:45 þá ætlum við að kynnast hestafræði og þá ætlum við einmitt að líta á Miðfossa og förum í heimsókn á Miðfossa sem hestamiðstöðin í Landbúnaðarháskóla Íslands, bara hérna rétt í næsta nágrenni við Hvanneyri. Þar frábær aðstaða og já, svo það það sem dagskráin til klukkan 2. Þá tekur Rósa við og við höldum áfram með skemmtilega dagskrá. En næsta dagskrá eru Rafn og Ása Katrín sem eru fyrrum nemendur við Landbúnaðarháskóla Íslands, Rafn við náttúru- og umhverfisfræði og Ása Katrín við landslagsarkitekt sem hét áður umhverfisskipulag. Eruð þið mætt á línuna? Já, ég held það. Rafn mættur, sæll Rafn. Blessuð, Björk. Velkomin og takk fyrir að vera með okkur í dag. Já, mín ánægja. Hvað segiru gott í dag? Ég segi bara mjög gott. Er það ekki? Bara glaður að fá að taka þátt í þessu. Já, mér langar fyrst að biðja þig að kynna þig aðeins og segja okkur þína sögu. Já, mín saga kannski í tengslum við LBHÍ byrjaði þannig að ég var rosa leitandi eftir háskólanámi og var búinn að skrá mig í 4 BS-nám áður en ég kom upp á Hvanneyri í HÍ og HR og var ekki alveg að finna mig og síðan einhvern veginn fyrir smá tilviljun og náttúrulega áhuga á náttúruvísindum þá endaði ég upp á Hvanneyri og ég var náttúrulega svolítið smeykur við það að vera að flytja svona borgarbarn allavega á Hvanneyri, þekkti allavega Hvanneyri og en sló til og hef alltaf staðið þeirri meiningu að það sé nú bara eina af mínu bestu ákvörðunum í lífinu. Frábært. Hvernig var að vera nemandi við LBHÍ? Jæja, nú hún Ása Katrín mætt. Hæ, takk fyrir að vera með okkur. Takk fyrir að fá mig. Já, ég ætla að fá bara fyrst þá áður en við förum að dýpra í hvernig nemendalífið við LBHÍ. Þá vil ég endilega að þú kynnir þig fyrir okkur og segir okkur þína sögu í Landbúnaðarháskólanum. Já, ég heiti Ása. Ég útskrifaðist núna í júní úr landslagsarkitektúr og ég núna í háskólanum í Lundi ég í sjálfbæri borgarhönnun eða Sustainable Urban Design og ég var í ferðamálafræði í HÍ og ég fann mig ekki alveg þar. Skráði mig svo á í umhverfisskipulag og sé svo sannarlega ekki eftir því. Ég saknaði þessu alla daga. Já, glæsilegt. Nú ætla ég að spyrja ykkur bæði spurninga og ég ætla bara alltaf að fá fyrst svar frá Rafni og svo frá Ásu Katrínu. Rafn, hvernig var að vera nemandi í LBHÍ? Geturðu lýst því bara í einhverjum setningum sem lýsir þessu, hvernig það var? Já, ég hef aldrei verið feiminn að segja það að þetta var bara einn besti tími lífsmins að vera þarna upp frá. Ég eignaðist náttúrulega suma af mínum bestu vinum í dag. Þetta var náttúrulega rosalega náið umhverfi og ekki skemmti fyrir að námið var alveg frábært og ég fekk alla þá aðstoð til þess að mennta mig eftir áhugasviði mínu. Það er rosalega vel haldið utan svona nemendurnar og þeim leyft svolítið að stýra náminu eftir sín áhugasviði. En já, það var bara yndislegt að vera þarna. Frábært að heyra. Til gaman að geta að við Rafn vorum samnemendur í náttúru- og umhverfisfræði og ég get alveg vottað allt sem hann að segja. Hann segir satt og rétt frá yndislegu tími sem það að vera í BS-námi á Hvanneyri. En svo bjóðum við auðvitað upp á frábært fjarnám líka, þannig að þetta ekki spurning að verða endilega flytja upp á Hvanneyri, þó að ég mæli með því við alla. En Ása, hvað segir þú? Hvernig var að vera nemandi í LBHÍ? Ég tek bara undir allt sem þið að segja. Ég held að, ég veit ekki, kannski maður líka pínlega litaður á COVID en náttúrulega saknaði þess bara að vera, það bara eitthvað sem gerist, að vera á Hvanneyri og vera einhvern veginn burtu frá öllu og þú ert með náttúrun einhvern veginn alls staðar í kringu þig og það er svo frábært fólk á staðnum og það er bara dásamlegt. Frábært. Já, en svo býður líka námið bara upp á svo fjölbreytta möguleika í atvinnulífinu eftir útskrifast því að þetta þverfræðilegt nám, náttúruumhverfisfræði og Rafn, þú fórst og menntaði þig, náðu þér í mastersgráðu og vinnur núna hjá Umhverfisstofnun. Hvað menntaði þig í master og hvað ert að starfa við hjá Umhverfisstofnun?
Já, ég sem sagt fór beint eftir námið og fór ég í umhverfis- og auðlindafræði í Háskóla Íslands sem að í raun og veru að mínum mati svolítið beint framhald af náttúruumhverfisfræði og fór síðan þaðan í sem sagt skiptinám til Danmörku og kláraði síðan masterinn í HÍ og fór síðan að vinna bara beint hjá Umhverfisstofnun nokkrum mánuðum eftir að ég útskrifaðist og það sem ég að gera hjá Umhverfisstofnun sem sagt að gera það sem heitir losunarbókhald Íslands eða landsskýrsla losun gróðurhúsalofttegunda og loftmengunarefna einnig og svo ég svolítið að sjá svona miðlun bæði að gera heimasíðu og öðrum miðlunarverkefnum þar sem við erum að reyna að koma skilaboðum til samfélagsins loftslagsmál, loftmengunarmál og fleira þeimdur. Þetta hljómar náttúrulega ótrúlega spennandi og þetta svo mikið framtíðin. Þetta það sem í raun og veru 21. öldin muna öllum líkundum bara algjörlega snúast Þegar þetta COVID-loksins klárast, þá getum við fara að einbeita okkur aftur að þeim hlutum sem að skipta raunverulegu máli upp á jörðin okkar og landið að gera. En Ása, þú ert núna í meistaranámi í Lundi, ekki satt? Hvað það sérhæfið þig í þar? Ég í sjálfbærri borgarhönnun eða þéttbýlishönnun eins og ég vil kannski frekar hugsa þetta. Já, ég finn það bara hérna úti að hvað var í rauninni góður, hvað ég hef í rauninni góðan víðan bakgrunn með við kannski nokkra, eða þú veist, með við samnemendur mína sem eru kannski frekar að koma úr arkitektur sem hafa þá verið að einbeita sér bara að byggingunum að meðan að við höfum verið að horfa á allt. Já. Bara, já, í rauninni, þú veist, bara mannlíf á milli húsa, gróðurinn, náttúruna, umhverfið og allt svoleiðis. Þannig að þetta bara mæli og þetta í rauninni svolítið eins og framhald. Já, ég skil. Þannig að myndir þú segja að Landbúnaðarskólinn hafi verið mjög góður undirbúningur fyrir námið þitt sem þú ert í núna? 100%. Þetta meira segja mjög svipuð uppbygging á náminu hérna úti og eins og heima. Frábært. Og það einmitt rosalega samt verið hægt að fara í margar áttir út frá landslagsarkitekturnum. Það þarf ekki endilega að fara í meistaranám í landslagsarkitekt. Það svo margir skipulagsfræði ángar líka eða hvað? Algjörlega. Þú getur farið í landslagsarkitektur, skipulagsfræðina, borgarhönnun. Bara valmöguleikarnir eru endalausir. Þetta er bara spurning hvort þú vilt hugsa hlutina í svaka stóru samhengi eða vera að fókusera á miklu minni hluti. Algjörlega. Rafn, ert þú sammála þessu? Var Landbúnaðarskólinn góður undirbúningur fyrir þitt bæði bara framtíðina, nám og störf? Já, ég myndi segja að Landbúnaðarháskólinn hafi verið mjög góður undirbúningur fyrir bæði framhaldsnámið og ekki síst bara lífið í heild sinni. Ég lærði svo rosa mikið bara að félagslífinu þarna sko, að vera í svona nánu umhverfi, vera þarna, þú veist, þetta eitthvað að fara í aðra vídd sko, að vera á Hvanneyri og vera í kringum allt þetta fólk og í svona nánu umhverfi sko. Frábært að heyra. Þannig að það óhætt að segja að þið mælið með náminu. 100%. 100%. En þá ætla ég að spyrja ykkur að lokum. Eru þið með eitthvað sem ykkur finnst alveg sérstaklega eftirminnilegt frá náminu á Hvanneyri? Nú, sko, hvernig á maður að velja? Ég held, sko, fyrir mína part að ég held að leðjuboltinn ennþá með því skemmtilegra sem ég hef nokkuð tíma gert. Segðu okkur hvað leðjuboltinn? Það sem sagt ferjaðir allir á pallbíl eða traktor út að Var það ekki Marci Ferguson? Já. Já, út á Engjar. Út af Fenunum og þar spilaði fótbolti í mýrinni, basically. Ég hef aldrei verið jafn skítug og ógeðsleg en guð mig góður hvað það var gaman, sko. Já, það nefnilega eitt af þessu sem svo skemmtilegt við skóla, hvað félagslífið öflugt og hvað allir eru nánir. Það þekkja allir alla. Rafn. Já, eftirminnilegast. Ég held að það myndi kannski vera skiptinemarnir og allir aðrir nemendur. Allir vinir sem eignast bæði maður einhvern veginn eignast bæði vini hjá nemendum og kennurum og skiptinemum. Þannig að þú veist, ég myndi segja að það væri kannski eftirminnilegast en svo bara sumrin þarna. Þú veist, að vera þarna líka sumrin, það var geggjað.
Þetta er bara alveg nokkur skref út í villta náttúru, náttúrulega. Algjörlega. Maður líka kannski pínu COVID-sveltur, sko, en maður einhvern veginn þráir, þú veist, að vera upp á vinnusal og vera í kringum all fólkið og einhvern veginn bara vera í svona skapandi umhverfi. Núna er maður svona alltaf einn. Algjörlega. Ég held að sé ekki að vera COVID-sveltur vegna þess að eftir að ég kláraði þá var ég með nákvæmlega þessa tilfinningu og það var fyrir COVID. Já. En er eitthvað sem þið myndið þá vilja segja við þá sem að hugsa að koma í háskólanám og á Hvanneyri í dag? Já, bara farið og búið á Hvanneyri, verið á Hvanneyri, verið eins mikið við getið á Hvanneyri. Og njótið bara hverja einustu mínútu þannig að þetta er dásamlegt. Já, ég tek undir það. Það hljómar þetta svolítið sem við séum einhverjir áhrifavaldar með svona sponsor og séum ekki að segja frá því, en það er ekki þannig. Þetta er bara raunveruleg tilfinning sem að rosa margir lýsa sem að flytja þarna. Það er bara, þú veist, maður einhvern veginn getur ekki mælt nógu vel með því, en maður einhvern veginn heldur getur ekki ýtt fólki af því að þú veist, það er erfitt að taka þessa ákvörðun og stíga út fyrir þægindarammann sem er bærinn og fara allavega á Hvanneyri, en þú veist, eins og við tvö erum að lýsa, heyrst mér, þá er það algjörlega málið, sko, ef maður hefur áhuga á þeim greinum sem eru kenndar þarna. Ég skil. Þetta er frábært, ótrúlega gaman að fá okkur. Takk kærlega fyrir komuna. Takk fyrir að fá. Og við bara sjáum síðar. Gaman að sjá þig. Já, við þökkum þeim kærlega fyrir þeim Rafni og Ásu Katrínu. En við ætlum að taka örstutt hlé, komum svo aftur eftir stuttastund og þá ætlum við að fjalla náttúru og umhverfisfræði.
Velkomin aftur og nú ætlum við að fara að fjalla ítarlega hverja námsbraut fyrir sig sem við kennum hérna í BS-námi. Við ætlum að byrja á að skoða stutt myndbönd fyrir hverja námsbraut fyrir sig og við ætlum að byrja náttúru umhverfisfræði og svo ætlum við að fá Ragnhildi, námsbrautarstjóra og Marino og Rakel, þau kynna sér betur hérna eftir en þau eru nemendur og þau ætla að spjalla við ykkur. Og ég ætla að minna það að þið getið sent inn spurningar og svo minni ég líka á Zoom-kynningafundin þar sem við erum með nemendur og starfsmenn sem til í að svara öllum þeim spurningum sem þið hafið. En myndbandið kemur núna. Námið snýst náttúrufræði sinni í víðustu mynd. Við erum að fjalla ferla aðalega í íslenskri náttúru og svona undirstöðunar undir sem allt í þessum nýtingu okkar á landi. Hvað það sem að gera að við getum nýtt landið á ýmsa máta og síðan hvernig við getum nýtt það á sjálfbæra máta. Og þetta samspil á milli manns og náttúru er svo mikilvægt að við skiljum undirstöðunar undir það ferla sem er í gangi. Atvinnumöguleikar hafa verið mjög góðir því að mjög margir fara reyndar í kennslu bæði öllum skólastigum, hvort sem það er í grunnskóla, framhaldsskóla, háskóla. Síðan eru það mjög margir nemendur sem að vinna hjá sveitarfélögum sem umhverfisráðgjafar eða einhverjum slíkum störfum hjá sveitarfélögunum. Margir eru að vinna innan fyrirtækja, bara sem vinna umhverfismálunum innan fyrirtækjana sjálfa eða þá að þeir fara í ráðgjafastörf innan fyrirtækja sem eru í sín útseldri ráðgjöf og það er mjög breiður starfsgrundvöllur fyrir það að námi loknu. LBHÍ náttúrulega hefur þessa ótvíræðu kosti að við erum staðsett hérna bara út í miðri náttúrunni. Þetta er lítill skóli sem við getum akkurat nýtt okkur bæði þessi stuttu boðlegar milli nemenda og starfsfólks og kennar, það þekkja allir alla og svo þetta við erum bara löpum hérna út og þá erum við komin út í náttúruna sem við nýtum svo mjög mikið við kennsluna. Ég er sjálf umhverfisfræðingur, tók meistaranám í umhverfisfræði og er náttúrulega í sveitamanneskja líka og hef alltaf haft þennan gríðarlega áhuga á hvernig við nýtum náttúruna á sjálfbæran máta og það er ég svona brenn fyrir það að við séum þessa sjálfbæra nýtingu. Við ætlum að lifa í þessu landi og það er landi sem hefur gert okkur kleift að búa á þessum stað allar þessar aldir. En hvernig ætlum við að lifa áfram, hvernig getum við nýtt okkar þekkingu og auðlindirnar í þessu samspili, hvernig getum búið til verðmæti, hvernig getum við lifað í sátt og samlyndi til framtíðar. Það er það sem mér finnst svo gríðarlega spennandi að geta þætt þetta saman og reyna að stuðla að því við aukum þekkingu bara almennt í þjóðfélaginu á þessum málum og þannig getum við búið í betra landi eftir á heldur en við dag. Skilum því af okkur í betra ástandi heldur en við fáum það í hendur. Og það er það sem ég brenn fyrir og hef gríðarlegan áhuga á. Skemmtilegast held ég það að þessi staðsetning og þessi persónulega nánd, þessi smái skóli, þetta er svo stuttar milli og geta bara farið út fyrir dyrnar og verið komin í nokkuð óspillta náttúru og ófáskipti höfum við bara verið horfa út í gluggann, það er örn á flugi hérna fyrir utan og það er svona þessi nánd og það að líka fyrir nemendur í ólíkum brautum að kynna sín á milli, það er líka ótvíræður kostur og það er mjög mikill gerjunarpottur að þú kynnist fólki á öðrum brautum, líka á öðrum skólastugum því að við höfum bæði með starfsmenntanám og háskólanám og þetta er alveg óbúslega gerjunarpottur hugmynda og við getum nýtt það miklu meira heldur en við gerum, þó við gerum það þó nokkuð mikið og það finnst mér mikið kostur og nemendur nefna það sem einmitt kost að við kynna svo ólíkum aðstæðum. Náttúruvernd, framsækni, sjálfbærni, það vildi ég sé svona kannski það sem að lýsir okkur við ætlum að nýta umhverfið en lifa í sátt og samlyndi við það. Þannig það er þessi sjálfbærni til langs tíma sem er svona útgangspunkturinn og það er bara það sem þarf að vera hjá okkur öll til framtíðar. Já, Ragnhildur Jónsdóttir heiti ég og ég er námsbrautarstjóri hérna í náttúru- og umhverfisfræðinni, búin að vera það í nokkur ár. Minn bakgrunnur er að ég tók BS-próf í landfræði og síðan tók ég masterspróf í umhverfisfræði við Háskóla Íslands. Og hef kennt hérna við Landbúnaðarháskólann núna í þó nokkur ár og svo þar fyrir utan þá er ég bóndi hérna í nágrenninu þannig að ég er að tengja saman þessa nýtingu landsins og fræðin og bakvið þannig að mér finnst forréttindi að fá að starfa við þetta og síðan ekki síður að fá að vera í þessum daglegu samskiptum við ykkur nemendur og finna hvað unga fólki er að hugsa í þessum málum því að þetta er málefni sem brennur mjög mikið á mörgum ykkur. Og mér langaði til að heyra
aðeins frá ykkur nemendum, þér Marinó, hver er svona, já, hvers vegna valdur Landbúnaðarháskólann? Sko, það er svolítið skemmtileg saga því að ég tengist alveg inn í landbúnaðinn í fjölskyldunum minni. Það er sauðfjárrækt mikil en ég er bara úr Kópavogi, þannig að ég fer bara á haustinn eða vorinn í sveit. En ég hafði aldrei, allavega frá því ég man eftir mig, komið á Landbúnaðarháskólann og aldrei velt fyrir mig námi á Landbúnaðarháskólanum. Að því bara að þetta var bara bændaskóli og ég var ekki bóndi. Nei, einmitt. En ég var búinn að starfa í ferðaþjónustunni nokkur ár og langaði að taka með breytingar á því. Og svo tók ég mér loksins sumarfrí, var ekki búinn að taka sumarfrí mörg ár. Tók sumarfrí og þá segir konan við mig, okkur skoðar ekki nám í Landbúnaðarháskólanum? Og ég segi hana bara að því að við eigum ekki kindur. En svo fer ég inn á síðuna og sé alls konar fjölbreytt nám þar inni og náttúrufræðinám sem ég hef lengi verið spenntur fyrir. Og sérstaklega núna í umræðinni þegar að loftslagsvandamálin eru mikið í umræðinni og alls konar staðhæfingar verið að setja fram. Og ég fann að ég var bara í einhverju stöðu til þess að hafa skoðun á málinu. Og það langaði mig bara að afla mér upplýsingar sjálfur, þannig að ég gæti þá haft svör við þeim spurningum sem var verið að setja fram og þá svör við fullyrðingum sem menn voru að draga í efa. Þannig að þá fór ég að skoða nám við Landbúnaðarháskólann og sá nám í búvísindum þar sem ég byrjaði. Og eftir grunnnámi í búvísindunum þá kveiknaði enn meiri áhuga á náttúruvísindum og endanlega flytti ég mig yfir í náttúruvísindi. Þetta er svona stutta langasaga. Já, stutta útgáfan af því, sko. En það akkurat sýnir svolítið að grunnáfangarnir eru dálítið sömu milli brauta, þannig að það er auðvelt að skipta skoðun. Það er ekki, þá fólk átti sig kannski, já, eftir svona fyrsta misseri eða tvö að getur hæglega fært sig á milli. Já, og líka bara það að vera með, ég var með nemendum bæði úr arkitektunum og úr náttúruvísindunum saman í fyrstu áfangunum. Þannig að það er mjög auðvelt að skipta yfir ef að þess ber undir svona, sko. Já, við erum ekki búin að finna réttu hilluna alveg strax í byrjun, já. En þú flutti síðan hingað á Hvanneyri, eða ekki? Já. Með þína fjölskyldu. Já. Og ert á nemendagörðum eða hvað? Já, ég hækkaði íbúðarfjölduna 50%, kom með 3 börn og 1 konu. Já. Og fluttum hérna á Landbúnaðarháskólann, á nemendagarðina hér. Já. Og við vorum svona áður en við komum, af því að ég svona missi tekjurnar mínar, sem voru alveg frábærar í ferðaþjónustunni. Og þannig að við þurftum að velta fyrir okkur hvað kostar þetta okkur að fara í nám, af því að sko, fyrirfram þá hélt ég að háskólanám þá væri svona fólk, fertugt fólk, af því ég er bara svo seinþroska sjálfur, sko, að þá hélt ég að væri bara svona eldra fólk í háskólanum sem væri að stúdera einhver vísindi. En svo kemur í ljós að ég er örugglega elsti nemandinn eða þannig í skólanum, en við þurftum að velta fyrir okkur þessum hlutum. Við erum að koma með börn og annað, hvað kostar þetta okkur? Er aðstæða fyrir að vera með börn á svæðinu og annað? Og við reiknaðum það, ákveðin sparnað sem myndu spara með akstri og annað í skóla, tómstundir. En það hefur bara eiginlega margborgað sig, vegna þess að ég nota bílinn eiginlega ekki neitt. Og að því ég nota hann svo lítið, þá versla ég svo lítið í krónunni og það sparar. En bara, sko, á morgnana þá labba ég bara nokkra metra hérna yfir í leikskólann sem bak við húsið með yngsta. Og úlingurinn hann fer bara bak við hús þar sem skólabílinn sækir hann. Þannig að ég þarf ekki að hugsa börnin mín. Nei, það er áhyggjulaust að vera með börnin í þessu. Já, það er gott að heyra. Mæli hygglust með því. Já. Nú er Rakel komin í sambandi við okkur. Hvað sæl, Rakel? Hæ. Hvað segir þið? Hvers vegna valdið þú að fara í Landbúnaðarháskólann? Mér langaði nú bara að bæta við með þekkingu í náttúrufræðum sem myndi þá líka að gagnast mér í vinnu og bara, já. Þetta hefur svona heillað þig að séð tækifærin í þessu? Já, ég vissi ekki af þessari braut fyrir en ég byrjaði í búvísindum en svo hætti ég þar að því ég fílaði það ekki. Að ég var ekki nógu mikil náttúrufræði fannst mér þannig að þá rambaði ég á náttúruumhverfisfræði og þá var eiginlega ekki eftir snúið. Já, en nú ert þú í fjarnámi, þú ert búsett annars staðar og stundanámi í gegnum fjarnám. Hvernig líkar þið þetta fyrirkomulag hjá okkur?
mjög vel. Mér hefur gengið mjög vel í skólanum. Aðgengi að kennaranum er rosalega gott og þetta er bara mjög gott fjarnám. Er það kostur að við erum með þessar skipulögðu fjarnema vikur? Finnst þið það betra heldur en að vera svona hapa klappa hvernig það verður að koma? Nei, mér finnst þessar fjarnema vikur algjör snillt. Það er rosalega gaman að mæta Hvanneyri, hitta samnemendur. Ég er búin að eignast fullt af góðum vinkonum í náminu og að hitta svona reglulega og gera verklegar æfingar saman er bara búin að setja námið á miklu betri stað. Það er gott að heyra. En nú er það spurningin eins og uppbyggingu námsins. Nú erum við að kenna bæði þetta lífræna umhverfi, ólífræna umhverfið. Við erum að fjalla jarðgrunninn, jarðfræðina, efnafræði og þess háttar, en síðan erum við líka með við erum að fjalla plöntur, hryggdýr, hryggleysingja. Við erum að reyna líf í ferskvatni. Þannig að við erum að reyna að ná sem breiðustu spektrumi hjá okkur. Finnst ykkur það kostur eða gallir við að dreifa fókusnum á mikið eða hvernig lítur það út fyrir ykkur? Marunó fyrst. Sko, af því að nú erum við á háskóladögum og erum að tala þá við mögulega einstaklingar sem að velta þessu fyrir sér, að þá myndi ég vera að tala við sjálfa mig hérna aðeins fyrr. Og það er mér svo mikilvægt, sko, þetta er náttúrulega framúrskarandi landbúnaðarháskóli og rannsóknir sem hann er að sýna fram og annað stendur á góðum grunni. En hann er líka svo miklu meira og einmitt það sem þú ert að nefna, sko, að koma inn og byrja, jafnvel þú sért að læra fóðurfræði og heyverkun og annað sem er afar áhugavert og svo getur þú farið alltaf ennþá dýpra, bæði er búið upp á námslega en svo ertu líka með framúrskarandi og ég ætla að vona að kennararnir láta ekki stíga sér til höfuðs, en þú ert með svo mikla þekkingu á staðnum að þú ert með bæði stundakennara og líka fastakennara sem hafa svo gríðarlega tök á sínu efni svo þú getur setið einhvern áfanga þar sem að þú ert með kennara sem hvort sem það er skógrækt, hvort sem það er moldafræði, efnafræði, sjálfbæra þróun eða hvað það er sem hefur svo mikla þekkingu á sínu efni og þú stúderar það og svo ertu farin í næsta áfanga mjög fljótlega þegar þetta er kennt á stuttum mönnum og þá ferðu eitthvað ennþá dýpra í einhver sem þér datt ekki í hug að væri dýpra. Og mér finnst þetta að vera svo mikilvægt að koma fram að sko fyrir mér er bara svona til þess að tala góð íslensku, bara no-brainer ef menn hafa áhuga á náttúruvísindum að velta fyrir sér nám í Landbúnaðarháskólanum þar sem þú hefur allt til alls. Gott að heyra. En þú Rakel, hefur þú sömu sýn á þetta? Ég gæti ekki verið meira sammála Marunó með þetta. Maður fær alla hliðar í gegnum námið. Maður lærir svo mikið nýtt og maður heldur að maður geti ekki lært meira en það er endalaust nýtt að koma fram. Þetta er alveg frábært. Og þið eru væntanlega búin að læra núna þegar í náminu hvers vegna þessi jarðskjálftar eru sem eru að dynja á okkur núna? Já, það er ekki út að hlýnun jarðar og svona. Jú, örugglega. En líka bara, sko, aðeins í framhaldi örstutt varðandi með kennarana sem þú ert með. Nú set ég kannski áfanga í moldafræði og læri ákveðna tækni þar og svo fer ég kannski í skógrækt þar sem ég lagðar aðrar áherslur. En þó ég hafi lokið áfangunum hjá öðrum kennurum þá geti samt verið í samskipt við þá með spurningar af einhverju nýju sem ég er búin að læra og þeir eru alltaf tilbúnir annarkvort að svara e-mailum, ég vona að þessi tilbúnir, þeir allan að svara mér og mér finnst þetta svo, hvar í heiminum færðu svona aðgang að kennurum eftir að námi lýkur eins og við talum, sko, við erum enn í ábyrgð þó áfangin sé lokið og mér finnst það bara, það er eitthvað svona ekstra. Já, það er gott að heyra og ég vona að ánægja ykkar haldi áfram og hlakka bara til að fá nýja hópa inn í dæmið og að þið eldri nemendur náið að tengjast þessum nemendum sem er að koma inn þá núna í haust. Takk fyrir Rakel, verður línni. Takk fyrir mig. Og þá þökkum við fyrir hér og varandi náttúru umhverfisfræðina og Björk tekur við, ekki? Við þökkum þeim Ragnhildi og Marunó og Rakel kærlega fyrir þetta skemmtilega spjall og ég vona að þið hafi fengið góða innsýn inn í náttúru umhverfisfræði. Ég er ekki alveg hlutlaus þegar kemur náttúru umhverfisfræði því að ég var þar í námi og ég get vel tekið undir það að það eru óbúðslega fjölbreyttir valmöguleikar í boði eftir þetta nám sem og allar þær námsbrautir sem eru hér í boði eins og ég
segi þá fór ég í kennararéttindi eftir námið og kenni núna við Landbúnaðarháskólann í efnafræði sem grunnkúrs á fyrsta ári fyrir þá sem eru fyrir búvísindi, skógfræði og náttúruumhverfisfræði. Einstaklega skemmtilegt og mikill grunnur. Þurfti náttúrulega að koma þessu að. En við ætlum að færa okkur yfir í næstu námsbraut og það núna ætlum við að skoða landslagsarkitektúrinn. Hann svona kannski það sem sker sig mest frá, sérstaklega á fyrsta ári. Þar erum við meira komin út í hönnun, en sem svo ótrúlega skemmtilegt hvernig það blandast inn í náttúruvísindin. En við ætlum að fá hana Kristínu Pétursdóttur og nemendur með henni og þau kynna sig sjálf. En fyrst ætlum við að skoða myndband, þar sem við fáum kynningu á landslagsarkitektúr. Þetta rauninni byggir svolítið á þessum rauninni 3 stofum. Þetta rauninni 50-50 náttúruvísinda og hönnun og getum svo sett rauninni mannin með þar inn í. Þar sem við erum að þjálfa nemendur í það að nýta náttúruna í það að hanna umhverfi mannsins utandyra þá. Og nú það sem líka stefnan okkar í þessu að markmið að byggja undir sjálfbæri markmið Sameinuðu þjóðanna. Það heilsa og vellíðan og hreint vatn og hreinlætisaðstaða og það sjálfbærni í borgum og þéttbýli og nýsköpun og uppbygging og það líka bara umhverfisverndun og það líf í vatni og líf á landi og öll þessi markmið við svona að byggjum okkar nám á og þetta líka stórt og mikilvægt í stefnu Landbúnaðarháskólans núna og við höfum þetta í náminu okkar. En annars þá námið byggt á svona hryggsúlu sem hönnunar áfangar sem 10-12 einingar og þannig við nemendum með svona raunverulega verkefni bæði að byrja því að hanna í litlum skala bara einkagarðinn og svo alveg upp í stór verkefni eins og mannvirki í landslagi. Og það getum við nefnt vegi og snjóflóðavarnir og svo þau aftur á móti líka í svona hönnunartengdum fögum þar sem við með myndlistamann sem lektor hjá okkur, Helena Guttormsdóttir og það rýmismyndun og það skoða áhrif lita og bara beint í svona hönnuninni. Það náttúrulega 50% líka af þessu í rauninni í fæðinu, landslagsarkitektúr. Og svo þurfum við að kunna tæknina og þar við að kenna á AutoCAD sem svona tekniforrit. Við erum að byrja með það, við höfum haft MicroStation áður og Adobe pakkan, Illustrator, Photoshop og InDesign. Þannig að þau nýti tæknina til að koma hugmyndunum sínum á framfæri. Þurfum að hafa einhverja, og bæði náttúrulega líka vera duglega að skissa, við leggjum mikið upp á því líka. Að þá leggjum við mikið upp á því við erum með góðan vinnusal á Hvanneyri í skólanum hjá okkur og við leggjum mikið upp úr sjálfstæðri vinnu nemenda og þau líka að vinna í hópum að þau geta unnið í hópavinnum og svo það líka kynningar að þau geti staðið upp og kynnt sín verkefni og það gerum við reglulega og þannig líka að þau geti rökstutt og gert allt, á faglegan hátt, rökstutt verkefnin og geta fengið gagnrýni og tekið á móti því og unnið þannig að þú fáir gott verkefni. Við tengjumst í rauninni atvinnulífi má segja þannig að við fáum gestafyrirlesara til okkar úr atvinnulífinu og við reynum að vera duglega að fá þá með okkur inn og reynum þá jafnvel að hafa þá fyrirlestra, opna fyrirlestra, þannig að allir geta komið og þá erum við að fá bara landslagsarkitekta frá stofum og arkitekta og bara ýmiss konar greinar, skrúðgarðyrkjufræðina og við erum með lækna meira sem koma af því að við erum að huga lýðheilsu fólks sem þá að kenna hvað umhverfi getur haft áhrif á fólk, hvernig það getur haft áhrif. Nú, svo líka nemendur að fara í verknám á sumrin á stofur og bæði á Íslandi og fara erlendis. Það til dæmi það, allavega 3 dæmi að þau farið þá á þessum 3 árum erlendis á sumrin að vinna. Gráðan til að opna fyrir marga möguleika. Þú getur nemendur að fara í ferðamálafræði, þau hafa verið að fara í umhverfisfræði, vistfræði og náttúrulega skipulagsfræði og borgarhönnun og svo þá haldið áfram í landslagsarkitektúr í mastertíð. Já, komið sæl. Ég heiti Kristín Pétursdóttir og sem sé landslagsarkitekt og lektor við landslagsarkitektúr BS
og er starfandi brautastjóri þar núna. Mér langar aðeins til að bæta við myndskeiði hérna áðan að nú vinnur skólinn sem sé undir breyttu skipuriti en við erum 3 deildir og það er skipulag og hönnun, ræktun og fæða og svo náttúra og skógur. Og allar þessar deildir sem við erum svo stolt af er að takast á við þessar áskoranir nútímans og framtíðarinnar sem eru þessi umhverfismál, loftslagsmál, skipulagsmál og matvælaframleiðsla. Og allur skólinn vinnur sem sé undir heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna sjálfbærni. En okkar nám, landslagsarkitektúr BS, er undir skipulag og hönnun og þar erum við líka með mastersnám í skipulagsfræðum ásamt skrúðgarðyrkju og blómskreytingum sem er starfsmenntanám. Annað sem langaði að koma að hér er að við erum með, verðum næsta haust með inntökuskilyrði í námið þar sem er mikil eftirspurn núna og til að tryggja sem sé gæði og utanumhaldið í náminu þá ætlum við að biðja nemendur sem séum að senda inn portfóljó, það er sem sé rafræn umsókn sem er staðfestu afrit á prófskírteini og námsferils yfirliti en ásamt því er það líka sem sé portfóljó eða mappa sem við biðjum nemendur að senda núna. En það er svona það sem nemendur geta komið fram sinni persónulega sýn á landslagsarkitektúr. Og þetta getur verið alls konar hugmyndir sem er settur fram í bæði texta og myndum og teikningum og einhvers konar tæknilega lausnir. En það er endilega bara að búa til sitt portfóljó eins og hendar. En nú er ég með mér hérna 3 nemendur í landslagsarkitektúr á 1. og 2. árinu og kannski þið getur bara kynnt ykkur. Byrjum við bara, já. Ég heiti Gulli og er á 1. ári í landslagsarkitektúr. Ég heiti Hringur og ég er á 2. ári. Ég heiti Ásrún og ég er á 2. ári líka. Getið þið kannski sagt mér aðeins svona frá bakgrunni ykkar hvað til dæmis þið heyrðu námið, Ásrún? Hvað setið þú á námið? Ég var nú eiginlega bara að leita af námi sem var kannski meira tengt náttúruvísindum og hönnun og ég vissi af skólanum hérna. Þannig ég ákvaði bara að skoða heimasíðuna og datt inn á námið þar. Það er mjög gott að kíkja þangað inn. Það er mikið upplýsingum námið og hvað þú getur gert eftir námið og svo framvegis. Þannig að ég mæli með að kíkja þangað. En þið, hvar sáu þið auglýst námið eða fréttuð af vini? Ég þekkti þetta nú aðeins til þar sem að bróðir minn er landslagsarkitekt. Já, einmitt. Og hann útskrifaðist hér, mann ekki alveg hvenær. En svo var ég bara á háskóladeginum í fyrra, var bara óþolandi gæinn að spyrja endalega spurningum og leist bara ógeðslega vel á þetta, þannig ég bara sótt og prófði þetta. Frábært. Hringur, hvað hrettir þú af þessu? Ég var sem sagt að vinna upp á hálendi og þar komst ég í kynni við landslagsarkitekt sem var að sérhæfði sig í svona náttúrustígagerð eða stígum sem falla inn í umhverfið og ég einmitt var svona óþolandi gæinn við hann, alveg spurði endalaust og síðan bara fór boltinn að rúlla þaðan og endaði bara með því að ég sótt og kominn á annað ár núna. Sérðu ekki eftir því? Nei, alls ekki. Mér líður mjög vel í skólanum. Er eitthvað svona sem ykkur finnst standa upp úr í náminu? Bara fjölbreytileikinn. Það er, já, mikið. Sammála því. Svo ég komi kannski líka meira inn á það, þá er það líka bara blandan af verklegu og bóklegu kennslunni. Já. Að vera úti einhvers staðar að gera eitthvað nýtt og svo ferðu líka inn í bækurnar og bara þægilega jafnaði báðu, sko. Og detta inn í eitthvað svona listræna áhuga og hjáskapa og inn á milli að fara í þessa svona hefi, þungu bókalistræna. Það er mjög gott að geta einmitt flakka svolítið á milli. Léttur undir. Það er svona jafnvægi í þessu sem mér finnst allavega mjög skemmtilegt. Það er gott að finna fyrir því að námið er byggt upp 50-50, bóklegt og svo verklegt með þessum hönnunar áfangum. Þetta verklega náttúrulega líka, þetta verklega, þetta náttúrulega líka gefur mann svolítið svona öðruvísi sín á þetta bóklega. Þú veist, maður einhvern veginn byrjar að fá aðra sín á hlutina þótt maður fatti það ekki, svo ertu kannski út að rúnda eða eitthvað og það var mitt að makka, já, ok, nú er ég búin að taka allt þetta inn einhvern veginn. Þannig að þetta tvinnast mjög vel saman. En hvernig finnst ykkur svona aðstæðan í skólanum? Frábær bara. Bæði þá vinnusalurinn sem við erum uppi þar sem við getum unnið verkefni saman í hópum og líka náttúrulega bara einn.
En líka bara eins og önnur aðstæði eins og ræktinn í skólanum og borgarnir stutt frá og allt þetta bara, allt til alls. Ég held að við notum aðstæðina bara rosalega mikið, bara nánast daglega, held ég. Algjörlega. En eru þið búsett á Hvanneyri öll eða hvernig? Ég er búsett á nemendagörðunum. Já. Ég er þar með strákinn minn og það er alveg æðislegt að vera þar. Þetta er svona, verður bara lítið samfélag sem býr hérna á Hvanneyri og sérstaklega ef þið búið í sama húsi, þá verður þetta hálfgert kommunulíf. Það er gaman. Já, við erum 2 sem leigjum saman íbúð hérna. Það gengur bara mjög vel. Rosalega fínt að vera hérna einmitt og hafa rosalega góða nágranna og alltaf eitthvað skemmtilegt að gerast. Já. COVID hefur kannski sett aðeins strik í reikningin eða hvað? Hvernig finnst ykkur þetta hafa gengið námið svona í gegnum þennan COVID-tíma? Svona miðað sem maður búin að heyra úr öðrum skólum, þá finnst mér við alveg búin að sleppa ótrúlega vel sko. Bara geta Já, ásækið. Ekkert mál. Það hefur náttúrulega auðvitað sett smá strik í hérna reikningin, en þrátt fyrir það þá höfum við bara gert það besta úr hérna slæmri stöðu. Við höfum líka haldið áfram að hafa vinnuaðstöðun okkar þarna uppi, þannig að og að vera með svona góða vinnuaðstöðu og hitta nemendurnar meðan við erum að vinna þar, þannig að það hefur mikið að segja líka. Og við höfum getað skipt ykkur upp líka í stofur, þannig að við höfum haldið þessu 10 og 10, þannig að aðstæðan náttúrulega rými hérna er gott og það sem er svo mikilvægt í þessu hönnunartengda fagi að ná að halda því við. Algjörlega. Þið eru nú þú ert nú formaður nemendafélagsins, ég veit að þið ættu að koma aðeins inn á það eftir, en þið hafa ekki náð að hafa... Nei, því miður þá höfum við ekki náð að halda neina viðburði, en það er vonandi að fara að breytast núna. Við erum einmitt eins og að skipuleggja hitting sem verður vonandi þar næstu viku, ef ég man rétt. Og já, síðan náttúrulega vonum við bara besta og Við erum alltaf með mjög mikið af hugmyndum. Já, það er leið og við fáum að framkvæma það, þá verður alveg meira ná að gera. Já. En hvernig, vitið þið, nú er hluti af, Hvanneyri er náttúrulega staðsett, 1 klukkutíma frá Reykjavík. Finnst ykkur það, hvað finnst ykkur staðsetninguna að koma hérna út á land, en samt erum við nú ekkert langt frá Reykjavík? Finnst ykkur einhver kostu við það að vera svona á Hvanneyri? Það var kannski smá stressandi í fyrstu, en svo í dag er þetta ekkert tiltökumál að rúnta það skreppa í bæinn eða þess þarf. Enga veginn. Algjörlega sko, bara ef mann finnst eins og hún sagði áður þetta sunnudagsrúnturinn bara. Þetta er bara þú veist, fínt bara að hafa tónlist eða hlaðvarp í gangi og þá ertu komin á einhvern tíma sko. Það hefur setið lengur í umferð bara á leiðinni í búðina. Já, náttúrulega. Þetta er dálítið fljótt að venjast bara. Þetta er, einmitt, setur bara gott hlaðvarp á eða eitthvað svona. Bara kósí. Bara kósí. En svo er náttúrulega þeir sem geta ekki flust á Hvanneyri en vilja koma í námið, það er líka ekkert mála að keyra á milli. Það eru alveg hluti af nemendum sem gera það, sem eiga fjölskyldur eða einhvers konar aðstæður sem ekki er hægt að koma á Hvanneyri, en allavega erum við með góða aðstöðu hér. Og svo erum við náttúrulega með venjulegum kringumstæðum með bar á Hvanneyri og það er svona ágætis aðstæða fyrir opið íþróttahús og fleira sem hægt er að nýta. Já, ég mynd síðan náttúrulega bara stutt í náttúruna líka. Já, þannig að akkurat. Það er Það er í rauninni allt til alls hérna, allt sem maður þarf og maður er bara 10 mínútur á Borgarnes og með þessar 2 verslanir til þess að velja úr og í Borgarnesi. Í Borgarnesi og ekki hér. En eitt sem ég langaði að spyrja, ætlið þið að fara í landslagsarkitektúr í áframhaldi haldið þið eða ætlið þið að fara í borgarhönnun eða hafið þið einhverja... Ég mun allavega að fara í annað hvort. Ég er ennþá að meta hvar ég á meira heima. En þið? Já, ég er ekki alveg búinn að negla niður sko, en ég býst við því að ég myndi stefna á annarkvort landslagsarkitektúr eða einhverja borgarhönnun. Ég bara hef í raun ekki hugmynd sko. Nei, þú ert á fyrsta árinu. Já, ég er nýbyrjar. En nú held ég að tíminn okkar sé kominn, þannig að við bara þökkum kærlega fyrir, vonumst til að fá fullt af umsóknum og hlökkum til að sjá ykkur í náminu á Hvanneyri. Takk fyrir okkur. Takk. Takk.
Takk kærlega, Kristín og félagar fyrir frábæra umfjöllun landslagsarkitektúr. En þá ætlum við næst að fara að fjalla skógfræðina. En ég vil minna á það, áður en við förum í skógfræðina, að þið getið spurt nánar landslagsarkitektúr á Zoom. Þar eru nemendur og starfsfólk sannarlega tilbúin að taka á móti spurningum frá okkur. Og ég ætla að minna á það líka einnig á það að þar Ástríður námsráðgjafi. Hún ætlar að vera á Zoom-fundinum frá 13 til 14:30. Og það linkur inn á Zoom-fundin á háskóladagurinn.is, þannig að ég hvet ykkur eindregið ef þið hafið spurningar að nýta tækifærið. En næst ætlum við að fara að kynnast skógfræðibrautinni okkar hér við Landbúnaðarháskólanum. Þá ætlum við að fá hana Guðrúnu Sunnu á Zoom í Zoom-spjall. Hún ætlar að spjalla við okkur skógfræðibrautina. Hún nemandi í skógfræði og ég ætla að fá að spyrja hana spjörunum úr. En við byrjum á kynningarmyndbandinu. Skógfræðibrautin það sem við köllum oft hagnýt náttúrufræði. Þetta þverfaglegt nám þar sem við blöndum saman náttúruvísindum og rekstri og skipulagi í nýtingu náttúrunnar. Skógfræðingar fólk sem hefur getu og kunnáttu til að vinna með náttúruna, með skipulag náttúrunar og með skipulag landnýtingar og oft mjög eftirsóttir starfskraftar. Góður grunnur að raungreinum, þannig að fólk sem hefur líkur prófi á í þessu fagi, það getur farið áfram í framhaldsnám í nokkuð margar greinar. Síðan byggt ofan á þetta góð og mikil og traust þekking á gróðri og mold, getum við sagt, og svo rekstragreinum, og svo skipulagsgreinum, og svo að síðasta lagi góðum faglegum skilningi á hvernig skógvaxin vistkerfi virka og hvernig við getum endurheimt land sem við höfum tapað í upplæstri til dæmis. Það eru við að kenna fólki fagið og fræðin, en það mjög mikið líka það sem ég ætla að sletta hérna, bara hands-on, þar sem fólk tekið út í náttúruna og það þjálfað upp í að vinna verkefnin. Þar sem að þetta mörg fagsvið sem við að þetta þverfaglegt nám, að þá miklu möguleikar að sérhæfa sig. Ég að fá inn í þessa braut fólk sem hefur jafnvel lokið annarri menntun á sviði rekstrarfræði eða hagfræði, tæknifræði, verkfræðinga eða þá fólk sem með líffræði eða jarðfræði og það passar allt inn í þetta því við að búa til þessa brú akkurat þarna á milli. Og eins þegar fólk lýkur námi í BS-náminu þá tekur það 10 einingar lokaverkefni þar sem það reynir að byggja brú yfir í það sem það hefur mestan áhuga á. Svo aðstæða sem Landbúnaðarháskólinn býður upp á sem gerir okkur kleift að búa til með mjög svona lifandi menntunar og starfsumhverfi. Við með gríðarlega góða tengingu hér við Landbúnaðarháskólann við grasrótarstarfið á Íslandi, við fagstofnanir og við fagið. Við nemendur fara líka hringinn í kringum Ísland með mér og við hittum alla svona héraðsfulltrúa og fólk sem starfar hringinn í kringum landið. Og þetta algjör lykill að því að fólk komist inn í verkefni eftir nám. Það að vinna með náttúruna í græna geiranum krefst mjög fjölhæfrar þekkingar. Og þetta best, það sem Landbúnaðarháskólinn að bjóða upp á í rauninni besta menntun og þjálfun fyrir slíkt fólk. Og annað líka að áhugi á þessum málaflokkum hefur stóraukist núna á síðasta áratug og við heyrum náttúrulega í fjölmiðlum stöðutalað loftslagsmálin, hvernig við að stýra landnýtingu og endurheimta land og rækta skóga til dæmis lykilverkefni í loftslagsstefnu íslenskra stjórnvalda og til þess þarf meira af menntuðu fólki til að koma að þeim verkefnum. Þannig að það mjög margar og góðar ástæður til að koma og hella sér út í þetta spennandi nám. Leyndur gullmoli í þessu námi kannski þessi hringferð í kringum landið. Og þar komum við á nokkra staði sem enginn veit til dæmis fara allir í náttúrubað í heitri laug sem engir ferðamenn vita og bara prófessor í skógfræði veit og við gefum það ekkert upp í fjölmiðlum hvar það maður verður bara að koma í námið og fara í ferðina til þess. Þetta námi hefur verið gríðarlega skemmtilegt hvað varðar hvernig nemendahópar koma inn og
Það eru það bil kannski helmingur af nemendum sem koma inn sem eru með reynslu úr græna geiranum. Þetta fólk sem að ná sér í menntun við það sem það hefur verið að vinna. Og svo helmingurinn sem kemur með alls konar reynslu inn, eins og ég nefndi áður, rekstrafræði, tæknifræði, verkfræði, allt mögulegt. Og þarna myndast gríðarlega skemmtileg kemía á milli fólks á mismunandi aldri. Það ótrúlegt eftir að hafa farið í til dæmis skófræði, BS skófræði, að þá ná menn þessari gráðu, en með þessa grunngráðu, þetta grunnnám í háskóla, þá opnast alveg endalaust margar dyr á næsta námstigi, bæði innanlands og erlendis. Þannig að það ekki eins og menn séu að loka sig inni í einhverju þröngu, og þess vegna menn alltaf að fara í það sem áhuginn mestur, af því það alltaf hægt að taka beygju þegar það kemur svo upp á næsta stig. Nemendur sem hafa lokið þessu námi hafa átt mjög auðvelt með að fá störf á Íslandi. 80% af öllum útskrifuðum nemendum síðan 2007 eru í fagtengdu starfi í dag. Ótrúlega áhugavert myndband sem við sáum þarna, þar sem Bjarni Diðrik Sigurðsson, brautarstjóri skófræðibrautarinnar, kynnti fyrir okkur námið. En það alltaf gott að fá líka sjónarhorn nemenda og ég komin með hérna í spjall hana Guðrúnu Sunnu, skófræðinema. Blessuð. Já, sæl og blessuð. Það sem það sem mynd af Bjarna hjá mér, þannig ég sé þig ekki. Þú sér mig ekki. Ég sé þig, þannig að þú verður þá hérna bara að spjalla við Bjarna. En allavega, þú heyrir vel í mér eða hvað? Já, alveg mjög vel. Þá hlustar bara og mögulega kemst þetta í lag, annars verður Bjarni bara þarna á skjánum. En það sem ég langar að vita til að byrja með, á hvaða ári ert þú í skófræði, BS? Ég á öðru ári eins og stendur. Þú ert á öðru ári í skófræðinni. Ok, þannig að þú ert aðeins komin á stað og hvernig líkar þér? Bara mjög vel. Bara mjög vel, já. Ertu í staðnámi eða fjarnámi? Ég í staðarnámi. Það samt út af ástandinu, þá ég búin að vera svolítið bara í bænum þegar ég kennslu upp í skóla. Ertu búsett í Reykjavík? Hafnarfirði. Hafnarfirði. Og þú ert staðsett þar núna? Já. Ljómandi. Já, það einmitt ástæðan fyrir að við erum hérna í fjarspjalli. Og þetta allt saman rafrænt. Það þetta blessaða ástand, en við nennum ekki að ræða það, heldur ætlum við að fara að spekulera í af hverju ákvaðst þú að fara í skófræði? Ég var svolítið heppin þegar ég var unglingur. Þá var ég sett í að vinna hjá Skógrækt Hafnarfjarðar og bara í unglingavinnunni og bara starfsfólkið það var svo áhugasamt skógrækt og bara var alltaf að koma með svona fróðleiksmóla og bara alltaf að læra eitthvað nýtt af þeim og bara með smitandi áhuga og síðan þegar ég lærði þeir höfðu verið í skófræði í skólanum þá bara ákveði að slá til. Frábært. Hvar heyrðirðu af náminu? Vissirðu alltaf Landbúnaðarháskólann? Það var nú ekki beint frá einum stað. Svona ég þurfti sjálf svolítið að leita að þessu. Og síðan sá ég þetta líka hjá háskóladeginum. Já, þú notaðir einmitt háskóladaginn til þess að finna námið. Það kjörinn vettvangur. Akkurat, þannig að, og þér leist strax vel á að koma bara á Hvanneyri í nám? Já, bara mjög vel. En hvernig myndir þú lýsa því? Hvað það sem maður lærir í skógfræði? Það kom mér svolítið á óvart hversu fjölbreytt námið Því sem bæði í grunnáföngum eins og efnafræði. En síðan maður líka í skófræðáföngum. Þannig að kannski einn daginn þá getur maður verið í dæmatíma í efnafræði og síðan eftir hádegi þá fer maður bara út í skóga að saga niður tré. Já, þannig að þetta mjög fjölbreytt. Já, en eins og, fyrsta árið hjá skógfræði, náttúruumhverfisfræði og búvísindum einmitt nokkru svona raunvísinda og náttúrufræði grunnkúrsar til þess að undirbúa mann undir frekari fræði sem þá meira sérhæfð í þá átt sem að þið ætlið svo í lífinu. Þannig að á fyrsta árinu var einmitt eitthvað grunnkúrsa eins og almenna lífræna lífefnafræði
Tölfræði, mikilvæg í öllum rannsóknum, því þetta náttúrulega, við bjóðum upp á rannsóknum með framhaldsnám, sem það þá góða grunnur út í. En hverju finnst þið þá verið svona helstu kostur og gallar við námið hér á Hvanneyri? Það svona, mér finnst eiginlega að vera bæði kostur og galli, hversu svona lítill nemendahópurinn sé. Þegar ég sá fær mjög mikla athygli frá kennarunum, þannig að það mjög auðvelt að fá hjálp eða aðstoð frá kennarunum. En á sama tíma þá myndi maður alveg vilja að vera fleiri í náminu, svona upp á félagslífi og en annars hef ég ekkert út á námi að segja, maður bara Þú ert með alla áfungana sem kenndir eru, ekkert leiðilegt, allt saman ljómandi, áhugavert og skemmtilegt. Já, auðvitað alltaf í fjölbreyttu námi, misskemmtilegir áfangarnir, en þú ert svona yfir heildina litið bara mjög ánægð með alla áfangar sem þú hefur farið í og þú hefur lært af þessu vel. Já, líka sérstaklega hversu. Í staðarnámi. Já, en þú náttúrulega byrjar í miðju COVID-ið, það ekki bara í skólanum, eða hvað? Varstu byrjuð áður en COVID byrjaði? Ég var í 1 ár sem ástandið var bara að byrja. Já, þannig að þú kannski hefur ekki náð að kynnast félagslífinu eins og það þegar ekki heimsfaraldur? Ekki beint, nei. Akkurat, en það vonandi sjáum við nú fram á bjartari tíma, enda frábært félagslífið við Landbúnaðarháskólann og það hefur svo sem reynt að halda ýmsu til streitu þrátt fyrir takmarkanir. En hvernig fannst þér þá að takast á við námið í þessu COVID ástandi? Sko í mínu tilfelli þá var það bara allt í lagi. Það voru einhver 6 ára. Eru fjarnámslausnirnar sem að Landbúnaðarháskólinn bauð upp á góðar? Já, sko fyrst þá voru bara upptökur, þannig að sem ég fannst gott að seinna meir þá voru Teams-fundir, þannig að þá gat maður spurt spurninga í rauntíma. En hvað sérðu svo í framhaldinu fyrir þér? Þegar þú ert búin að ljúka BS-námi, ætlarðu að fara í framhaldsnám eða ertu búin að hugsa svo langt? Ég var nú alveg að byrja að spá í. Já, myndirðu vilja fara þá í meistaranám í skógfræði? Já, ég held það. Ég er ekki samt viss hvort ég gera alveg Nei. Hvaða svona störf í skógræktargeiranum finnst þér vera heillandi? Eða hvert sem þú ert að spá? Svona sérstaklega heillandi rannsóknarstörfin, eða svona rannsóknargeirinn, eins og í Mógilsá. Já. Að gera kynbætur af trjáplöntum. Hafið þið farið í náminu í einhver svona vettvangsferðir þar sem þið farið og skoðið í skóga? Já, við fyrsta árinu þá fórum upp í Mógilsá og Mógilsá, já. Skoðið í svona viðsjám og síðan vorum við að skoða skaðvörn og trjá. Og þetta gefur náminu lit, það ekki, að fá svona í raun og veru hands-on, bara að kynnast því sem maður að læra. Þegar maður lærir kannski ekkert allt bara með bókunum. Eins og maður fær alveg að tala af fólki sem í geiranum. Já, og það þá skógræktin? Það náttúrulega skógræktarfélög víða land. Já, var enda sem út af COVID þá var einn ferð sem við ætluðum að fara þar sem við myndum hitta svona skógræktarfélög. Já. Það afturlega það var með fyrsta eða bara. Þannig að það var frekar. Já, en verður þú þá ferð farin bara seinna eða hvað? Ég er ekki viss einhvern veginn, held ég ekki. Það náttúrulega þarf alltaf að aðlaga því miður. Það hefur verið ýmislegt sem hefur þurft að gera öðruvísi í þessu COVID ástandi, en það samt frábært að heyra það að þrátt fyrir COVID þá þetta ennþá virkilega spennandi nám og að sjálfsögðu mun það sem ekki var hægt að gera, verklegt, ferðir og annað, verður þá öllum líkindum sett á dagskrá leið og aðstæður leyfa. Já, en sem sagt, ertu búin að fara í námskeiði Skógar Íslands og farið hringinn í kringum landið og farið þessa leynilaug? Það eitthvað sem var hvíslað mér að væri í gangi í skógfræðinni. Kannastu við það?
Ég er alveg búin að heyra helling það en það er ekki fyrir mig á sem við erum í Hvað segirðu? skófræðinni. Á hvaða ári? Ég held að það sé annað hvert ár sem þessi ferð þannig að fara nemendur á, held ég, öðru og þriðju saman. Já, ég skil. Þannig að, en ég fer í ágúst. Já, en það er náttúrulega mikið að gera í skólanum, veit ég, en hvað gerir hver er svona önnur áhugamál hjá þér? Hvað gerir í frítímanum? Er það bara beint út í skó? Höggva? Nei. Ef ég á að nefna eitthvað tengt svona skógfræðina og náttúrunni þá fer ég stundum í göngutúra bara í Húsfjörð sem er bara staður nálægt þar sem ég bý. Já, glæsilegt. Svo er ég bara meira að lesa bækur hjá mér. En ég myndi hvað myndirðu vilja ráðleggja aðilum sem eru að spá í háskólanám, sjá það sérstaklega skógfræði? Er eitthvað sem að þér finnst þurfa að koma fram þegar menn taka loka ákvörðun? Þegar ég var að spá í skógfræði þá mér fannst mér svolítið fráhrindandi hvað þetta hljómaði svona eitthvað svona sértækt og ég var svolítið hrædd við það að fylgja skógfræðinni en síðan kom það óvart ég sagði alveg að fara í en að myndi skipta skoðan seinna mér þá gæti bara alveg og væri alveg mjög. Já, ég er hjartanlega sammála því. Ef maður er óviss og veit ekki hvað maður vil gera, en hefur til dæmis áhuga á náttúrufræði einhvers konar, en er ekki tilbúin kannski að sérhæfa sig í einhverju einu strax, þá er Landbúnaðarháskólinn virkilega góður kostur. Af því það er svo fjölbreytt námið og maður er ekkert strax á fyrsta árinu að sérhæfa sig í einhverju einu. Maður fær svolítið breiðan grunn til að byrja með, svo getur maður bara einmitt skipt jafnvel braut ef maður sér eitthvað annað spennandi. Ekki sammála því? Jú. Glæsilegt. Takk bara kærlega fyrir ykkur svona af spjallið. Virkilega gaman að heyra í þér. Já, sömuleiðis. Bless, bless. Já, við þakkum kærlega fyrir þessa góðu innsýn inn í skógfræðina. En við þurfum að halda áfram og kynna inn næstu braut. Því að það næst ætlum við að fara að skoða BS-nám sem kennt er við skólann og heitir Búvísindi. Við ætlum að fá hérna góða gesti í sett, Birnu brautarstjóra. Við ætlum að fá Evu Margréti sem er fyrrverandi nemandi í búvísindum og við ætlum að fá Gunnhildi Gísladóttur, núverandi nemandi í búvísindum. En við byrjum á að fara yfir öll helstu atriði í kynningarmyndbandinu góða. Búvísindi eru grunnnám í svona náttúrufræðifögum með áherslu á landbúnað, jarðrækt, búfjárrækt og rekstragreinar meðal annars og þetta er svona mjög fjölbreytt og skemmtilegt nám og góður undirbúningur fyrir framhaldsnám og störf jável í landbúnaðar tengdum og þjónustugreinum við landbúnað og dreifbýli. Hestafræði er byggt á svona grunni búvísindanámsins með svona áherslu á hrossafög. Grunnnámi loknu þá er þetta sérhæfa sig og fara í meistaranám í búvísinda tengdum fögum og eins hægt að fara í doktorsnám. Atvinnumöguleikar hafa nefnilega verið mjög góðir og það hefur sýnt sig að nemendur sem útskrifast héðan frá okkur hafa ekki verið í vandræðum með að fá vinnu og þetta er náttúrulega, þeir hafa náttúrulega sótt í störf tengd landbúnaði, það er ráðgjöf og kennslu, þjónustu við landbúnaðinn. Margir hafa farið í rannsóknir og framhaldsnám, þannig að það hefur ekki verið vandamál og þetta virðist vera mjög svona hagnýtt nám að því leyti. Þeir sem að velja það að búa hér á Hvanneyri, hér er leikskóli og það er barnaskóli og þannig að það er mjög fjölskylduvænt að vera hér og eins líka að vera bara hérna úti í náttúrunni og hér eru margir fallegir staðir og mikið og fallegt útsýni. Þetta er bara mjög góður staður að búa á. Það er nú eiginlega bara að sjá nemendur dafna og vaxa í námi og sjá það útskrifast héðan með bros á vör.
Já, komið þið sæl. Ég heiti Birna Kristín Baldursdóttir og er hérna lektor við Landbúnaðarháskólann og námsbrautarstjóri í búvísindum. Og mér langar að segja ykkur aðeins frá því af hverju ég lenti hérna. Það var þannig að ég var alltaf í sveit sem krakki og unglingur og hérna eftir stúdentspróf þá fór ég í búfræði á Hvanneyri og síðan fór ég í hérna BS-nám til Kaupmannahafnar og lauk svo meistaranámi hér við skólann og hef verið hér síðan starfandi og hérna ég náttúrulega vildi hvergi annars staðar vera heldur en í sveitinni þannig að þetta var nú svo sem ekkert erfitt val fyrir mig að velja þetta nám. Hvað segir þið, Gunnhildur? Þú kynna þið þess? Já, ég heiti Gunnhildur og ég er á fyrsta ári núna í búvísindum. Ég endaði hér, ég byrjaði í búfræði sem er starfsmenntanám við skólann og kláraði það árið 2019 og það kveikti mikinn áhuga á áframhaldandi námi og var því búvísindin fyrir valinu og já, ég kem úr sveit og hef mikinn áhuga á búskap og öllu því tengdu þannig að þetta lá mjög vel við að fara í þetta nám og ég sé alls ekki eftir því. Þetta er mjög áhugavert og tengist inn á allt tengt búskapnum og starfi í kringum búskapinn líka. Já, ég heiti Eva Margrét og ég byrjaði hérna í námi 2015. Var ekki alveg viss að þetta væri endilega rétt að hylla henni. Ég var búin að fara í einhverja 5 framhaldsskóla og prófa ýmislegt. Náði svo loksins að útskrifast með stúdentspróf af félagsfræðibraut sem var kannski ekki alveg besti grunnurinn. En langaði samt svo mikið að koma á Hvanneyri og ákvað að skrá mig í hestafræði. Þannig ég valdi kannski eiginlega ekki búvísindi. Byrjaði hestafræðum og þá var það þannig að það voru 2 ár hérna á Hvanneyri og 3. árið var kennt þá á Hólum. Og þetta var svona samstarf milli skólana. En þegar ég var svona hálfnuð með annað árið þá gat ég ekki hugsað mér að fara frá Hvanneyri. Mér leið bara vel hérna og fjölskyldunni leið vel. Krakkarnir, ánægðir á leikskólanum og allt í góðum blóma. Þannig að ég ákvað að skipta yfir í búvísindi. Og ég var svona fyrst svona, ég veit ekki, hvort ég heima hérna langar ekki að vera bóndi og sá kannski ekki alveg starfsmöguleikana. En svo þegar ég leið á námið þá sá ég bara mjög mikla möguleika og fólk í mínum bekk bara búið að fara í allar áttir og gera ótrúlega margt fjölbreytt og skemmtilegt. Þannig að ég held að þetta sé góð grunnur. Og ég útskrifast hérna 2018. Já. Og síðan hérna gerðirðu lokaverkefni hérna í BS-náminu sem leiddi þig áfram í meistaranám. Já, eiginlega. Þegar ég ákvað svona að fara búvísindaleiðina þá var svona draumastarfið að verða dýraeftirlitsmaður hjá MAST. Mér fannst það mjög spennandi. En ég gerði hérna lokaverkefni í BS-náminu í samstarfi við Matís, fékk þar frábæra leiðbeinendur sem að gæti hjálpa mér með mína hugmynd sem að ég hafði áhuga. Þannig að maður fær svolítið svona að vinna eftir sína áhugasviði. Og ég er búin að vera að vinna mikið með hrossakjöt og fór síðan að vinna hjá Matís í framhaldi af því, áframhaldandi vinnu með hrossakjöt og svona plataðist í master og er að taka master núna í matvælafræði, skrifast í vor, búin að vera að gera það með vinnu. Og búvísindi er í rauninni mjög góður grunnur fyrir matvælafræði því að búvísindi er náttúrulega bara nýting á auðlindum á landi og grunnur á matvælaframleiðslu, þannig ég mæli algjörlega með því. Þú varst að tala áðan, Eva Margrét, að þeir sem voru samnemendur þínir hefðu farið í ýmsar áttir og meðal annars í dýralækningar. Já. Og fengið námi metið erlendis. Já. Það tekið 3 ár hérna og fengið vel 2+ ár metin. Já, ég held að flestir sem hafa farið í dýralækni, allavega veit ég fólk sem hefur farið til Slóvakíu, svo er þetta kannski mismunandi eftir skólum, en flestir fá mikið metið og líka örugglega bara mjög gott að hafa tekið svolítið grunn á sínu tungumáli. Það gerir þetta allt svolítið auðveldara þegar maður fer svo áfram. En fólk er búið að fara í allar áttir, það eru einhverjir urðu bændur og fóru í búskap, einhverjir, já það eru starfsmenn hjá RML, ráðunautar, það eru búfjáreftirlitsmenn, það eru dýralæknanemar. Já, vinna einmitt í þjónustu við landbúnaðinn hjá Lífland og eða sem sagt, ég nefna
eitt fyrirtæki en hjá bara fyrirtækjum sem þjóna landbúnaði. Líka einn sem að fór til dæmis í master í umhverfisskipulagi eftir að tekið búvísindi. Já. Þannig að það líka alveg möguleiki að breyta. En þú segist hafa útskrifast á félagsfræðibraut. Var það ekki erfitt? Nú svona kannski betra að hafa undirbúning af náttúrufræðibraut fyrir búvísindin, af því að nú verið að kenna raungreinar og náttúrufræði og síðan alltaf setna meir, það svona fyrsta árið og þá var jarðrækt og búfjárrækt og þessi rekstrarfög, tæknifög. Hvernig fannst þér að byrja, var það ekki? Jú, það sem reyndist mér mjög erfitt var stærðfræði, efnafræði og þessar greinar, en svo aftur á móti svo mikið af svona eins og þú veist rekstrarhagfræði og umhverfis- og auðlindahagfræði og svoleiðis greinum. Þar var ég bara miklu sterkari. Þannig að þetta allt hægt. En Gunnhildur, hvaða grunn ert þú með? Ég kem af náttúrufræðibraut úr framhaldsskóla og það hefur hjálpað mér mjög mikið hérna. Ég finn það alveg að það gaf mér grunn eins og í efnafræði og stærðfræðinni og bókhald og búrekstrar svona greinarnar. Það rosa gott að hafa stærðfræðibakgrunn. En svo ert þú náttúrulega búfræðingur líka. Já. Þannig að þú hefur tekið búfræðina hérna sem 2 ár. Já. Og hérna þannig að það hefur nú líka verið góður grunnur. Það var mjög góður grunnur. Það rosa gott og ég mæla alveg hygglust með því að þar fer maður líka aðeins meira inn á verklega hlutan og svona grunnt í það sem maður í rauninni að byrja í búvísindunum. Og það kveikti í rauninni svolítið áhuga að líka fara betur út í reksturinn og það sem að tengist landbúnaðinn meira, ekki bara bóndastarfið í rauninni, heldur allt þar í kring. Og þar búvísind mjög sniðug. Og mér finnst það að gefa góðan grunn líka bara ef maður ætlar að fara að reka sitt eigið bú að þekkja vel inn á búreksturinn og eins bara að vita hvað allt í kring í rauninni og ráðgjöfin og þetta það margt sem maður þarf að spá í búskapnum. En þú býrð á Hvanneyri? Ég býr á Hvanneyri, já. Og hvernig að búa á Hvanneyri? Það rosalega gott að búa á Hvanneyri. Þetta góður staður til að vera á og þetta mjög þægilegt umhverfi, mjög fjölskylduvænt umhverfi. Ég með lítið barn þetta núna og frábær leikskóli hérna sem tekur við börnunum, bara þau taka við 9 mánaða sem að gefa mikla möguleika á að sinna náminu vel og svo grunnskóli og félagslífið þetta alveg frábært. Og stutt í allt? Það stutt í alla þjónustu. Það mjög stutt í Borgarnes sem 10 mínútur þangað, þar öll þjónusta. Og já, bara hérna á Hvanneyri, þú eignast rosalega góða vini og nágranna og þetta mjög svona samanþjappað og gott samfélag. Já. Þú ert náttúrulega staðanemi og svo náttúrulega bjóðum upp á fjarnám líka og þá eru koma nemendur hérna í staðarlotur. Það eru sem sagt 8 staðarlotur yfir skólaárið og við kennum í stuttunum, þannig að það eru sem sagt 2 staðarlotur á hverju stuttan og þá er oft skyldumæting. Þannig að hefur en það er náttúrulega reyndar búið að vera náttúrulega svolítið erfitt ástand, það er nú svona flestir verið í fjár, meira og minna. Já, en mér finnst það svo gott við þennan skóla til dæmis og maður hefur fundið það í þessari fjarkennslu líka er að kennslan er rosa persónuleg og þægileg. Og mér hefur fundist það því að kennararnir þeir svara manni fljótt ef maður hefur spurningar og eru rosalega leiðlegir og það hjálpar rosalega mikið, sérstaklega núna þegar maður getur ekki verið að mæta á staðinn. Það er góðum samskiptum við kennarana sína. Myndirðu telja að kosta að vera í svona litlum skóla eins og Hvanneyri? Algjörlega. Mér finnst það rosa skemmtilegt. Það er gaman að maður þekkir eiginlega til allra í skólanum. Og þetta er rosa góð staður finnst mér upp á að það er einhvern veginn svona bara öllum tekið eins og þeir eru. Og allir bara vinnir og allir svona allir bestu vinir í skóginum. Já. Getur blómstrað að vera stór fiskur í litlum sjó. Já. En mér langar líka að bæta við hvað þetta
að því við varum að tala um leikskólann og samfélagið og allt þetta fjölskylduvænt. Og ég eignaðist barn þegar ég var að klára annað árið mitt og var bara með unga barn hérna þegar ég byrjaði á 3. ári í BS-náminu og fór rauninni ekki í fæðingarorlof, var bara alltaf með krakkann með mér í skólanum, svaf hérna í vagni út á svölum og með í tíma og þú veist, þetta gekk einhvern veginn allt upp. Ég ekkert viss að þetta hefði gengið upp allstaðar, en bara, þú veist, það hjálpast allir svo mikið að og umhverfið svo yndislegt. Já, maður finnur það bæði stuðning frá nemendum og kennurum í svona. Þannig að þið mælið með þessum skóla? Klálega. 100%. Já, fyrir alla sem hafa eitthvað áhuga á þessu, þá náttúrulega er skólinn algjör snilld, sko. En svo náttúrulega líka, sko, svigrúm fyrir val í búvísindum, þannig að það hægt að velja, sem sagt, fög á milli brauta. Það hægt að velja úr skógfræði, landslagsarkitektúr, náttúru- og umhverfisfræðinni og hérna, þannig að það er hægt að fá innsýn í ansi margt sem tengist, sko, hérna, náttúrunni og landinu og hérna. Ég tók mitt valáfanga úr búfræðinni á meðan ég var í búvísindunum. Já. 2 áfanga þar sem að mig langaði að bæta við mig meira svona verklegu í reiðmennsku. Já. Og það var bara mjög skemmtilegt. Þegar þú minnist á það, þá eru þó nokkuð margir sem hafa klárað búvísindin og farið svo í búfræðina. Til þess að fá þennan verklega hluta. Langa að fá meira verklegt. Ég fann það alveg, mér langaði mjög mikið að gera það. Já. Það er alltaf góður kostur, sko, að vera ekki mitt bara inn í þinni grein, hvort sem þú ætlar að fara út í búskapinn eða hvort þú ætlar að vera ráðunautur eða hjá Matís eða öðru, að þekkja líka inn á verklegu hlutana í starfinu. Já, já. Til þess að vita, eins og að þú ert í ráðgjöf við bónda, að vita hvað bóndinn er að fást við. Já, þú hafið prófað sjálfur. Já. Mér finnst það vera rosa mikið hjálp og það gefur mér mikið traust til ráðgjafans sem ef hann þekkir inn á starfi sem að þú ert að vinna við, kannski. Akkurat. Við erum að búið með tíman. Já, já. Og þakka bara kærlega fyrir okkur. Já, kærlega. Við þakkum ykkur kærlega fyrir. Þetta voru Birna, Eva og Gunnhildur og virkilega gaman og þarna fengum við rosalega góða innsýn fannst mér í hvað þetta er fjölskylduvænt samfélag hérna á Hvanneyri. Og gott að koma hérna í nám með börn, þær eru báðar með börn hérna og einmitt. Virkilega áhugavert. En núna fyrir við aðeins að skipta gír. Við erum næst nefnilega að fara upp á Miðfossann. En ég er búin að vera svo ánægð með hvað við erum að fá margar góða spurningar. Ég hef ekki alveg komið því ennþá að, en nú ætlum ég að taka fyrir samt 2 spurningar, en ég mæli með ef þið viljið fá strax svör og miklu ítarlegri svör heldur en ég hef og sérstaklega ef þið hafið spurningar varðandi einstaka braut, þá minn ég enn og aftur á Zoom-fundin þar sem að ég geti fengið svör við öllu og einmitt geti bara fengið ykkur kaffibolla og tekið bara ansi gott spjall við frábæra aðila sem eru til taks á Zoom akkurat núna. En það komu 2 spurningar inn á þessa útsendingu. Varða landslagsarkitektúrsnámið og ég ætla bara að svara því örstutt og svo endilega spyrja nánar út í það á Zoom. Það fyrir spurningin, þarf maður að vera listrænn til að færa landslagsarkitektúr? Það er að segja, þarf maður að vera góður að teikna fríhendis? En við viljum árétta það að það er ekki nauðsynlegt að vera góður í fríhendisteikningu en það kemur maður hingað til þess að læra, en vissulega er kostur. Ef hæfileikar eru til staðar, þá er það sjálfsög kostur áður maður fyrir námið, en það geta allir lært, það er bara þannig. Við erum líka með námskeið strax á 1. ári í formfræði hönnunar og það eru settar kröfur handgerðar teikningar á 1. ári. Og eftir það tekur meiri tölvuvinna við, en það er þannig að maður lærir vel að teikna allavega ágætlega meira heldur en Óli Prigg, því að það er allt sem ég kann. Nei, en já. Fyrir þá sem eru meiri í raunvísindunum, þá er það kannski ekki, en það er skemmtilega við landbúnaðarskólanum, bæði með raunvísindin, náttúruvísindin, en svo líka hönnunina og jafnvel einmitt í náttúru- og umhverfisfræðinni þar sem að fara líka inn á félagslega þáttinn, því allt spilar þetta saman, sérstaklega þegar kemur sjálfbæra þróun sem er framtíðin. En fyrir umhverfis- og skipulagsfræðina, hvað gerir þið ráð fyrir að portfólíu sé stór max? Það er seinni spurningin. Og það er ekkert settar sérstakar kröfur lengd, þannig að ef þetta er á lengd við símaskrána, þá myndir maður kannski ekki alveg nenna að lesa það. En að sjálfsögðu þarf þetta að sýna fram á hvað sé
hvað maður hafi upp á að bjóða. Þannig að, já, eins og ég segi, þetta er bara rétt það sem ég vildi segja þetta og minni á Zoom. En áfram með dagskrána, núna færist fjör í leikinn því núna ætlum að fara að kynna okkur hestafræði og þá ætlum við að bregða okkur á bæ og upp á Miðfossa og við ætlum að fá myndband frá Miðfossum. Gjörið svo vel. Ég er stattur á Miðfossum, komin hérna í fyrsta skipti, ekki endilega á heimavelli en mér líður samt bara þokkalega. Hjá mér eru Gunnhildur Birna og María, þær eru nemar í hestafræði. Sælar. Sælar. Takk fyrir að taka á móti mér. Mér langar bara að byrja að spyrja ykkur að þig, hvað þið að gera í þessu námi? Við lærum djúpt hestinn og förum yfir allan grunn og svo mikill búvísindagrunnur líka, þannig að þetta er ekki bara hesta. Nei. En nýtist okkur mikið. Nákvæmlega. En þú? Já, bara þetta er já, eins og þú sagði, miklu dýpra heldur en kannski við höfum verið að læra og lærum bara allt hestinn, hegðun, skynjun, atferli og bara líkamsbygginguna og vonandi erum við bara með þessu námi að verða betri reiðmenn og getum hjálpað hestinum okkar að verða betri. Akkurat. Af hverju fóruð þið þetta? Hver var svona kveikinn að þessu? Ég held að það bara verið svakalegur áhugi. Bara vilti læra meira. Þið voru búin að alast upp við hestamennsku kannski alla tíð? Já. Þannig að vera hestbaki bara frá því mann eftir mér. Já. Og mér fannst þetta bara svona eiginlega, maður er eiginlega bara einn hestur og langaði bara að vita það meira. Já. Bara, já, fá meiri þekkingu. Já, akkurat. Þetta er rosalega flott aðstæða hérna á Miðfossu. Hvernig nýtist hún henni náminu? Alveg svakalega vel. Þetta væri ekki eins gott nám ef við hefðum ekki svona góða aðstöðu. Nei. Mjög gott að vera hérna. Og hvað gerið hér? Hérna förum við í verklega tíma, þess að hér fer reiðkennslan fram og þannig að hér erum við að þjálfa hestin okkar, bæði undir umsjón kennara og svo erum við náttúrulega að æfa okkur inn á milli. Já. Og þetta er náttúrulega frábært eins og yfir veturinn þegar veður eru alls konar og líka þegar bara orðið myrkur. Já. En auðvitað reynum við að fara líka út og það er frábæra reiðlegir hérna. En þetta er bara alveg meira áttar og þetta er bara fast við hesthúsið og þannig að þetta gæti ekki verið betra. Nei, nákvæmlega. Og svo er líka kennslustofa þannig að við förum stundum í fyrirlestra hérna líka. Já. Ég sé mér það er stúka, kemurstu fólk, er verið að keppa hérna í eins og greinum? Já, það er svona félag sem heitir Grani og þeir hafa haldið mót hérna. Það hafa alltaf verið svona, þegar COVID er ekki, þá hafa alltaf verið 2 mót. Já. Og það hefur verið bara fólk utan að komið og keppt og líka náttúrulega nemendur. Ok. Og það er bara alltaf verið allt fullt. Og svo er náttúrulega skeiðudagurinn haldinn hérna og þannig að það er, og svo erum við nemendur að fylgjast með hinum nemendunum og þannig að þetta er alveg þaulnýtt. Snillt. Hérna, ég ætla að biðja þig að segja mér aðeins frá hestamannafélaginu Grana sem er það ekki nemendafélag? Jú, það er eiginlega, félag innan nemendafélagsins. Já. Og þau svo sem hugsa bara hesta að reyna að hafa málið og þau halda mót 23 og svo erum við farið í ferðir, óvissuferð yfirleitt í kringum ásatíðina þegar það er ekki COVID og þá er yfirleitt heimsótt svona bú sem maður getur skoðað og svo farum við sér með smá bjór kannski. Já, þannig að það er fjör í deildinu líka. Já, mjög gaman. Þannig að það er alveg óhætt að hvetja fólk sem finnst gaman að skemmtast líka. Já. Þetta eru 2 heimar. Allir velkomnir. Allir velkomnir. Mjög gaman. Já. Segjum við aðeins frá þessum hesti. Það voru að segja við mig að ég ætti að setjast á hann. Ég er svona ennþá að gera það upp um mig en ég held ég láti vaða. Hann heitir Stormur, eða ekki? Þetta er Sómi. Sómi, hvað er að mér? Hann er 15 vetra frá Skáney. Já. Búinn að vera hérna með mér í gegnum reiðmanninn og svo fór ég í búfræði og núna í hestafræði. Já. Þannig að hann er orðið smáliður á þessu. Ok. Þetta hefst. Þetta hefst. Og heldur hann nenni að taka á móti mér? Já, við skulum sjá hvað hann gerir. Já, prófa það? Prófum. Ég ætla að fá að vera með hjálminn. Kannski heldur hann þessu. Ég skal taka þetta. Jæja. Og þú veist, þarf ég að vita eitthvað, er eins og núna, er hann bara slakur? Já, þú skal bara halda þér. Já.
sitja á rassinum. Já. Og þú teymir okkur Já, ég skal bara lánsfæra þig, svo farum við þetta af hérna. Og ekki eitthvað svona kynnast honum til að byrja, ekki gott að vingast við hann? Já, hann verður glaður. Herru, og hvorum meginn fyrir upp á hann? Bara, þú ræður. Ok. Við erum okkur lokað hérna hérna. Það halda móti. Ég tek hér og hér. Og það er vinstri í. Og svo vippa hérna. Yes! Var þetta ekki bara þokkalega gert? Mjög vel. Og hvar held ég í? Já. Já. Takk aðeins meira taumur. Ok. Fara alveg niður á taumur. Já. Ok. Allt þessu bara svona smá í hárið fyrst. Og þetta er ekkert mikið að halda í hann. Nei. Smá. Og þú lætur að labba? Já, svona. Já. En þetta er nú bara stemning. Ég veit ekki með það, mér finnst þetta alveg bara nokkuð hratt. Er það ekki út í karpinn? Svo, mér finnst mjög gott að nota það, getið ég sett bara hringtæminn í. Svo er hann í hnakk, ístöð, gjörð, í hjálminn, góð skól. Staðalbúnaður. Já. Flottur jakki. Flottur, þetta er nú eða smá reiðjakki. Já. Vantar bara pískinn, það er fyrir sæður. Já. Það er bara á næsta ári. Já. Já. Hann bóttar ekki í þessu. Nei. Við erum jafn hissa félagarnir. Þetta er alveg hámarsnæði fyrir mig. Bara flott, sko. Þú ert vel fokkaður fyrir þetta. Já, ég er alltaf útbúin eins og hálfviti. Og þetta er ekki bara komið. Jú. Viltu ekki segja okkur frá aðeins hérna hvað er á hestinum og svona? Jú. Á ég að segja frá? Nei, hún. Já. Hún verður búnaður þá? Já. Hún er með höfuðlið og svo er ég með hérna í hringtæm. Svo, mér finnst mjög gott að nota það, getið ég sett bara hringtæminn í. Svo er hann í hnakk, ístöð, gjörð, í hjálminn, góð skól. Staðalbúnaður. Já. Flottur jakki. Flottur, þetta er nú eða smá reiðjakki. Já. Vantar bara pískinn, það er fyrir sæður. Já. Það er bara á næsta ári. Já, ég kem bara aftur. Ok, herðu, geggjað. Svo mástu að losa þegar þú fællst. Já. Ég ætla að loka einslæri, eða kannski skemmtilegt fyrir fólk að sjá mig bara á. Já, þannig að losaði við mitt ekki. Það eru við bara þökkum fyrir okkur. Þetta var aldeilis skemmtilegt. Þökkum Bolla, Gunnhildi og Maríu. Kærlega fyrir, virkilega skemmtilegt. En ég kom hérna í settið aftur hana Birnu, en hún er nefnilega brautarstjóri bæði búvísinda og hestafræði. En áður en við byrjum að spyrja hana spjörunum úr, þá ætla ég að árétta það að þó séum núna með fjallum landbúnaðargreinarnar sem við kennum og hestafræðina, þá er það ekkert skilyrði að vera bóndi. Við fengum spurningum það á spjallinu, hvort það þyrfti að vera bóndi. Aldeilis ekki. Hér eru bara allir velkomnir ef þeir hafa lokið stúdentsprófi með góðar einkunnir og að sjálfsögðu er kostur, sérstaklega fyrir búvísindi, að þú hafir séð nautgripi, sauðfé og kannski helst einmitt kynnt þessu aðeins og ef þú hefur áhuga á þessu þá að öllum líkindum hefur kannski aðeins kynnt þér málið. En eins og ég segja, engar kröfur gerðar bændur í þessu samhengi. En Birna, hver er munurinn, helsti munurinn á búvísindabrautinni og hestafræðibrautinni? Já, sko, hestafræðin er hérna, nemendur taka hluta af náminu í búvísindum en það er sem sagt fléttað inn í námið hestatengd fög. Það er reiðmennska og það er umhirða og heilsa og járningar og þess áttar. Það sem tengist hestinum, þannig að á hverju önn er eitthvað hestatengt. Það er nú svona helsti munurinn á þessum tveim brautum. Ýmislegt sameinlegt sem kennt er þá. Já, það eru grunnfögin, sko, náttúrufræðin og hérna. Fyrsta árið náttúrulega þar sem við erum með grunnkursuna. Já. Akkurat, nokkuð sameinlega. En samt sem áður eru hestatengt fög á fyrsta ári líka. Já, þannig að þetta er strax á fyrsta ári er þetta sérhæft í
Já, það er hestafræði. svona með áherslu á hesta. Áherslu á hesta, akkurat. Í þessu myndbandi, það sem við vorum upp á Miðfossum, þar mér finnst þetta svo glæsileg aðstæða. Getur sagt okkur aðeins frá, hvernig ástæðan á Miðfossum? Hún náttúrulega bara frábær. Það er hérna reiðhöll og pláss fyrir 80 hross og hérna þannig að það er alveg til fyrirmyndar aðstæðan. Og nemendur geta verið með hrossin sín. Já. Og það eru 80 pláss í boði, þannig að það er ekki plássskortur. Nei, en það hefur samt verið fullt kannski. Já, það er yfirleitt alltaf fullt. Alltaf fullt. Nóg að gera, þannig að það er líf og fjör í þessu alltaf. Já, mikið líf og fjör. Og mikil dagskrá, það eru mót sem haldin eru á vegum. Já, nemendafélagið er með hérna íþróttamót í höllinni og ýmsar uppákomur líka. Og skeifudagurinn einmitt, frábær sem er haldin árlega. Það er svona hátíðsdagur, kannski búfræðinemana. Búfræðinemar, já, reyndar. En búvistarnemendur hafa fengið að taka reiðmennsku í vali. Já, í búfræðinni, en núna er þetta náttúrulega kennt í háskólanáminu líka, þannig að það er þetta búvistarnemendur getur valið líka náttúrulega reiðmennsku og sem hafa á. Já, við erum búin að vera mörg ár með búvísindabrautina, en hestafræðin er nýrri hjá okkur. Hvenær byrjaði hún? Við byrjuðum í haust. Það er bara í haust? Það var hérna fyrir nokkrum árum, þá var samstarf við Hóla, þannig að nemendur tóku fyrstu 2 ár hér í búvistum og kláruðu síðan 3. árið á Hólum, en nú ætlum við að byrja að bjóða þetta bara allt saman hér. Frábært. Þetta er virkilega spennandi og hvetjum eindregið alla til þess að kynna sér þetta, og ef þeir hafa frekar spurningar, þá er Birna, verður hérna á Zoom að svara, og fleiri sem tengjast öllu náminu. Álfheiður kennslustjóri tekur alltaf vel á móti ykkur. Já. Og ég mæli einmitt með að þið sendið spurningar þar á Zoom ef þið hafið svona ítarlegar spurningar um hverja námsbraut fyrir sig. En núna erum við búin að fara yfir þessar BS námsbrautir sem við erum með. Og þetta er ansi mikið og sem að mörg að taka, og þannig að ég held að það sé tímabært núna að renna eins yfir aftur allt nám sem boðið er á grunnstigi. BS námið hér, og gjörið svo vel, hér kemur það. Skógfræðibrautin er það sem við köllum oft hagnýt náttúrufræði. Þetta er þverfaglegt nám þar sem við blöndum saman náttúruvísindum og rekstri og skipulagi í nýtingu náttúrunnar. Skógfræðingar er fólk sem hefur getu og kunnáttu til að vinna með náttúruna, með skipulag náttúrunar og með skipulag landnýtingar, og er oft mjög eftirsóttir starfskraftar. Góður grunnur að raungreinum, þannig að fólk sem hefur líkur prófi á í þessu fagi, það getur farið áfram í framhaldsnám í nokkuð margar greinar. Síðan er byggt ofan á þetta góð og mikil og traust þekking á gróðri og mold, getum við sagt, og svo rekstragreinum, og svo skipulagsgreinum, og svo að síðasta lagi góðum faglegum skilningi á hvernig skógvaxin vistkerfi virka og hvernig við getum endurheimt land sem við höfum tapað í upplæstri til dæmis. Það eru við að kenna fólki fagið og fræðin, en það er mjög mikið líka það sem ég ætla að sletta hérna, bara hands-on, þar sem fólk er tekið út í náttúruna og það er þjálfað upp í að vinna verkefnin. Þar sem að þetta mörg fagsvið sem við erum að, þetta er þverfaglegt nám, að þá eru miklu möguleikar að sérhæfa sig. Ég er að fá inn í þessa braut fólk sem hefur jafnvel lokið annarri menntun á sviði rekstrarfræði eða hagfræði, tæknifræði, verkfræðinga, eða þá fólk sem er með líffræði eða jarðfræði, og það það passar allt inn í þetta, að við erum að búa til þessa brúa akkurat þarna á milli. Og eins er þegar fólk lýkur námi í BS-náminu, þá tekur það 10 einingar lokaverkefni, þar sem það reynir að byggja brú yfir í það sem það hefur mestan áhuga á. Svo aðstæða sem Landbúnaðarháskólinn býður upp á, sem gerir okkur kleift að búa til með mjög svona lifandi menntunar- og starfsumhverfi. Við erum með gríðarlega góða tengingu hér við Landbúnaðarháskólann, við grasrótarstarfið á Íslandi, við fagstofnanir og við fagið. Við nemendur fara líka hringinn í kringum Ísland með mér, og við hittum alla svona héraðsfulltrúa á fólk sem starfar hringinn í kringum landið,
Og þetta er algjör lykill að því að fólk komist inn í verkefni eftir nám. Það að vinna með náttúruna í græna geiranum krefst mjög fjölhæfrar þekkingar. Og þetta er best, það sem Landbúnaðarháskólinn er að bjóða upp á er í rauninni besta menntun og þjálfun fyrir slíkt fólk. Og annað er líka að áhugi á þessum málaflokkum hefur stór aukist núna á síðasta áratug og við heyrum náttúrulega í fjölmiðlum stöðu talað loftslagsmálin, hvernig við erum að stýra landnýtingu og endurheimta land og rækta skóga er til dæmis lykilverkefni í loftslagsstefnu íslenskra stjórnvalda og til þess þarf meira af menntuðu fólki til að koma að þeim verkefnum. Þannig að það eru mjög margar og góðar ástæður til að koma og hella sér út í þetta spennandi nám. Leyndur gullmoli í þessu námi er kannski þessi hringferð í kringum landið. Og þar komum við á nokkra staði sem enginn veit um. Til dæmis fara allir í náttúrubað í heitri laug sem að engir ferðamenn vita um. Og bara prófessor í skógfræði veit um og við gefum það ekkert upp í fjölmiðlum hvar það er. Maður verður bara að koma í námið og fara í ferðina til þess. Þetta námi hefur verið gríðarlega skemmtilegt hvað varðar hvernig nemendahópar koma inn og það eru það bil kannski helmingur af nemendum sem koma inn sem eru með reynslu úr græna geiranum. Þetta er fólk sem að ná sér í menntun við það sem það hefur verið að vinna og svo er helmingurinn sem kemur með alls konar reynslu inn eins og ég nefndi áður rekstrafræði, tæknifræði, verkfræði, allt mögulegt. Og þarna myndast gríðarlega skemmtileg kemía á milli fólks á mismunandi aldri. Það er ótrúlegt eftir að hafa farið í til dæmis skógfræði, BS skógfræði, að þá ná menn þessari gráðu en með þessa grunngráðu, þetta grunnnám í háskóla, þá opnast alveg endalaust margar dyr á næsta námstigi. Bæði innanlands og erlendis. Þannig að það er ekki eins og menn séu að loka sig inni í einhverju þröngu og þess vegna eigum menn alltaf að fara í það sem að áhugin er mestur. Af því það er alltaf hægt að taka beygju þegar það kemur svo upp á næsta stig. Nemendur sem hafa lokið þessu námi hafa átt mjög auðvelt með að fá störf á Íslandi. 80% af öllum útskrifuðum nemendum síðan 2007 eru í fagtengdu starfi í dag. Búist eru grunnnám í svona náttúrufræðifögum með áherslu á landbúnað, jarðrækt, búfjárrækt og rekstragreinar meðal annars og þetta er svona mjög fjölbreytt og skemmtilegt nám og góður undirbúningur fyrir framhaldsnám og störf jável í landbúnaðar tengdum og þjónustugreinum við landbúnað og dreifbýli. Hestafræði er byggt á svona grunni búvísindanámsins með svona áherslu á hrossafög. Þess að grunnnámi loknu þá er þetta sérhæfa sig og fara í meistaranám í búvísinda tengdum fögum og eins hægt að fara í doktorsnám. Atvinnumöguleikar hafa nefnilega verið mjög góðir og það hefur sýnt sig að nemendur sem útskrifast héðan frá okkur hafa ekki verið í vandræðum með að fá vinnu og þetta er náttúrulega, þeir hafa náttúrulega sótt í störf tengd landbúnaði, það er ráðgjöf og kennslu, þjónustu við landbúnaðinn. Margir hafa farið í rannsóknir og framhaldsnám, þannig að það hefur ekki verið vandamál og þetta virðist vera mjög svona hagnýtt nám að því leyti. Þeir sem að velja það að búa hér á Hvanneyri, hér er leikskóli og það er barnaskóli og þannig að það er mjög fjölskylduvænt að vera hér og eins líka að vera bara úti í náttúrunni og hér eru margir fallegir staðir og mikið og fallegt útsýni, þetta er bara mjög góður staður að búa á. Það er nú eiginlega bara að sjá nemendur dafna og vaxa í námi og sjá það útskrifast héðan með bros á vör. Þetta er rauninni byggist svolítið á þessum
þessum rauninni 3 stofum. Þetta rauninni 50-50 náttúruvísinda og hönnun og getum svo sett rauninni mannin með þar inn í. Þar sem við erum að þjálfa nemendur í það að nýta náttúruna í það að hanna umhverfi mannsins utandyra þá. Og nú það sem líka stefnan okkar í þessu að markmið að byggja undir sjálfbæri markmið Sameinuðu þjóðanna. Það heilsa og vellíðan og hreint vatn og hreinlætisaðstaða og það sjálfbærni í borgum og þéttbýli og nýsköpun og uppbygging og það líka bara umhverfisverndun og það líf í vatni og líf á landi og öll þessi markmið við svona að byggjum okkar nám á og þetta líka stórt og mikilvægt í stefnu Landbúnaðarháskólans núna og við höfum þetta í náminu okkar. En annars þá námið byggt á svona hryggsúlu sem hönnunar áfangar sem 10-12 einingar og þannig við nemendur með svona raunverulega verkefni bæði að byrja því að hanna í litlum skala bara einkagarðinn og svo alveg upp í stór verkefni eins og mannvirki í landslagi. Og það getum við nefnt vegi og snjóflóðavarnir og svo þau aftur á móti líka í svona hönnunartengdum fögum þar sem með myndlistamann sem lektor hjá okkur, Helena Guttormsdóttir og það rýmismyndun og það skoða áhrif lita og bara beint í svona hönnuninni. Að það náttúrulega 50% líka af þessu í rauninni í fæðinu, landslagsarkitektúr. Nú svo þurfum við að kunna tæknina og þar við að kenna á AutoCAD sem svona tekniforrit. Við erum að byrja með það, við höfum haft MicroStation áður og Adobe pakkan, Illustrator, Photoshop og InDesign. Þannig að þau nýti tæknina til að koma hugmyndunum sínum á framfæri. Þurfum að hafa einhverja, og bæði náttúrulega líka vera duglega að skissa, við leggjum mikið upp á því líka. Að þá leggjum við mikið upp á því við erum með góðan vinnusal á Hvanneyri í skólanum hjá okkur og við leggjum mikið upp úr sjálfstæðri vinnu nemenda og þau eru líka að vinna í hópum, að þau geta unnið í hópavinnum og svo það líka kynningar, að þau geti staðið upp og kynnt sín verkefni og það gerum við reglulega og þannig líka að þau geti rökstutt og gert allt, á faglegan hátt, rökstutt verkefnin og geta fengið gagnrýni og tekið á móti því og unnið þannig að þú fáir gott verkefni. Við tengjumst í rauninni atvinnulífinu að segja þannig að við fáum gestafyrirlesara til okkar úr atvinnulífinu og við reynum að vera duglega að fá þá með okkur inn og reynum þá jafnvel að hafa þá fyrirlestra, opna fyrirlestra, þannig að allir geta komið og þá erum við að fá bara landslagsarkitekta frá stofum og arkitekta og bara ýmiss konar greinar, skrúðgarðyrkjufræðina og við erum með lækna meira sem koma því að við erum að huga lýðheilsu fólks sem þá að kenna hvað umhverfi getur haft áhrif á fólk, hvernig það getur haft áhrif. Nú, svo líka nemendur að fara í verknám á sumrin á stofur og bæði á Íslandi og fara erlendis. Það til dæmi það, allavega 3 dæmi að þau farið þá á þessum 3 árum erlendis á sumrin að vinna. Gráðan til að opna fyrir marga möguleika. Þú getur nemendur að fara í ferðamálafræði, þau hafa verið að fara í umhverfisfræði, vistfræði og náttúrulega skipulagsfræði og borgarhönnun og svo þá haldið áfram í landslagsarkitektur í masterið. Jæja, velkomin aftur að skjánum. Ég tekin við af henni Björk en ég heiti Rósa Björk og sé svona markas- og kynningamálin hérna. Við ætlum að fá til okkar núna í smá spjall nemendafélagið. Þannig að aðalega nemendafélagið ætla að koma og spjalla aðeins við mig en við ætlum að byrja á því að spila eitt myndband frá formanni nemendafélagsins. Þannig að gjöru svo vel. Hæ, ég heiti Margrét og ég nemandi í landslagsarkitektúr við Landbúnaðarháskóla Íslands. Ég formaður nemendafélagsins og við í nemendafélaginu sjáum til þess að hafa alltaf eitthvað skemmtilegt á döfinni. Innan skólans eru fleiri nemendafélög sem standa að virkilega skemmtilegum viðburðum allt árið kring. Genius Logi, nemendafélag landslagsarkitektúrnema, Skógræktarfélag Drafnar, Hrútavinafélagi Hreðjar, Hestamannafélagi Grani og Kúavinafélagi Baula.
Hefur þú tekið þátt í dellubingói eða keppt í leðjubolta upp á líf og dauða? Langar þig að þukla hrútum eða kaupa eitt hrút á uppboði? Komdu þá í Landbúnaðarháskólann. Jæja, við þökkum Margréti kærlega fyrir þessa smá innsýn inn í nemendafélagið og lífið hérna í skólanum. En hjá mér eru hérna komin Hringur og Bjarni. Já, takk fyrir að fá okkur. Kannski þú segir bara aðeins frá þér og hvað þú ert að gera hér? Já, ég heiti sem sagt Bjarni Freyr og ég er gjaldkeri nemendafélagsins í Landbúnaðarháskóla Íslands og ég er á fyrsta ári í búfræði. Já, ég heiti Hringur, ég er alþjóðafulltrúi fyrir nemendafélagið og ég er á öðru ári í landslagsarkitektúr. Og hvernig virkar þess nemendafélagið? Það er eitt stórt nemendafélag og svo eru mörg minni félög inn í þeim, eins og hún sagði frá áðan. Já, þetta skiptist í þessi félög sem Margrét nefndi áðan. Öll nemendafélögin sjá að halda sína viðburði. Það er eins og hrútavinafélagið til dæmis, það heldur árlega hrútaþukl og hrútauppboð sem er þá haldið í fjósinu. Það er rosalega gaman. Haldið í fjárhúsunum minnar þau? Já, það var reyndar senasta ári í fjósinu en jú, það er örugglega hægt að halda Það fer bara eftir hvernig þetta er. Já, fer eftir aðstæðum eins og maður orðar það. Og hvað gerir þið í hrútaþuklinu til dæmis? Eru þið að læra hvernig á að stíga hrúta eða? Nei, það er oftast opnaði bara baukur og síðan bara þuklað á 5 hrútum og síðan er bara keppni hver nærði best sko. Já, það er kannski einhver sem ekki þekkir til myndir nú kannski spyrja sig hvað eru það að þukla hrútum. Já, ég væri til dæmis ekki góður í því. En þetta er náttúrulega eitthvað sem er alvanalegt hjá þeir sem þekkja til í sauðfjárrækt. Já, það er alveg hægt að segja það. Já, en það er bara gaman að koma og taka þátt. Ég er til dæmis ekki í búfræði en ég mæti á svona viðburði og það er alltaf bara rosalega mikið stuð sko. Já, er ykkur svona rígur á milli félagana? Er svona keppni hver er með fleiri followera eða eru þið allir bara svolítið saman og aðal nemendafélagið sér hlutina? Þetta er svolítið bara svona ein stór heild sko. Við reynum að vinna svolítið mikið saman að því að láta allt ganga bara upp. Já. Og allt sé bara svolítið gott á milli allra sko. Kannski bara svona vinalegur rígur. Já. Og hvað er kannski svona stærsti viðburður sem þið standi fyrir? Sem að nemendafélagið stendur fyrir það. Ætlaði sé ekki árshátíðin sem er oftast haldin í nóvember sem var ekki hægt að halda samt síðasta nóvember vegna COVID. Já. Já, það hefur ekki verið hægt að halda mikið viðburðum núna vegna COVID en núna þegar fara að slaka þess á samkomubanninu þá erum við með margt sem við ætlum að gera eða vonumst til þess að geta gert. Vonumst til þess bara að ástandið sé betra í haust þannig að við getum vakið upp alla viðburðina sem áttu að vera. Já. En það er nýbúið að vera skipti í stjórninni, þannig að þið eru að fara að leggja af stað núna út í þetta ára að bara setja allt á fullt. Já. Já, allavega því sem leyfir. Og þegar þið haldið árshátíðina til dæmis, er ykkur sérstakt sem fer í gang þegar hún er eða er ykkur sérstakir viðburðir í kringum það eða hvernig er árshátíðin ykkar? Hún er svolítið bara eins og hefðbundnar árshátíðir sko. Við leigjum bara sal og borðum góða mat og skemmtum okkur saman og svo er alltaf spurning hvað gerist eftir á sem að er á vegum nemenda ákveða sko. Já. Svo er náttúrulega annar viðburður sem er svolítið stór það er viskukýrin, eða ekki? Jú, mikið rétt. Fjallar hún niður núna út af COVID eða hvað? Já, því miður, en við vonum bara til að halda á næsta skólaári. Hvað er viskukýrin? Það er sem sagt spurningakeppni og Logi Bergmann hefur oft komið og verið spyrill. Spurningarnar eru þá rosalega miðar að náminu. Þannig að þá koma rosalega sérhæðar spurningar kannski. Snúast að búfjárrækt eða... Ég hef heyrt einhvern tíma var spurningin einmitt hver er stigahæsti hrúturinn í hrútaskránni og einhverja svona reglugerðir skipulagsmál og svoleiðis þannig að... Já.
En það líka annað sem gerist þegar viskukýrni, þá kemur alltaf kálfur hérna í andirið, það ekki? Jú, og hann fær nafn, eða ekki? Já, þetta fyrsta skólaári mitt, þannig ég hef aldrei verið á þessari viskukýr, þannig ég veit ekki hvað hún snýst nákvæmlega. Nei, en við vitum allavega að það bara rosalega gaman og það eru líka heimamenn sem taka þátt. Þannig að og síðan ball á barnum eftir spurningakeppnina. Ég veit allan að Loga finnst mjög gaman að koma hérna, hann fær sérstaklega peysu til að vera í og finnst mjög gaman að lesa upp þessar spurningar, sko. Og hann búinn að koma hérna í, þetta held ég, bara 14 ár eða 15 ár sem búið að halda þetta. Ég er bara að fara á eina keppni en það var allavega mjög gaman, sko, mikið stuð. Og líka bara gaman að sjá all liðin, sko, frá bæði frá bara öllum námsviðunum sem eru í boði og líka heimamenninir sem koma. Þannig að þetta er rosalega skemmtilegt, sko. Er eitthvað sem þið eru að undirbúa núna næstunni, ný stjórn? Við vonumst til þess að ná að halda árshátíð fyrir þá nemendur sem eru að útskrifast núna svo þau fái sína árshátíð á þessu ári. En annars erum við bara aðalega að reyna að plana sko næsta haust. Já, árshátíðin sem við erum að skipuleggja núna, hún er með aðeins breyttu sniði en vanlega, en við erum bara að reyna að gera það besta úr aðstæðunum. Og þegar, til dæmis, er ekki nemendafélagið sem stendur fyrir því að bjóða nýnemanna velkomna og halda utan nýnemansbrellið og svona? Er það ekki eitthvað sem er alltaf hverju ári? Jú, það er alltaf í byrjun svona hver skóla annar, eða nýri skóla enn. Já, það er til að hrista hópinn aðeins svona saman, sem er mjög sniðugt. Það er bara, úti og mikið af þrautum og svona, þetta er bara rosalega gaman, sko. Það er alltaf verið svolítið erfitt núna út á COVID, að það hefur ekki verið hægt að, fara á pöbbin eða halda þessa innan... Við fengum nú að gera í byrjun skólaársins og ég held að það hafi alveg gengið vel, sko. Einmitt eins og segir, þetta hnoðar hópinn dálítið saman, sko, þannig að þá fara allir svona þekkjast aðeins. Og svo ekki í lokin á nýnemadögunum þessi leðjubolti sem er svona... Jú, þetta er svolítið bara alveg einn stór dagur sem er með alveg rosalega góðri dagskrá, sem er alveg bara stendur í minningunni bara held ég lengi hjá mörgum, sko. Já, og hvað snýst leðjuboltinn? Hvað gerir þið þar? Það er bara skipt niður í lið og síðan er farið niður á engjarnar og við förum það niður á engjarnar með bara dráttarvél, setjum bara aftan í bara svona stóri kerfi sem er mjög gaman og svo spiljum við fótbolta í leðju. Í drullinni og eru allir alveg grútskítugir og bara rosalega gaman, sko. Og svo þessast Hvanneyri, þá eru nemendagarðar. Myndast ekki oft svona svolítið skemmtileg stemning? Er til dæmis einhver partyblokk eða eitthvað svoleiðis? Hvernig fer það fram? Já, sem sagt blokkirnar eins og kallar það eru skiptar, þetta eru svona 4 blokkir sem að nemendagarðarnir eru. Það er sem sagt fjarkinn, 8, 12 og 7 og ef maður vill komast í partí þá fer maður í 12-una. Og það breytir enginn hvort þú viljið fara á mánudegi eða föstudegi, það er alltaf eitthvað ef maður vera þar. Það er mjög öflugt. Já, mikið stuð, mikið sungið. Já. Einmitt, og svo bara nýtið þið náttúrulega bara aðstöðunni hérna í skólanum, ekki? Er nemendafélag sem sér eins og líkamsræktinn og eitthvað svoleiðis, eða er það? Ekki líkamsræktina sem slíka, en við sjáum aðstöðuna sem er í kjallaranum, sem sagt púlborðið og þá aðstöðu. En ég held að skólinn sé búinn að taka svolítið yfir almennt allt sem er innan skólans. Við sjáum meira svona bara viðburðina sem að eiga að vera. Það er alltaf nóg að gera í því, þannig að kannski. Og svo, þú ert alþjóðafulltrúi í nemendafélaginu, þannig að þú kannski tekur svolítið utan þegar koma skiptinemar og svoleiðis, eða? Jú, ég tekum á til þeim, þau koma til mín ef það eru spurningar eitthvað annað en námið og er bara svona tengilegur fyrir skiptinemana. Þannig að þá fá að kynnast þeim líka og maður verða bara hluti á hópnum, sko. Já, ég man það voru skiptinemar sem voru hérna fyrir áramót og ég var að spyrja út hvernig upplifun hefði verið af því að þau eru hérna í COVID-tímum
og mér fannst svo ótrúlega að þau sögðu bara öll að það væri bara æðislega gaman því hérna á Íslandi var náttúrulega allt svolítið opið. Við máttum mæta í skólann og svona, ef þau hefðu verið heima hjá sér þá hefði allt verið lokað. Já, það var kannski dálítið leiðilegt að geta ekki boðið upp á allt sem gerist alltaf hérna á Hvanneyri en þeim leið bara vel hérna og voru bara rosalega ánægð þannig að ég held að það hafi bara heppnast mjög vel sko. Ok, við það frábært að fá að tala við ykkur hérna og þið hafi verið í Zoom-inu þegar í dag líka þannig að fólk getur verið að koma inn á fjarfund og spyrja ykkur nánar út í. Jú. Búið að koma svolítið spurningu þar? Eitthvað aðeins. Já, en það allavega búið að virkilega gaman að vera að taka þátt í þessu degi hérna í dag og hitta alla sem tengja skólanum og svona. Já. En ég held ég bara sleppi ykkur þá lausum, ekki samt ólausum, þið verið að hafa ykkur náttúrulega. Já. En við ætlum svo í framhaldi af þessu að kíkja í heimsókn hérna í fjósið. Þannig að ég þakka ykkur bara kærlega fyrir og við bara sjáum svo fljótlega aftur. Já, takk fyrir. Takk. Að byrja. Hæ, herðu. Ég staddur hérna í fjósinu. Það allt í gangi. Hérna hjá mér bústjórinn, Egill sjálfur. Góður. Það ekki. Það hátti segja nú. Segðu okkur aðeins frá því hvernig það að baula á og það heyrist ekkert í okkur. Þetta nýttist námið í því starfið sem þú ert í dag. Já, ég útskrifaður úr búvísindum og búfræði og þetta náttúrulega nám sem einhver miðað að raunvísindum og sérstaklega með fókus á líffræði og tölfræði og hagfræði mikið. Sérstaklega rekstratengdir áfangar hafa nýst mér mjög mikið bara í að reka þetta bú og fyrir utan það að ég sé ábyrg fyrir búrekstrinum og svo þarf ég að vinna hérna með kennurum og vísindamönnum í rannsóknum og kennslu. Þannig að sá bakgrunnur úr vísindum, að læra vísindaleg vinnubrögð, að lesa upplýsingar og nýta mér og dæma hvað upplýsingar eru gagnlegar eða traustar. Það nýtist mér hérna hverjum deg. Nákvæmlega. Venni. Sæll og blessaður. Hver þín staða hérna í búinu? Ég fjósameistarinn hérna í Hvanneyjarfjósunum. Og mitt hlutverk felst í því að hugsa kýrnar dagsdaglega og sinna þessum daglegu verkum sem þarf að vinna hérna í fjósunum. Og svo bara önnur tilfallandi störf þess utan. Nákvæmlega. Hvernig nýttist námið þér í því sem þú gerir? Ég útskrifaðist úr búfræði á Hvanneyri og það nám sem miðað að því að undirbúa fólk undir að verða bændur, starfsmiðað nám og það hefur nýst mér bara helling við dagleg störf hérna í fjósinu. Herðu, og svo ef við færum okkur aðeins hingað, hér hún Hera, sælblessu Hera, hver þetta? Þetta Rjómi. Þetta Rjómi? Elsti starfsmaður Hvanneyjarbúðar. Já, af hverju Rjómi? Ég get ekki svarað. Nei, eldri við allir. Segðu mér Hera, af hverju fórst þú í búvísindi? Ég bara hef upplændi á búskap. Langar að læra meira. Já. Það bóndi. Já. Og þetta læra svolítið að strákunum. Eru þeir alveg með þetta? Já. Þið vitið hvað að gera? Mér langar að skoða græju sem heitir Holdastíguna græja. Er það rétt sagt hjá mér? Holdastíguna græja? Þetta meðkallar maður það. Ok. Bara lappa á skoðuna. Við getum byrjað að horfa hérna á þessa græju sem var að fara á stað. Já. Þetta sjálfvirkur fóðursópur. Sjálfvirkur fóðursópur. Hann fer hérna ganginn. 8 sinnum sólarhring og sér til þess að ýta heigi alltaf að kúnum. Þeim skortir aldrei aðgengi. Nei, nákvæmlega. Vonum að Rjómi lifi þetta af. Hann veit betur en að fara í tækið. Já, tækið myndi lúfan fyrir Rjóman. Þá fylgjum við allir og skoðum Holdastíguna græjuna. Ég orðinn mikið spenntur. Í svona nútíma fjós ýmisleg tæknibúnaður til að hjálpa bændum að ná árangri og hagkvæmni í rekstri. Og til að mynda erum við með þessa myndavélina. Þannig að þegar kýrnar gangi gegnum þetta flokkunarhlið og þeir eru alltaf að stoppa, þá tekur þessi myndavél rafræna þrívítamynd ofan á bak, einhvern aftan á malir og mjöðm og greinir hvernig hold safnast yfir smeltaskeiðið sem er að meðaltali 305 dagar.
Því að holdstíð breytist mjög mikið eftir hvar þær eru á þessum mjaltaskeiði. Þetta segir okkur hversu vel við erum að nýta fóðrið til mjólkurmyndunar eða hvort þau eru að safna bara holdum á sig. Og við viljum það ekki nema við viljum náttúrulega séu í réttu holdafari. Þannig að þegar þeir fari ekki eldstöð, klára mjaltaskeiði og þá séu í sæmilegu holdafari og það er holdafari þeir eiga að vera í þegar að bera næst við næsta skeið. Sko, ég þyrfti kannski að fá svona græju bara heim til mig. Að halda mig góðum, halda bumbunni í skjáðu. Ég held að þau eru kannski yngar svona nákvæmlega greiningar. Herðu, það er nýr íbúi hérna í fjósinu, er það ekki rétt hjá mér? Jú. Ok. Og kannski meiri fagleikuna, hver kýr er með hálsband og allt í hálsband eru nemar sem er fá aðgang í kappbóð, bás og róbót. En líka... Það er einn að flýja hérna. En einnig greinar sem greinir hreyfinguna það. Þannig að meðalshreyfing meiri tímabili að fáið viðvörun það í kerfinu. Við erum með alls konar línurit og töflur í fjóstölvu. Var þetta jarðskjálfti? Nei, þetta var bara, þetta var belgjan. En nýi íbúðir. Þetta er orðið Þetta er orðið eins og það heyrið hátæknivænt fjósinn í dag. Vígurkálfur. Já, ef þetta er ekki bara það krútlegasta sem ég séð. Halló! Halló! Undan myrka og mikk. Já. Vá, hvað er fín. Herðu, og Hera, þú varst að segja mér, þetta er sjaldgæfur litur, eða ekki? Jú, grár. Grár. Og það er mjög sjaldgæft af svona dýrum. Af hverju er það sjaldgæft? Þetta er víkjandi, það er nú alltaf hérna til klámi of mikið í beinumsendingum allan það. Þetta er víkjandi erðarvíkið, svona það er víkjandi til að spá þennan líka. Þarna heldur hann að sé mjólk, en þetta eru bara puttar í miður, kallið minn. Þú færði ekki þarna. En svo þessi er líka nýr. Já, hann er aðeins eldri. Aðeins eldri. Hann er svolítið hrættur mig, ég ætla ekkert að vera. Við erum gerðið, kallið minn. En ef að uppbúrstungu frá áhrifundunum nafn. Herðu, já, það á eftir að skýra hvað ég var að láta það heita. Ef þú ert að horfa á streymið, sendu endilega inn komment núna nafn á skepnuna. Það væri vel þegið, því að þau eru búin að vera að rífast þetta, þau veit ekki alveg. Eru komnar eitthvað uppbúrstungur? Þetta er keilin og aska og svona. Keilin? Ekki? Já, svo er líka alltaf allir nokkri sem vilja að kálfarnir sé nefndir eftir sér, sko. Já. En svona við reynum að notum reynda mannanöfn sparlega, sko. Já. Herðu, segja okkur aðeins frá félagslífinu. Hvernig er hérna? Jú. Er eitthvað að vera að partía hérna? Já, hérna í Hvanneyjarfjósinu eru haldnir nokkrir viðburðir yfir árið. Í skólanum eru félög undir nemendafélaginu og eitt þeirra heitir Baula, sem er kúaunafélagið og þeir halda stundum viðburði henni í fjósinu hjá okkur og þar á meðal viðburð sem heitir Dellubingo. Dellubingo? Og af hverju Dellubingo? Þá eru þrifnir nokkri bitar í fjósinu og markaðir af og síðan getur þú keyptir steinbita. Og ef að einhver kýr skýtur á bitann, þá færð þú stig. Og síðan... Allt eðlilegt þar? Já, og síðan vinnur sá sem að fær flest stig. Og svo eins og allir aðri viðburðir, þá er þetta nú ekki mjög svona formlegt, þannig að yfirleitt vinna nú þeir sem að múta dómurunum mest með áfengi. En þetta er mjög svona skemmtilegu viðburður og öðruvísi. Það hljómar þannig. Egill, hérna, hvernig er fjósið nýtt við kennslu og hver er aðkoma nemenda hérna? Já, í dag til dæmis er nemendahelgi sem eru flúnir eða ekki. Þannig að núna erum við venni eiginlega í fríi. Það er nemendur í búfræði sem sjá og bera ábyrgð á þessum fjósverkum. En á haustinni byrjaði að koma í þjálfun, læra dagleg störf og gegningar. Það er búfræðin fyrst og fremst og svo læraði það ákveðin hluta bútækni og öryggisfræðumenninni og áfanga sem heitir atferli og velferð
Og svo koma náttúrulega búvísindanemendur hérna líka og vinna sín lokaverkefni hérna stundum til bakkalárgráðu eða núna er til dæmis í gangi verkefni á meistarastigi. Já. Og já, þetta er oft mjög fjölbreytt kennsla hérna. Skil þig, við ætlum að fara í eitt núna. Þau voru að skora á mig að nota nýjustu tækni og vísindi til að, er það ekki bara mjólka kú? Förum við það? Það grípa fram með hendum og mjölkum. Já. Hefur einhvern tíma mjólkað kú? Nei, ég hef ekki verið. Ég hef bara ekki alltaf komist náið við kú. Nú ætlum við að passa ykkur arminum hérna. Já. Og velja nú eina sem er svona með rólegt skap. Já, þessi er góð. Það er að vona að fá þetta tígu sem var í mjölkum. Við vorum að tala ákveðna kú á þess að vildi ég fengi. Hún var vist alveg snældu villur. Nú ætlum við að láta þig bara gera þetta mjög manuál. Já. Ég skal taka fyrsta spennan fyrir þig. Takk fyrir það. Þannig við tökum hérna tusku og hóðumann. Þetta getur við alla spenna. Okay. Og áður en við setjum hjartahyggið á. Já. Tökum við einu svona bunu. Eina bunu. Til að hreinsa úr mjólkurganginum. Og sjá hvort þetta eitthvað óeðlilegt sem kemur með mjólkinu, strimlar eða eitthvað bendur sem sýkingar. Þannig að núna er þetta að taka við. Klára að hreinsa bara? Já. Hvað þetta er skrítið? Og prófa að ná smá mjólk. Að ná smá mjólk? Já. Þetta myndar svona hring. Já. Toga niður. Það var þetta þrýstað svona, maður á nefnilega ekki að toga. Nei. Myndu, gefur eitthvað? Maður prófa hana? Já, já. Hana? Já, ég... Hana? Er það ok? Og næsta. Hana? Ég skal beita úr þeim. Þú mátt ekki missa tuskunni í skítinn. Nei. Hana? Beinlæting er mikilvægt fyrir mjöltir. Hvað er skrítið? Hana? Og þetta virkar bara eins og í sögu? Svo ætlar þú að handsetja á. Ok. Ég ætla að taka fyrstu spennan. Já. Við erum að sjá upplýsingaskjáinn, þannig að við höfum hylki fyrir hvert fjórðung. Já. Hér sjáum við upplýsingar spánitt, væntanlega nitt. Og hér til neðan kemur svo raunnittin. Ok. Hér til þið flæðið grömmum per mínútu. Ok. Það sem við gerum núna, við ætlum að íta hann að ræsa og kemur hylki hérna niður. Og við ætlum að halda svona á því. Ok. Maður vísir fingurinn alltaf laus. Já. Það sem maður er ekki að beygja sig undir kýr. Nei, það er hættulegt. Það getur verið það. Maður nota vísir fingurinn til að veita Ok. spennan. Þá tek ég bara þennan hérna. Já. Hægri aftan. Svona. Svona. Já, svona. Þetta er ágætt. Voila. Svo næsti. Veitu það þessi? Svona. Það eru vákvæmdi flott maður. Allt er rétt hér, sjá þig. Gott. Og hvað svo? Þú bara setur það sjálfvirkt og það gerir ekki sjálfur. Þetta er ótrúlega. Og var þetta ekki bara svona fyrir auðvitað fyrstu mjólkur þá? Var þetta bara fjandið að geta það? Jú, gett annað en það. Eru það eitthvað að sparka? Já. Sparkaði Ein og ein. Ein og ein. Kvígur sem kannski er að koma fyrstu sinn. Já. Það er bara að venjast, það er allt nýtt. Já. Bara fyrstu dagur í skólanum, þetta er stressandi. Ég skil það. náða þær að sparka þessu af sér stundum. Já, það er ekki það. En svona tæki, þetta er ótrúlega segt að bara setja á aftur og halda áfram. Já. Þannig að það sem við vorum að gera núna er náttúrulega algjör undantekning. Það er mjög sjaldan sem við grípum svona inn í ferlið og setjum höndunum á þetta. Já, það er bara þegar ég er í heimsókn. Já. Já, það er skrambi góð. Komum aftur hérna aðeins upp. Rjómi þykir okkur hvert fótmál. Það er ekkert frá hjá rjóma. En þetta er hún, er það ekki? Nei. Ég hélt að það er bara litur. Það er aðeins. Kíkjum hérna aðeins aftur að hafa. Hún sprengir náttúrulega alla krúttskala. Já, þetta er geggjað. Svo
Já, þetta er ekkert smá gaman að fylgjast með ykkur í fjósinu. Ég held að við hefum átt að hafa bara settið þarna. Þetta er eiginlega langmesta stuðið, sko. Vil ég bara rjúa útsettingu, ef ekki sýnum bara eitthvað aðeins meira? Jú, ég ætla bara, heldur að þú ert ekki bara komið með einhverjar einingar í búfræðinni núna eftir þessa kennslu þarna í Mjaltabásnum? Ég held ég geti bara farið að taka próf, allan að verkleg. Eru komnar einhverjar uppástungur á nafni? Ég er ekki búin alveg að sjá það, sko. Ég var náttúrulega búin að velja nafn á hana, sko. Jú, það eru komnar einhverjar tillögur inn. Rósa, eigið þetta að sýna okkur aðeins? Já, gerið það. Sko, silfurdís eða silfra. Þetta er eitthvað fallið. Hann er komið heim. Og svo er líka spa-treatment fyrir kýrnar. Nú? Þetta er kúabusti sem þær geta notið þess að standa í og þess er klóra sér í hausnum. Og þetta er bara... Þær hafa allt til alls. Já, þetta er bara svona... Já, þetta er bara spa-treatment. Já, svo er ég með dýnuna þeirra, það er með svona löngum uggum, gefa vel eftir, þetta er svona svo tempurdýnur. Já, almennilegt. Það er ekki slæmt að vera mjólkukýr. Nei, það er fínt. Það voru komin allavega tvær tillögur. Frá honum Hilmari, það var silfurdís, það er nú passandi með litinn. Og frá honum Margréti, það er silva. Silfra, fyrirgefðu, silfra. Það er spurning hvað þeir velja þarna. Svo náttúrulega þegar búin að vera þessi jarðskjálftar, þá er náttúrulega eitthvað kannski jarðskjálftatengt sem er viðeigandi. Já, kannski að hún geti ykkur. Já, þá duttu þið bara út. Það hefur reynilega hlaðist ómikið inn að Það duttu út hérna? Ég sé ykkur allan ekki. Já, þarna eru þið komnir aftur. Þarna eru komnir. Segðu nöfnin aftur sem eru komið með hann Egil. Það er hann til tekur ákvörðun þetta. Já, það er silfurdís frá honum Hilmari og silfra frá Margréti. Silfra hljómar mjög vel. Mér finnst það reynda alveg frábært. Gæti verið að við séum í beinni útsettingu að velja þennan nafn. Mér datt í hug Keila en mér finnst silfra mjög flott, sko. Ég er sammála því. En Rósa, ert þú ekki með hennar uppástungu? Ég var með Keila, sko, af því að Keilir var að hristast svolítið hérna, eða svæði í kring. Og við fundum alveg fyrir því hér og ég vissum að kýrnar hafi fundið það líka. En ég leyfi Agli að ráða, hann er stjórinn. Já, hann er stjórinn. Við förum bara að þakka fyrir okkur hérna úr fjósinu. Já, það er búið að vera virkilega gaman að hafa ykkur. Ég held að þetta sé bara framtíðar tækni að vera með bara beinar útsendingar úr fjósinu. Það er greinilega mjög skemmtilegt, sko. Nú er spurning hvort það er vinsæll að vera í fjósinu eða í hesthúsinu. En við erum náttúrulega eftir að fara eitt stað í viðbót, þannig að þetta er ekki búið enn. Nei, þetta er 3 hesta kapphlaup. Við sjáum til hver hefur vinningin. Já, ég þakka ykkur allan að bara kærlega fyrir. Rosalega gaman að sjá ykkur og ég hlakka til að koma bara að hitta hana Silfru eða hvað? Já, þú segir til. Já, þetta er slegið. Við getum tilkynnt að nánar síðar í dag, kannski. Bless. Já, þetta er alveg mjög mikið stuð. En hjá mér hérna er núna hann Marinó og við ætlum að spjalla bara aðeins nemendagarða eða möguleika til þess að búa hérna á Hvanneyri. Af því að hér á Hvanneyri eru nemendagarðar og það eru það er kannski eitthvað búið að vera að ræða þetta í dag. En það eru ýmsir möguleika fyrir nemendur að búa hérna og ég nefndi það nú við strákana í nemendafélaginu á, þannig að það er allavega, ég heyrt að það sé einn partyblokk. En það er kannski líka fjölskyldablokk. Já. En þú segir kannski aðeins meira bara frá möguleikunum til þess að búa hérna á Hvanneyri í nemendagörðum. Já, það er rétt, ég bý allavega hérna á nemendagörðum, búinn að búa á 2 stöðum. Og svona baksaga mín er að ég er með 3 börn með mér. Þannig að við byggum í það sem þú kallar fjölskyldublokkinni. Þetta er allt svona stéttaskipt. Og byggum þar uppalega bara í fínni aðstöðu, stór og fínni íbúð og með svalir og svalinu var þannig að ég gat fylgst með leikskólakennurunum með barninu mínu á leikskólanum sem er í bakgarðinum. Já, það ágætis svona. Já, það er fínt, sko. Öryggi, kannski ekki fyrir það sem er vinnaðar en. Já, það er spurning persónuverndarsjónarmið. En svo gat ég líka, mér leiddist á föstudagskvöldum í
í svona fjölskyldunu, lífinu mínu, þá get ég horft yfir á næstu blokk þar sem var rosa partí. Já. Það sem maður kannski, ég veit ekki hvort það má segja, nei, sko, sleppið bara. En það er allavega fjör og líf á nemendagörðunum. Og það hefur auðvitað verið breytingar út af COVID og svolítið minnkað partistandi, en það er samt ótrúlega mikil svona samlíf í milli nemenda þegar menn búa saman. En svo er ég fluttur úr blokkinni líka því ég er svona í að prófa all húsin. Þetta er vinnu hjá okkur við þetta. Og nú bý ég líka með, nemendagarður líka með raðhús, það sem við búum í. Og það er auðvitað bara frábært og ég er með 3 stráka, börnum mínu eru 3 strákar og það er orka í þeim, þannig að það er fínt að geta opnað út og þeir bara hlaupið út, sko. Þannig að það er bara frábært. Þetta er svipað hjá mér einmitt. Ég bý í þorpinu hérna, sko, þannig að það eru 300 mann sem að búa í þorpinu sjálfu. Já. Og svo eru nemendagarðarnir og sem að þá fjölgar alltaf aðeins íbúðunum hérna. Já. En hvernig ber maður þessi ef maður ætlar að búa á nemendagörðum eða leigja hérna? Sko, ég sótti náttúrulega bara nám og hafði svo samband í kjölfari varðandi möguleika á íbúðum. Og það er bara eins og með bæði varðandi nám og íbúðunar að það er einhvern veginn bara allir sem taka á móti manni. Og maður mætti halda sko með hvað skólinn er gamall, fólk voru þreytt á sömu spurningunum. En það er ofboðslega vel tekið á móti manni við námsskrifstofuna eða kennaraskrifstofuna. Og þar er bara allar leiðbeiningar. Þannig að ég hafði bara samband við skólann, hvaða íbúðir í boði, það er alls konar íbúðir í boði. Risíbúðir, stórar og miklar, það er til minni herbergi, það er fólk að leigja saman, nemendur, þannig að það er allir gangur á því. Svo eru náttúrulega þegar skiptinemendur koma og eru í námi hjá okkur, þá geta þeir leigt og eru þá stundum í blandi við hinna nemendum, þannig er svona sameiginlega aðstöðu og svona. En maður finnur allavega inn á heimasíðunni bara inn á lbhi.is undir nám og þar er eða skólinn og nemendagarðar og þar allar upplýsingar og svo svörum við alltaf hérna fyrirspurnum bæði á netinu og í síma. Þannig að það er bara verðskrá sem gildir fyrir íbúðirnar og fólk getur leigt. Já, náttúrulega ekkert verð með að þú ætla að leigja í bænum, sko. Það er náttúrulega engin munur. Og fyrir utan það að búa á staðnum, af því að nú er auðvitað námið líka fjarnám. Og það er alveg, í sumum fögum er alveg meira en 50% nemenda í fjarnámi. Og ég myndi sjálfur alltaf hvetja sjálfa mig að vera á staðnum. Bara tengslum við kennarana og annað, en námið gengur alveg upp í fjarnámi líka. Og við höfum séð það náttúrulega í COVID, en samt hefur nám hérna alveg náð að halda ákveðnum dampi, það er alveg ótrúlega þrautseigja í því. En að búa á staðnum, þá hef ég líka aðgang allan sólarhringinn að skólanum. Að kennsluskrifstofan, eða af herbergjunum og allir aðstöðu hér, bókasafninu og annað, þannig að... Þú fær bara lykil og getur bara gengið inn og nýttir aðstöðuna. Já, og svo með ræktuna í kjallaranum og annað, þannig að það er náttúrulega alveg þvílíkur lúxus að geta bara búið hliðin á skólanum. Svo hef ég heyrt til dæmis, þú kannski þekkir það líka, en þú veist, þá krakkarnir bara svolítið að hlaupa á milli íbúða þeir sem eru með fjölskyldur hérna og það er náttúrulega leikskóli bara hérna í næsta garði og grunnskóli líka bara hinum með göttuna. Og svo er bara öll önnur þjónusta í Borgarnesi sem þetta er að nýta og svo erum við bara klukkutíma frá Reykjavík líka, þannig að það er stutt. Já, það er náttúrulega bara Hafnarfjall á milli, en ég meina það eru fullt af fólki sem býr í Reykjavík og er að keyra reglulega á milli, en það er bara öll aðstæða hvort sem að þú ert stutt í búð í Borgarnes og stutt í Reykjavík og þart, en ef allt bara skemmist, þú kemst hvergi frá, þá er bar á Hvanneyri. Og það er náttúrulega, af því að Hvanneyri er búið að forgangsraða hlutunum, sko, þá er hérna háskóli og það er grunnskóli og það er bar. Og ég veit ekki alveg að þú veist hvað meira þú þarft. Maðurinn minn, hann er sko írskur og hann segir að stærð þorpanna séu alltaf mæld eftir kirkjum og börum. Þannig hér er ein kirkja og einn bar, þannig að þetta er nú bara miðlungslítið þorp. Já, og líka kosturinn því að stutt að fara bæði hvernig líðanin er, hvort sem þú ferð úr barnum í kirkjuna eða kirkjunni í barinn, sko. En aðstæðan er þetta bara frábær, líka til útivistar, hvort sem þú ert með börn eða bara einstæðingur eða hvað þú vilt. Geta gengið hérna út í náttúrunni, það er alls konar gönguleiðir, það er stutt í líka náttúrulaugar, stutt í bara inn í skóa,
það er hafernir hérna, það eru fjallandslög, það er allt. Já. Ég sé hérna, það er einmitt frisbeegolfvöllur. Já. Ég hef reynt mig í frisbeegolfi, hefur þú prófað það? Ég hef búinn að fara nokkrum sinnum frisbeegolf. Já, náður að klára alla hringinn? Já, sjálfsögðu gerði ég það, sko. En ég hef séð líka menn fara að svindla hérna og menn að fara í miklu roki og skránuðu stíginn þannig, sko. Já. Það þarf náttúrulega að vera kannski eitthvað sem fylgist með þessu. Ættum við að vera með nemendafulltrúa sem að fylgist? Já, líka það eru ákveðnir heimamenn hérna sem eru að stunda þetta, að fara í roki. En það er hérna... Nefnum engin nöfn eða eitthvað? Þeir vita alveg hverju þeir eru. En það er líka, og svo ertu náttúrulega með safnið, landbúnaðarsafnið hérna og Ullasetrið og svo var bóksala hérna og svo náttúrulega bóksalastúdenta hér líka. Þannig að það er svona, þið leiðist ekki ef þú ert hérna. Þetta er bara svona yndislegt að vera hérna sumri líka og gömlu húsin og bara náttúran og friðland fugla og... Já. Ferðaþjónustan náttúrulega vaknar þar og koma ferðamann hingað, náttúrulega Íslendingar í síðustu sumar. Ég var sjálfur að starfa þá á skólanum í Garðyrkju. Mikið líf verðandi það, þannig að... Það eru miklir möguleikar þannig. Já, og svo var þetta svo lítið og var nú einslag hérna frá fjósinu þar sem að Egill var, sko. Og hann getur stundum verið erfiður svona í fjarska en þegar svo kynnist maður öllu þessu fólki líka svo auðvelt að geta gengið inn í fjósið, krakkarnir að fara inn í fjósið og annað. Þannig að það er bara viðmótið líka. Já, það er allir á staðnum fyrir mann. Já. Það er nú skemmtileg saga, ég veit ekki hvort að Egill verður ánægður að ég segi það, en hann býr í svona gömlu húsi hérna upp á hlaði sem er eitt af gömlu byggingunum og þar uppi að kalla hérna Kvennaloftið. Ég held að hann búi þar á Kvennaloftinu. Já, og hvort var að kalla Kvennaloftið fyrir eftir hann flutti inn, en já, bara þessi tengsl og líka því að, bara fyrir mig persónulega, því að lífið snýst sjálf mig og mínar skoðanir á lífinu, að geta komið inn á svona rómantískan stað í því formi að, sagan á staðnum. Landbúnaðarháskólinn hefur sína sögu, það er fyrrverandi kennarar og annað sem búa á staðnum, sem búa yfir miklu þekkingu af staðnum og annað. Og mér finnst það líka kostur, að ganga inn í gamla byggingar með mikla sögu, með land sem er friðland og líka með mikla sögu og annað. Og það er bara plús. Það er ótrúlega mikið hérna á staðnum, sko, og bara miklu möguleg græn. Það er líka gaman, sko, við erum hérna í byggingun sem heitir Ásgarður og þetta var einhverja bygging sem voru heimavist. Þannig að nemendur sem voru þá í bændaskólanum byggu hérna á herbyggjum sem nú eru skrifstofur og kennslustofur okkar. Þannig að það er gaman að sjá hvernig það þróast og svona heldur áfram að vaxa og dafna. En ég held að þannig að upplýsingarnar til þess að fara bara og finna sér upplýsingar nemendagarðana þá bara heyri ég okkur hérna í síma eða á heimasíðunni. Já, ég held að finna hana heimasíðunni með þess að stærð íbúð og annað. Kona mín, hún lá yfir þess að við fluttum. Fermetrarnir, hvernig íbúðirnar eru uppsettar og annað, hvort ég vilji hafa þvottahús og klósett og allt það. Það er að skoða þetta allt þar inni. Minni líka séu verð, annars bara hafa samband við skólan. Hann Gunnar Örn tekur vel á móti ykkur í pósti eða í síma, þannig að ég held að við sem komum bara að enda hérna, en ég þakka þér kærlega fyrir að spjalla aðeins við mig þetta, en við gætum örugglega spjallað í allan dag. Ég held ég myndi ekki geta, en ég held ég geta það núna. Þannig að við tökum kannski bara smá pásu núna og klukkan 3 þá ætlum við að heyra í honum Kristján sem er alþjóðafulltrúi hjá okkur. Þannig að við sjáum ykkur eftir smá. Ég starfa sem deildarfulltrúi á kennsluskrifstofu Landbúnaðarháskólans. Það hefur gert það síðan 2017. Við hér sinnum í rauninni öllu því sem viðkemur nemendum og nemendaþjónustu ýmiss konar ásamt því að vera tengilir milli nemenda og starfsmanna. Við þjónustu líka kennara á ýmsan hátt varðandi kennslu í áföngum og stundaskrárgerð og próftöflur, námskrárgerð og fleira. Við sinnum líka forsal umsókna og erum í samskiptum við menntalega umsækjendur og nemendur á námstíma ýmsa þætti. Við hérna hjá Landbúnaðarháskólanum reynum að veita sem persónulegasta þjónustu og státum okkur af því að vera lítil og náin eining og við leggjum okkur fram við það daglega að vera ykkar tengiliður við það sem allt sem þið þurfið á að halda, bæði við starfsmenn og kennara og bara nær samfélagið. Ef við tala út frá sjálfum myndi ég segja hlýja eða svona utanumhald og svona umhyggja, það myndi ég segja. Ég er alþjóðafulltrúi skólans. Ég er hér til að aðstoða nemendur að finna skiptina og senda ykkur í Erasmus út til Evrópu. Ég er kennslustjóri hér við Landbúnaðarháskóla Íslands og
er þá í forsvari fyrir kennslusvið sem annast alla þjónustu við nemendur og heldur utan þetta daglega starf í skólanum eða í náminu og við höldum meðal annars utan námskrár og kennsluskrár og stundaskrár og próftöflur og annað slíkt og vinnum það í samstarfi við brautarstjórana og síðan veitum við náttúrulega nemendum alla þá þjónustu sem að þeir þurfa varðandi skráningu í áfanga og annað sem upp á kemur. Námið snýst náttúrufræði sinni í víðustu mynd. Við erum að fjalla ferla aðallega í íslenskri náttúru og svona undirstöðunar undir sem margt í þessum nýtingu okkar á landi. Hvað er það sem að gera að við getum nýtt landið á ýmsa máta og síðan hvernig við getum nýtt það á sjálfbæra máta. Og þetta samspil á milli manns og náttúru er svo mikilvægt að við skiljum undirstöðunar undir það ferla sem er í gangi. Atvinnumöguleikar hafa verið mjög góðir því að mjög margir fara reyndar í kennslu bæði öllum skólastigum, hvort sem það er í grunnskóla, framhaldsskóla, háskóla. Síðan eru það mjög margir nemendur sem að vinna hjá sveitarfélögum sem umhverfisráðgjafar eða einhverjum slíkum störfum hjá sveitarfélögunum. Margir eru að vinna innan fyrirtækja, bara sem vinna umhverfismálunum innan fyrirtækjana sjálfar eða þá að þeir fara í ráðgjafastörf innan fyrirtækja sem eru í sinni útseldri ráðgjöf og það er mjög breiður starfsgrundvöllur fyrir að námi loknu. LBHÍ náttúrulega hefur þessa ótvíræðu kosti að við erum staðsett hérna bara út í miðjunni náttúrunni. Þetta er lítill skóli sem við getum akkurat nýtt okkur bæði þessi stuttu boðlegar milli nemenda og starfsfólks og kennar, það þekkja allir alla og svo þetta við erum bara löpum hérna út dyrnar og þá erum við komin út í náttúruna sem við nýtum svo mjög mikið við kennsluna. Ég er sjálf umhverfisfræðingur, tók meistaranám í umhverfisfræði og er náttúrulega í sveitamanneskja líka og hef alltaf haft þennan gríðarlega áhuga á hvernig við nýtum náttúruna á sjálfbæran máta og það er ég svona brenn fyrir það að við séum þessa sjálfbæru nýtingu. Við ætlum að lifa í þessu landi og það er landi sem hefur gert okkur kleift að búa á þessum stað allar þessar aldir. En hvernig ætlum við að lifa áfram, hvernig getum við nýtt okkar þekkingu og auðlindirnar í þessu samspili, hvernig getum búið til verðmæti, hvernig getum við lifað í sátt og samlyndi til framtíðar. Það er það sem ég finnst svo gríðarlega spennandi að geta þætt þetta saman og reyna að stuðla að því við einhverjum þekkingu bara almennt í þjóðfélaginu á þessum málum og þannig getum við búið í betra landi eftir á heldur en við erum í dag. Skilum því af okkur í betra ástandi heldur en við fáum það í hendur og það er það sem ég brenn fyrir og hef gríðarlegan áhuga á. Skemmtilegast held ég það að þessi staðsetning og þessi persónulega nánd, þessi smái skóli, þetta er svo stuttar milli og geta bara farið út fyrir dyrnar og verið komin í nokkuð óspillta náttúru og ófáskipti höfum við bara verið horfa út í gluggann, það er örn og flugi fyrir utan og það er svona þessi nánd og það að líka fyrir nemendur í ólíkum brautum að kynna sín á milli. Það er líka ótvíræður kostur og það er mjög mikill gerjunarpottur að þú kynnist fólki á öðrum brautum, líka á öðrum skólastugum því að við höfum bæði með starfsmenntanám og háskólanám og þetta er alveg óbúslega gerjunarpottur hugmynda og við getum nýtt það miklu meira heldur en við gerum þó við gerum það þó nokkuð mikið og það finnst mér mikið kostur og nemendur nefna það sem einmitt kost að við kynna svo ólíkum aðstæðum. Náttúruvernd, framsækni, sjálfbærni, það vildi ég sé svona kannski það sem að lýsir okkur við ætlum að nýta umhverfið en lifa í sátt og samlyndi við það. Þannig það er þessi sjálfbærni til langs tíma sem er svona útgangspunkturinn og það er bara það sem að þarf að vera hjá okkur öll til framtíðar. Jæja, velkomin aftur hérna á skjánum. Ég ætla að fá til mín hérna á símtal við hann Kristján Schulze sem er alþjóðafulltrúi hjá okkur, sér líka rannsóknarmál við skólann, þannig að ég ætla bara að fá hann í símtal til mín. Blessaði Kristján. Já, sæl Rósa, gaman að sjá þig og til hamingju með daginn. Mjög skemmtilegt að fylgjast með bara. Ertu búin að vera að fylgjast með í dag? Já, Kristján, þú verður að lækka eins hátalara. Nú erum við komin hérna í svona, ekki allir við bara sjóa þér í svona fjarfundamennsku.
Það bara svo mikið útgáfa núna hér í Hafnarfirði. Það sem ég stendur mikið Þú ert læt. í Hafnarfirði? Ert í Hafnarfirði núna? Já. Og fannstu fyrir skjálftanum? Ekki núna áður. Ég bara að grínast, ég að gera þetta svona eins og það hafi frosið en það fraus ekki sko. Við erum alveg ennþá í spjalli. En herði, vilt þú segja okkur aðeins frá bara alþjóðamálunum við skólan og hvað þú gerir, hvað nemendur geta fengið hjá þér? Já, endilega. Endilega skal ég gera það. Ég alþjóðafulltrúi Landbúnaðarháskólans og vinna hér og aðstoða nemendur að finna sig skiptinám. Og ég held utan samskipti við erlenda háskóla. Við eigum cirka aðeins meira en 30 samstarfsskóla víða í Evrópu. Á Norðurlöndum, í Mið-Evrópu, Suður-Evrópu, Austur-, Vesturmegin, alls staðar. Og það eru samstarfsskóla sem líka í Landbúnaðarháskóla, líka Life Science skóla. Og nemendur Landbúnaðarháskólans koma til mín, skoða líka vefsíðu okkur, finna sér skóla og ég að leiðbeina skref fyrir skref gegnum. Mesta lagi erum við í Erasmus-program en við notum samt líka Nordplus-styrki til að styðja nemendur í skiptum. Erasmus áætlun alltaf svona í 7 ára menntunaráætlun sem byrja núna á nýtt á þessi ári og við höfum svolítið flotti styrki til að bjóða upp á fyrir nemendur, bæði í skiptinám og líka fara út í verknám. Þetta bæði hægt fyrir nema að sækja Erasmus styrk til að fara að læra úti í jafnvel í 2 annir. Hámarks styrkatímabilið 12 mánuðir. Eða sækja verknám og það á meðan námi stendur og jafnvel eftir námi ljúkir. Svo að í ári eftir útskrift þá hafa nemendur Landbúnaðarháskólans ennþá tækifæri að sækja Erasmus styrk í gegnum heimaháskóla, í gegnum Landbúnaðarháskóla og við hjálpum þeim svona af stað til að finna sig verknám, skrifstofu eða vinnu úti og þá getur nemendur fá styrk. Þannig það eru fullt af möguleikum í boði fyrir nemendur að geta bara stækka sjóndeildarhringina eins og fari erlendis og sé hvernig hlutirnir eru gerð þar. Er eitthvað sérstakt land sem að flestir eru að sækja til eða er eitthvað vinsælasti skólinn sem að flestir vilja fara í? Ég get sagt að hér hjá okkar á Íslandi, við erum í Landbúnaðarháskólan partner í svokallaða NOVA samstarfi. Þetta háskóla network Landbúnaðarháskóla Norðurlanda. Sem sagt, það eru Landbúnaðarháskóla í Svíþjóð, í Finnlandi, í Noregi og í Danmörku og það gríðarlega vinsælt fyrir að nema okkur að fara til Norðurlanda en samt ég hvetja líka fólk að horfa aðeins lengra og nýta sér líka tækifæri til dæmis í mjög flottum háskólum í baltneskum löndum og þau kenna mjög mikið á ensku þar. Það mjög flotti samstarfsskóla líka í Suður-Evrópu og í Mið-Evrópu, í Austurríki, í Hollandi, í Þýskalandi. En ég myndi segja að mestalagi vinsælt hjá okkur að fara til dæmis til SLU í Svíþjóð, í Alnarp eða á Uppsölum og líka mjög vinsælt undanfarið að fara til Helsinki í skiptinám. Það University of Helsinki sem bara eitt af flottastum háskólum í Evrópu og við sendum ansi marga nema þangað núna.
Og svo eru skiptinema sem að koma raun og hafa sambandi þig líka sem vilja koma frá öðrum skólum og vera í okkar skóla, það ekki? Ekki alltaf eitthvað með það? Já, það virkar þannig að partnerháskóla okkar tilnefna skiptinema líka til okkar og hverjum ári koma svona cirka bát hausti 10 skiptinemar og búa líka á Hvanneyri og alltaf mjög skemmtilegt að fylgjast með hvernig þau upplifa þetta studentalíf á Hvanneyri og þau búa saman, oft saman í íbúð líka og kynnast líka íslenska nema náttúrulega og náttúrulega þetta risastór ævintýri handa þeim. Og þau fá líka smá kennslu hjá okkur í íslensku, læra pínu tungumáli okkur og fara í vettfangsferðir í eitthvað excursions og field trips og þetta er mjög skemmtilegt og ég fæ oft svona mjög jákvætt feedback aftur en að skiptinemi komin aftur heim. Segir þetta var bara skemmtilegt og mikilvægt lífsreynsla að búa svoleiðis á Hvanneyri og upplifa þetta íslenska náttúru og umhverfi alveg í hálft ár. Ég man eftir, það var skiptinemi hérna fyrir einu ári síðan sem var bara á hjóli. Hann hjólaði bara út allt. Hann hjólaði, það er náttúrulega, maður er 10 mínútur að keyra í Borgarnes í Versló og svona, en hann hjólaði bara í Borgarnes og hjólaði í Reykjavík og hjólaði bara í öll ferðalög sem við fór í, sko. Já, hann kom alveg jólandi og hann var orðinn strax vinsæll og allir vildi leigja líka þetta flott hjól hjá honum. Við þurftum að stoppa honum að hjóla ekki í gegnum Hvalfjarðargöngin. En hann nýtti sér allir þetta náttúru sem við hefum og fór í alls konar jólatúr og ferðalög svona í kringum á Vesturlandi og víða. Það er svo gaman að sjá náttúrulega þegar erlendu nemendurnir koma og þeir opna okkar augu líka fyrir því sem við erum vön að sjá hérna eins og þeir sem búa hérna við erum vön að sjá fjöllin hérna út gluggann og finnst þau ekkert merkileg en síðan koma gestir sem að sjá náttúrulega bara eitthvað sem við erum orðin svona samdeina og ég hugsa að það sé svipað þá þegar nemendur fara héðan og erlendis og koma með eitthvað nýtt þangað þannig að er ekki bara rosa mikilvægt að kíkja í skiptinám og nýta sér þjónustuna sem að þú getur boðið? Ég segi það bara milli okkar og enginn er að lusta. Það er svo flott náttúrulega í landbúnaðarháskólanum en líka mjög flott að fara inn í skiptinám og nýta sér tækifæri. Og sérstaklega hér á Íslandi við getum bjóða upp svo flotti styrki fyrir nema og þau fáu virkilega ferðastyrki og uppehald á meðan þau búa úti. Það eru persónulega styrki sem þýða nema þurfa ekki borga þessa styrki tilbaka. Það er virkilega svona gjöf frá Europasambandi til að styrkja þetta student mobility milli landa og byggja upp þetta europska menntunarsvæði einlega og við tökum náttúrulega líka þátt í því og viljum endilega hvetja líka okkur nemar að fara út efla sig við áður þú fer út í Erasmus-nám þá hefur þú líka tækifæri að taka tungumál, námskeið á netinu, þú gerir svona könnun, online linguistics support, þú fer út, þú kynnast alls konar fólki og það bara, fólk kemur heim í ferðartösku fullt af sögum og tengslanett sem fólk byggjar upp og jafnvel nýta sig svoleiðis tengslanett setna í lífi eftir útskrift þá fer fólk út og kannast allir við löndin úti mjög skemmtilegt og ég mæli endilega með og þess vegna mín policy líka alltaf vera með open hurð fyrir nema og alltaf til að spjalla og tala við nemendum og heyra í þeim hvernig ég get aðstoða þeim sem best til að finna sig skóla eða til að hjálpa þeim af stað til að fara út í skiptinám og ef ég má bæta við, ég held í framtíð þá verður meira og meira sjá mig núna líka út af COVID, var náttúrulega erfitt að fara í skiptinám
En við sjáum það svolítið trend að fara í svokallega blended mobility sem þýðir einlega þú tekur partur náms online, digital og fá kannski styttra námsval út og þá líka hægt að hjálpa þeim sem eru kannski með fjölskyldu heima og aðeins flóknara skipulag svoleiðis skiptinám. Það bjóða alls konar tækifæri í framtíð líka handa þeim og líka fólk sem treystir sig kannski ekki að fara í halvt ár og jafnvel í ár í burtu til útlanda, og þá höfum líka til að taka þátt í svona blended mobility, vera úti, fá þetta kennslu í útlöndum en samt digital og þá getur fara kannski í eitt stutt námskeið út og klára þetta úti og þú fær líka þetta upplifin og að taka þátt í svoleiðis. Ég held allavega eins og, þú veist, tæknin hefur náttúrulega bara fleygt fram núna í COVID-tími, þannig að það frábært að geta nýtt það, setja framdráttar og bara allt sem í boði. En ef fólk vil fá nánari upplýsingar að hitta þig, þá bara ertu með tíma hérna á skrifstofunni og svo eru upplýsingar inn á heimasíðunni, það ekki? Það eru líka upplýsingar á heimasíðu og Rannis með mjög flott erasmusplus.is vefsíðu, það stendur allt skiptinám á Íslandi og náttúrulega beint á lbi.is eru upplýsingar og alltaf hægt að bara ringa í mig, senda mig línu og ég kem svara strax. Þannig að þú ætlar að vera kannski smá á Zoom-fundi hérna eftir, þannig að ef ykkur sem vilja spjalla við þig þar, þá hann opinn náttúrulega. Endilega. Og bara ég held að það verði bara endalaust röð hjá því þú segist geta fundið peningana og nemendurnir mæta bara og geta farið til útlanda. Það ekki þannig? Já, það bara þannig. Get ég farið líka? Það ljómar svolítið suspicious en það svo auðvelt hér að fara. Út allt. En ég ætla að koma líka. Get ég ekki farið í eitthvað svona skiptidót þó ég sé að vinna? Það nefnilega þannig að Erasmus í dag ekki bara fyrir stúdenta. Það líka fyrir starfsfólk og við bjóðum líka okkur kennarum og fyrir jarðskjálftum. Já. Við sjáum þetta allt mjög fjölskylduvænt hérna. Já, mjög fjölskylduvænt. Það var greinlega jarðskjálfti, segir sonurinn minn. Var jarðskjálfti? Ég alltaf að bíða eftir að koma í þessari útsendingu að við getum sagt heyrðu, ég hljóp ekki frá eða þú veist, það fór allt svona. En við erum alltaf með steinavegginn hérna, það alltaf mjög fitting. Við erum að hugsa jarðfræðina og jörðina, og skólinn okkar náttúrulega bara að sérhæfa sig í lífi og landi, þannig að við erum að hugsa allt. En heyrðu, ég þakka þér kærlega fyrir Kristján, fyrir ekki að ég bara tala onni í þig alveg. Já, tíminn bara búinn? Já, okkur finnst alltaf gaman að spjalla saman þegar við hittumst, þannig að ég hlakka bara til næsta skiptis. En þú ert inn á Zoom-inu sem sagt á eftir, þannig að fólk getur klikkað inn á linki þar, þið finnir hann inn á heimasíðunni. Og ég þakka þér bara kærlega fyrir og hlakka til að heyra svo alla sögurnar frá nemendunum sem eru að fara út og nemendum sem koma hérna. Mér finnst mjög gaman að fylgjast með þeim hérna. Þannig að bara takk kærlega fyrir. Ok, Rósa, takk fyrir að hafa mig. Já, sjáumst. Sjáumst. Jæja, ég hlakkar rosalega til við ætlum að fara fljótlega í heimsókn upp að hesti og mér finnst alltaf jafn skemmtilegt að segja það því að hestur og það sauðfjárbúið og því ég er inn á útskýrðu stundum farið upp að hesti eða þar í fjárhúsið en við hlökkum til að sjá hvað Bolli tekur sér fyrir hendur þar en við ætlum að taka okkur svona smá pásu núna og renna aðeins yfir bara það sem er búið í gangi og hittum svo aftur klukkan 15:30 og þá verðum við komin sem sagt upp að Miðfossum. Hæ, ég heiti Margrét og ég er nemandi í landslagsarkitektúr við Landbúnaðarháskóla Íslands. Ég er formaður nemendafélagsins og við í nemendafélaginu sjáum til þess að hafa alltaf eitthvað skemmtilegt á döfinni. Innan skólans eru fleiri nemendafélög sem standa að virkilega skemmtilegum viðburðum allt árið kring. Genius Logi, nemendafélag landslagsarkitektúrnema, Skógræktarfélag Drafnar, Hrútavinafélagi Hreðjar,
Hestamannafélagi Grani og Kúavinafélagi Baula. Hefur þú tekið þátt í dellubingói eða keppt í leðjubolta upp á líf og dauða, langað þig að fugla hrútum eða kaupa í trút á uppboði, komdu þá í Landbúnaðarháskólann. Búist eru grunnnám í svona náttúrufræðifögum með áherslu á landbúnað, jarðrækt, búfjárrækt og rekstragreinar meðal annars, og þetta svona mjög fjölbreytt og skemmtilegt nám og góður undirbúningur fyrir framhaldsnám og störf jável í landbúnaðar tengdum og þjónustugreinum við landbúnað og dreifbýli. Hestafræði er byggt á svona grunni búvísindanámsins með svona áherslu á hrossafög. Þess að grunnnámi loknu þá er þetta sérhæfa sig og fara í meistaranám í búvísinda tengdum fögum og eins hægt að fara í doktorsnám. Atvinnumöguleikar hafa nefnilega verið mjög góðir og það hefur sýnt sig að nemendur sem útskrifast héðan frá okkur hafa ekki verið í vandræðum með að fá vinnu, og þetta er náttúrulega, þeir hafa náttúrulega sótt í störf tengd landbúnaði, það er ráðgjöf og kennslu, þjónustu við landbúnaðinn. Margir hafa farið í rannsóknir og framhaldsnám, þannig að það hefur ekki verið vandamál og þetta virðist vera mjög svona hagnýtt nám að því leyti. Þeir sem að velja það að búa hér á Hvanneyri, hér er leikskóli og það er barnaskóli, og þannig að það er mjög fjölskylduvænt að vera hér og eins líka að vera bara úti í náttúrunni, og hér eru margir fallegir staðir og mikið og fallegt útsýni. Þetta er bara mjög góður staður að búa á. Það er nú eiginlega bara að sjá nemendur dafna og vaxa í námi og sjá það útskrifast héðan með bros á vör. Ég starfa sem deildarfulltrúi á Kennsluskrifstofu Landbúnaðarháskólans. Það hefur gert það síðan 2017. Við hér sinnum í rauninni öllu því sem viðkemur nemendum og nýmendaþjónustu ýmiss konar, ásamt því að vera tengiliður á milli nemenda og starfsmanna. Við þjónustum líka kennara á ýmsan hátt varðandi kennslu í áföngum og stundaskrárgerð og próftöflur, námskrárgerð og fleira. Við sinnum líka forsal umsókna og erum í samskiptum við væntanlega umsækjendur og nemendur á námstíma ýmsa þætti. Við hérna í Landbúnaðarháskólanum reynum að veita sem persónulegasta þjónustu og státum okkur af því að vera lítil og náin eining, og við leggjum okkur fram við það daglega að vera ykkar tengiliður við það sem allt sem þið þurfið á að halda, bæði við starfsmenn og kennara og bara nær samfélagið. Ef við tala út frá sjálfum myndi ég segja hlýja, eða svona utanumhald og svona umhyggja, það myndi ég segja. Ég er alþjóðafulltrúi skólans. Ég er hér til að aðstoða nemendur að finna skiptina og senda ykkur í Erasmus út til Evrópu. Ég er kennslustjóri hér við Landbúnaðarháskóla Íslands og er þá í forsvari fyrir kennslusvið sem annast alla þjónustu við nemendur og heldur utan þetta daglega starf í skólanum eða í náminu, og við höldum meðal annars utan námskrár og kennsluskrár og stundaskrár og próftöflur og annað slíkt, og vinnum það í samstarfi við brautarstjórana, og síðan veitum við náttúrulega nemendum alla þá þjónustu sem að þeir þurfa varðandi skráningu í áfanga og annað sem upp á kemur. Bara frábær staður og svona persónulegt nám, eða haldið vel utan hann og bara mjög skemmtilegt og skemmtilegi kennarar. Ég myndi segja það sama, frábær kennsla, mjög persónulegt, líka bara bekkurinn, fólkið í bekknum. Bara út á náminu. Já, ég byrjaði í byggingaverkfræðinni, fekk svo alveg hundlega á því, þannig ég kom hingað og var búinn að heyra landslagsarkitektúr. Bara rosalega spennandi og skemmtileg staður. Geggjaður stað.
ótrúlega flott vinnusvæði og bara mjög góða kennarar. Einmitt já, eftir að vinnusvæðum að gerður upp hérna, þetta er bara algjör snillt. Man er vist miklu betra að vera hér heldur en eitthvað heima við skrifborð. Ég myndi segja held ég tjörnin úti, örugglega. Ég held líka bara bæði þá eins og ræktin hérna niðri og líka kannski ekkert endilega lindur, en Gullmál er bara svæðið með sófónum. Bara svæðinu sem að hjálpa mjög mikið til. Þannig að það er alltaf fyrirpartí og eitthvað svoleiðis og svo er farið á barinn sko. Leðjúfótboltinn sem er alltaf hverju ári, rosalega skemmtilegur. Svo er núna bráðum fótboltamótið á vellirum úti. Og stundum er eitthvað bíókvöld eða og eitthvað svona. Já, einmitt, það er búin að vera 3 bíókvöld og bara alltaf eitthvað sko. Af því þetta var blanda af hönnun og náttúruvísindum og hérna, já, þetta einhvern veginn bara svona kallaði til mín þetta nám. Þetta er hönnunarmiðað og þetta var svona einhvern veginn sitt lítið af hverju frá mínu áhugasviði. Leikskólinn er æðislegur. Ég reyndar hef nú bara einn leikskóla í samanburði í Reykjavík en það kom mjög á óvart hvað leikskólinn er stór. Hann er nýr, mjög svona það er greinilega mikið verið að spá og spekulera. Skemmtilegast er að fá að vera creative og gera svolítið, hugsa sjálfstætt, vinna sjálfstætt. Svo náttúrulega er skemmtilegt líka að kynnast öllu fólkinu í kringum námið og það er klárlega reynsla líka að flytja á Hvanneyri og taka þátt í því bara alla leið og vera hér. No comment. Ég held ég færi beint út í mastersnám. Ég bý á skólaflokk 7 sem er fjölskyldublokkin og ég held ég getur svona talað fyrir flesta sem að búa þar að það er bara ótrúlega næs að vera þar og það er bara gott samfélag sem myndast í blokkinni og já, þetta er svona börnin hlaupa á milli íbúða og þetta er mjög svona kommunulegt, bara notalegt. Það eru skjólbeltin, þarna 5 mínútur frá nemendugörðunum sem er ótrúlega gaman að fara sumri til. Það er að vaxa kirsuber, meðal annars á trjánum. Mjög vinsælt að fara þangað og tína í svona byrjun september. En svo náttúrulega kannski ekki lindir demantar hérna á Hvanneyri heldur meira svona í kringum Hvanneyri og það er ýmislegt hægt að finna sér til afþreyingar þar. Alls konar laugar og skemmtilegt. Nemendalífið er eiginlega bara stærsti hlutinn af náminu og að flytja hingað af því að þetta er alveg breyting fyrir marga að koma sérstaklega frá Reykjavík og flytja í sveitina. Þannig að það gerir rosalega mikið að eiga gott félagslíf hérna. Þú veist, það er allir að gera það sama og þú, veri í því sama og þú. Þannig að það er bara, myndi ég segja, bara stór prósenta af því að upplifa námið hérna er hvers konar félagslíf er á svæðinu og það er bara geggjað félagslíf hér, geggjað fólk. Þetta er rauninni byggið svolítið á þessum rauninni 3 stofum. Þetta er rauninni 50-50 náttúruvísindi og hönnun og getum svo sett rauninni mannin með þar inn í. Þar sem við erum að þjálfa nemendur í það að nýta náttúruna í það að hanna umhverfi mannsins utandyra þá. Og nú það sem er líka stefnan okkar í þessu er að markmið er að byggja undir sjálfbæri markmið Sameinuðu þjóðanna. Það er heilsa og vellíðan og hreint vatn og hreinlætisaðstaða og það er sjálfbærni í borgum og þéttbýli og nýsköpun og uppbygging og það er líka bara umhverfisverndun og það er líf í vatni og líf á landi og öll þessi markmið eru við svona að byggjum okkar nám á og þetta er líka stórt og mikilvægt í stefnu Landbúnaðarháskólans núna og við höfum þetta í náminu okkar. En annars þá er námið byggt á svona hryggsúlu sem eru hönnunar áfangar sem eru 10-12 einingar og þannig eru nemendur með svona raunverulega verkefni eru bæði að byrja því að hanna í litlum skala bara einkagarðinn og svo alveg upp í stór verkefni eins og mannvirki í landslagi og það getur við nefnt vegi og snjóflóðavarnir og svo eru þau aftur á móti líka í svona hönnunartengdum fögum þar sem eru með myndlistamann sem er lektor hjá okkur, Helena Guttormsdóttir og það er rýmismyndun og það skoða áhrif lita og eru bara beint í svona hönnuninni.
að það náttúrulega 50% líka af þessu í rauninni í faginu, landslagsarkitektúr. Nú svo þurfum við að kunna tæknina og þar erum við að kenna á AutoCAD sem svona tekniforrit. Við erum að byrja með það, við höfum haft MicroStation áður og Adobe pakkan, Illustrator, Photoshop og InDesign. Þannig að þau nýti tæknina til að koma hugmyndunum sínum á framfæri. Þurfum að hafa einhverja, og bæði náttúrulega líka vera duglega að skissa, við leggjum mikið upp á því líka. Að þá erum við líka, leggjum við mikið upp á því, við erum með góðan vinnusal á Hvanneyri í skólanum hjá okkur og við leggjum mikið upp úr sjálfstæðri vinnu nemenda og þau eru líka að vinna í hópum, að þau geta unnið í hópavinnum og svo það líka kynningar, að þau geti staðið upp og kynnt sín verkefni og það gerum við reglulega og þannig líka að þau geti rökstutt og gert allt, þú veist, á faglegan hátt, rökstutt verkefnin og geta fengið gagnrýni og tekið á móti því og unnið þannig að þú fáir gott verkefni. Við erum við tengjumst í rauninni atvinnulífinu má segja þannig að við fáum gestafyrirlesara til okkar úr atvinnulífinu og við reynum að vera duglega að fá þá með okkur inn og reynum þá jafnvel að hafa þá fyrirlestra, opna fyrirlestra, þannig að allir geta komið og þá erum við að fá bara landslagsarkitekta frá stofum og arkitekta og bara ýmiss konar greinar, skrúðgarðyrkjufræðina og við erum með lækna meira að segja sem koma af því að við erum að huga lýðheilsu fólks sem eru þá að kenna hvað umhverfi getur haft áhrif á fólk, hvernig það getur haft áhrif. Nú, svo eru líka nemendur að fara í verknám á sumrin á stofur og bæði á Íslandi og fara erlendis. Það eru til dæmi það, allavega 3 dæmi að þau farið þá á þessum 3 árum erlendis á sumrin að vinna. Gráðan til að opna fyrir marga möguleika. Þú getur farið nemendur að fara í ferðamálafræði, þau hafa verið að fara í umhverfisfræði, vistfræði og náttúrulega skipulagsfræði og borgarhönnun og svo þá haldið áfram í landslagsarkitektúr í masterið. Hæ, ég heiti Margrét og ég nemandi í landslagsarkitektúr við Landbúnaðarháskóla Íslands. Ég formaður nemendafélagsins og við í nemendafélaginu sjáum til þess að hafa alltaf eitthvað skemmtilegt á döfinni. Innan skólans eru fleiri nemendafélög sem standa að virkilega skemmtilegum viðburðum allt árið kring. Genius Logi, nemendafélag landslagsarkitektúrnema, Skógræktarfélag Drafnar, Hrútavinafélagi Hreðjar, Hestamannafélagi Grani og Kúavinafélagi Baula. Hefur þú tekið þátt í dellubingói eða keppt í leðjubolta upp á líf og dauða, langað þig að fugla hrútum eða kaupa í hrút á uppboði, komdu þá í Landbúnaðarháskólann. Jæja, velkomin aftur. Nú eigum við í vændum skemmtilegt innlit sem er seinasta innliti okkar í dag en við ætlum að kíkja á hann Bolla. Hann á að vera komin upp á hesti í fjárhúsin. Þetta er tilrauna sauðfjárbú skólans og þar fer fram svona ýmis vinna. Þannig að Bolli, ert þú á línunni? Ég er á línunni, ég er staddur hérna í tilraunabúum að hesti. Ég er búinn að kalla það Hannu í minni, ég er búinn að vera á fiskunum. Já, mér er Hanna og Ástrós við þetta. Heyrðu, segðu bara aðeins frá okkur og hvað þið lærðu? Ég er á öðru ári þess að þar náma fram okkur. Það er bara að læra þetta. Já, ég er búinn með það líka. Það náma líka búið. Nákvæmlega, og hvað gerir þú hérna í dag? Á hesti er ég staddur á húsra og beisi hann að þegar hann er í burtu og hjálpa til við allar rannsóknarstarf sem hefur verið unnið hérna. Já. Síðustu hálfu öldina, rúmlega. Geggjað, en þú, hvað gerir þú hér? Ég var bara svona aflýsingamæður í sumar raun og veru, sko. Já. Bara að þrífa fjárhúsin og heyja og svona, og var náttúrulega líka lífsætur hér, sko. Já, nákvæmlega. Og þetta er eitthvað sem þú ætlar að vera í? Já, jú, maður stefnir á það. Já.
hver er saga, þú veist, hvað gerir þetta? Hvað er gert í þessu búi? Þetta er tilraunabú, þetta er nafnið gefur að kynna og hérna hafa verið stundaðar tilraunir frá 1957, allt svo afkvæmarannsóknir. Þá erum við að mæla þetta næring, metafast, sýtamæla, síðan þessi hvernig fyllt í staðfrunar og þannig fylgistu mjög mikið gegn þessa. Við höfum notað bæði kennslu og rannsóknir aðrar. Þannig að þið eru að vinna vinnu hérna sinni upp á þú? Já, og hestbúið er náttúrulega leiðandi. Þetta er rosalega erfitt að sé rosalega gott bú. Allir á Íslandi sem eru heildarækt eru eiga kynntir með ætlum reykingar, gegnum sæðingar. Gekja, þannig að við erum stöndum hérna í mjög merkilegu búi. Hérna, hver er saga búsins? Hvernig byrjaði þetta og hvernig hefur þetta verið? Þetta byrjaði, það var svona 1940 upp á 1940, minnaði 1943, þá tekur hérna Halldór Pálsson við, eða tekur, já, og gerist eins konar rannsóknarstjóri hérna, eða tilraunastjóri. Þannig byrjaði þetta. Menn vilja fá meira úr greininni. Já. Þannig að það er bara svona startið. Já. Hvernig nú erum við búin að hitta hesta og beljur, það er svona stærðarna skepnur, svo eru kindurna, þetta er svona eins og hundar með horn af stærð, það er svona svolítið stór hundar. Þú veist, náðu einhverju tengdingu við þessi dýr, eða er þetta, þú veist, sumir segja að þetta séu heimsdýr, en þeir eru væntanlega ekki sammála því? Já, alls ekki. Nei. Þeir eru bara heimskir sem halda það. Ég er sammála. Maður sér ótrúlega mikið mun á þeim, sko. Svona sem maður eru karakterar og aðrar eftir, sko. Og taka þessi stöðu innan búsins sem svona forystu sauður og slíkt. Það eru reynda forystukindurinn hérna. Já. Ég skoða það svoleiðis. Endilega. Það er bara að vinda okkur í það núna. Já, förum í það. Ég er spenntur. Ég er spenntur og svo eftir það, þá ætla það að setja mig í smá þraut hérna. Ég á að ýta þessari rúllu, þessari stærðarinnar rúllu og við ætlum að gefa garðan, eins og það segja í sveitinni. Þetta er á gjafagrind reyndar. Þetta er gjafagrind? Garðinni hérna. Það er garðinni hérna, sorry. Nú, sjá, skoðu þetta. Þetta er skott. Ég er bara hrættur. Nei, hann er rosa blíður. Hann er rosa fínn. Já. Þetta eru forystuhrútur. Þetta er forystuhrútur, það hlaut að vera. Þetta er sennilega verðmætasti starfsmaður búsins. Í alvörunni? Þetta er sá sem maður finnur þeir sem eru að ganga í desember. Þannig að þetta hleypa til og sæða. Já. Það er alveg. Og nú ertu komið með matana í lófan. Kjötfóður. Þú getur taka svona í hendina. Jú. Og gefa honum. Gefa honum? Já. En býtur hann? Nei, ég er fast. Ég er svo... Hérna? Bara farðu inn í hérna. Herru. Ég veit ekki eftir þið, en... Alveg með þetta. Var þetta alveg ömurlegt eða? Nei, hann elskaði. Nú veit hann meira. Svo, en mér finnst það alveg ekkert krútluð, mér finnst þú bara svona fræðilegur. Herru, þá er ég búinn að gefa þeim hérna nammi. Já, það var hann á gólfinu. Já. En þetta var veist það. Það er bara í rúlinu það núna. Já, fyrir núna. Ég skal opna fyrir þig. Já. Og þetta jafn átaka er gott að koma á ferðinni bara. Jafn átaka er þetta. Já, þú veit þú ákveð þetta. Það er svona alveg smá svona sko. Þessi rúllar eru örugglega, hvað að segja, 400-500 svolítið. Já. Gjör svo vel. Og svo. Já, það verður gerst. Stoppa alla leið. Stoppa alla leið? Já, aðeins lengra. Svona. Góður? Já. Vel gert. Við erum ekki búin það. Nei. Við erum að gera það. Jó. Þú þarf að gera það. Býtu, gerði ég? Það er sko hægt áhrifni, þannig að við erum að gera þetta. Hvernig gerði það? Og dreifðum. Af hverju gerði það? Og hvað gerði ég? Dreifum brúrinni. Svona? Já. Já.
Hæ Bolli, heyrðu í mér? Bolli. Já. Samtal við þig. Við erum búin að átta okkur á því að það er mjög mikilvægt að klára að leggja ljósleiðara alla sveitir bæjana því að sambandi er ekki alveg nógu gott þannig að það er eins og sért mjög lengi að vinna. Já, ég skil þig. Ég skil þig. Þú ert mjög lengi að sko íta rúllinu og svona, þannig að það er spurning hvort þú prófar að aftengja þig og tengja aftur. Sjáum hvort við náum ekki betra, þetta er alveg mjög skemmtilegt að fylgjast með. Ég veit að sjálf að það er ekkert auðvelt að íta svona rúllu. Það er ekki auðvelt. Ég hringi eftir upp. Sjáum hvort þau kom ekki inn, en ég bara skora bara á stjórnvöld á Íslandi að klára að leggja ljósleiðara allt land svo að öll fjárhús og útihús á landinu geti verið nettengt því að þetta er bara framtíðin. Herðu, sérðu mig núna? Ertu komin inn, segir aftur? Við þurftum bara að refressa, var það ekki? Jú, ég held það. Eins og þegar maður hringir í tölvuþjónustuna, það væri bara að prófa að refressa. Það er svo ítið þetta. Já, maður sjá, hvernig fer það þessu? Þetta er miklu betra. Vel gert. Nei, þú ert bara svona lengi að þessu. Já, hann er bara svona lengi að þessu. Þetta er ekki netið. Hvort er hann að standa sig betur í fjárhúsinu eða hesthúsinu eða fjósinu? Hvar fær hann helstu einkunnina? Sko, ég myndi nú segja að hann væri að standa sig best hérna í fjárhúsinu. Ég frétti að hann hefði eitthvað, þú veist, fundið eitthvað lykt og ekki alveg verið sáttur. Er mikið lykt þarna? Já, svolítið. Hann fékk smá hausverk á hann. Það er nú bara spennufallið, sko, er það ekki? Já. Það er ekkert grín að vera að þeytast á milli útihúsa svona og Nei, nákvæmlega. og vinna þessi störf. Þetta er náttúrulega bara mikil vinna. Já. Það er betra að taka sér bara pásu, láta fagmenninu þetta. Þessi þetta er komið fínt í bili. Rósa, höfðu tíma fyrir smá vísindalega rannsókn? Já. Ok. Ég hlakka til. Góðan með okkur. Hvað heitir þetta? Ómæli. Ómæli. Við ætlum að ómæla mig og kind og sjá munin. Já, ok, frábært. Þetta tekur á að vera í sveitinni. Þetta er nú eitthvað sem nemendurnir læra líka að gera. Þetta er ómæla. Nei. Dansandi. Já. Venjulega maður í stólu. Já. Finnar maður milli beina hérna. Já. Fyrir miðjarleið, opnar. Nú erum við komin með onni í húðina hérna. Já. Þá er matarolía alveg krúsjál. Ok. Vilt þú ekki koma hérna onni? Jú. Herðu, þetta er bara svona, þetta er bara svo svona. Vá. Hérna erum við onna beirinu. Já. Þegar þú ert tilbúinn, Það er freeze. Svona cirka. Þetta er bara hryggja við hérna á henni. Þetta er bara kótilettan. Þetta er bara eitt stykki kótiletta. Já. Þetta er magnað. Ef að prófa að taka hundin á mér. Já. Sjá hvað það virki. Hörðu. Hræddur? Æ, ég er ekki hræddur, bara svona. Lítill í þér. Lítill í mig bara. Þú erum alveg matarolíu. Já, já. Svona. Má að sjá. Já. Þú er ekki eftir góð, eða? Veitu, hvað er þetta? Allt upp á 10? Já, ég var reyndar bara að byrja aftur, þetta er pásu. Það má alveg borða þetta. Þetta er svona þetta er eiginlega þykkara heldur en á gimburinn áðan. Já, það. Þannig að, já. Ekkert á þessu. Þetta er þessu. Rósa, ef þú kæmur aftur hérna aðeins inn, bara til að vita að það sé allt í lagi. Já. Er allt upp á 10? Ég held það. Hvað segirðu, í hvaða flokk myndir þú lenda? Í hvaða flokk myndi ég lenda? Ekki F. Rósa, ég vildi bara heyri þér aftur til að vita að við værum live. Já, þið eru live, sko. Þetta er að ganga mjög vel. Ég held að ljósleiðaraguðirnir hafi heyrt í mér. Og bara drifið þetta. Er ég svo versta fórustukinn? Já, þú ert með 23 í dag. Það er svoleiðis? Í hendina í rauninni. Og er það ekki nokkuð jákvæð?
Hæ? Ekki, kannski á mannamál, en ekki svona í íslamlega. Næja. Þurfum við að senda bolla í ræktina hérna niðri? Nei, ég þarf að prófa hana þetta. Já, við tökum hérna einhverja smá æfingar í framhaldinu. Hvað yfir þetta? Hvernig hérna, bara svona rétt í loki, hvernig venjulegur vinnudagur hér í búinu? Það bara mætt, tekka á öllu, ringiðnum og sér allt lifandi og allt góðum. Já. Þannig að ég þetta sem þú að gefa. Já. Og náttúrulega bara svolítið í törnum. Það bara óbúslega mismunandi, þú veist, á milli árstíma hvað gangi, sko. Það allt viktað mjög reglulega. Já. Þetta vikti enginn eins og oft að það vikta hér. Nei. Síðan sauðburðurinn, sem bara skemmtilegasti tími ársins. Algjörlega. Og Þá mæti ég aftur. Já, bara velkomin. Þá færðu að taka mál til lambi. Új. Og svo haustið. Öll lömbin á hesti eru ómæld á haustinu. Ómæld, já, eins og ég. Já. Þetta laglegt. Ég ætti að koma með nokkra stráka úr borginu og láta að prófa að ómæla það. Það yrði svört skýrsla, ég get loðað ykkur því. Já. Herðu, briljant. Hver svona ykkar uppáhalds? Gils? Já. Hún dama. Það dama, heiti dama. Hún dama. Þú ert ekki sammála því? Ég bara einu fyrir myndin. Bolli, heyrðu í mér? Já. Ég voru að prófa þetta aftur, að refresha, sko. Já, ég gera það, byrju. Já. Og við fáum að heyra, ég held að það vera að tala hver væri besta kindin í húsinu eða uppáhaldsdýrið. Þannig að sjáum hverju það svarað með því. Herðu, jæja, ég er komin aftur. Já. Herðu, Hvað voruð þið að spjalla um þetta? Þeir að reyna að finna uppáhaldskindina? Býtu. Já, hér ekki bara að hjálpa manni. Nei, býtu. Það snúa þessu. Það að sína okkur upp á skepnuna sem heitir dama. Eftirminnilegastu. Halló. Hvað heitir þú? Nei, nú það bara hrættar. Lappa inn í króna með hindukindunum. Dama. Halló, dama. Já, hún rosalega flott. Hún rosa. Dama. Þannig hún, þessi, hérna. Gráa. Systurinn hérna hinum megin. Hún heitir Amaba. Amaba, akkur Amaba? Amaba dama. Hvernig læt ég? Þetta segir sér sjálf. Svo eru margar skemmtilegar aðrar. Geggjað. Herðu, Rósa, ég held að við þökkum bara fyrir okkur hérna í tilraunabúinu að hesti. Þetta búið rosa gaman. Ertu með eitthvað uppáhalds núna eftir þessar heimsóknir eða? Sko, það þessi hérna. Nei, já, ég komið uppáhalds. Sko. Já, nú ertu búin að fara í 3 útúrs. Það var náttúrulega mjög valdeflegt að fara upp á hestinn. Svo var það var gaman að prófa að mjólka. Já, sko, ég veit, má ég sleppa að gera upp á milli? Já. Ég get ekki gert það. Er það ekki að góða við námi, að þú færð þennan fjölbreytileika og getur haft svona yfirsýnina og fengið að prófa ýmislegt og svo bara þróa þetta svolítið út í áttinu sem þú vilt fara, sko? Já, nákvæmlega. Þetta búið að vera asskoti skemmtilegt og fróðlegt. Þú varst að tala um hreðja. Já, við ætlum að fá Ástrósu. Já, Ástrósu, já. Herðu, já, Ástrós. Þannig að rétt í loki, Rósa, höfðu tímið það? Já. Ok. Já. Segðu okkur aðeins frá, þetta nemendafélag. Já, þetta aðaldafélag að nemendafélaginu. Já. Þjóðunarfélagi Hreðjar. Já. Þetta bara svona svipafélag eins og Baula og Grani sem hafi heyrt frá í dag. Já. Við bara erum fjárunnendur og hittumst reglulega og gerum eitthvað skemmtilegt. Vorum til dæmis með viðburð hér í fjársunum í haust. Já. Sem fólk bara æfa sig að stíga, eða þú veist, keppa í því að stíga í raun og veru. Já. Við bara, hittumst reglulega og ræðum rollur og höfum gaman, sko. Ekkert. Og hvernig hvernig skemmtanalífið? Það mjög gott vanalega, það að vera aðeins öðruvísi Já, við erum að fara í gegnum tíma sem við kunnumst ekki við. Já. En við höfum náð að láta það ganga. Já, vel gert.
Herðu, við skulum hafa það loka orð, veitu, hvert fer ég hérna? Já, það verða okkar loka orð hérna úr tilraunar fjósinu. Nei. Fjósinu. Æja, herðu, ég er búinn að sveita yfir mig. Við heyrumst. Herðu, takk kærlega fyrir, gaman að sjá ykkur. Bæ, gangi ykkur vel. Já, þetta er búið að vera rosalega skemmtilegt og nú fer svona að líða að lokum hjá okkur. Við viljum þó líka láta vita að við erum skólinn hjá okkur er skóli sem býður upp á ekki bara háskólanám heldur líka starfsmenntanám og það er nám sem er á framhaldsskólastigi og við kennum allt þar í tengslu við garðyrkju og miðstöð garðyrkjunámsins, starfsmenntanámsins í garðyrkju er á Reykjum og þar fer allt fram. Það eru til dæmis stærsta bananaplantegra á Íslandi og það er svona kannski gullmolinn þar. Og síðan er búfræðinámið hérna á Hvanneyri sem við erum aðeins búin að fá að heyra þannig að það tengir svona allt og það er líka á starfsmenntanámsstigi og svo erum við náttúrulega með meistaranám og doktorsnám líka. En ég ætla að spila fyrir ykkur hérna eitt vídeo frá honum James. Hann stundaði nám í ylrækt og er líka stundar rannsóknir núna ýmislegt og svona með spennandi verkefni í gangi. Þannig að þetta er svona vídeo frá honum þegar hann var í ylrækt og hann segir aðeins frá náminu á Reykjum. Gjörðu svo vel. When I moved to Iceland, I actually ended up working in a greenhouse for about 5 years and just fell in love with it. And I think it's kind of common with a lot of people. You get kind of bitten by that plant bug and you just can't stop growing things, which, yeah, it can be a really expensive hobby, but a very successful career, I think. It's made just being in Garðyrkjuskólann for 2 years, the garden school. There's so much knowledge they cram into you, and just you kind of learn a new way of thinking about things. And even after working in a greenhouse for 5 years, there's still so much to learn. And it's that's something that's interesting. The school actually gears you to be ready for whatever area you end up going into. If you're in forestry or growing stuff inside, there's you get a basic kind of intro to it, but then you're also you have a lot more possibilities when you graduate because you can go in any direction that you feel passionate about, I guess. I've really enjoyed it, especially just this last year being able to both I was living in the countryside, so I moved back to Reykjavik, and that's one thing that's been kind of nice, because I have my work in Reykjavik that's still for working with Landbúnaðarháskóli, but then my school is in Hveragerði, so I get to get out of the city some and actually see the countryside. And the school's been really good about they'll take us on to I think we've visited half the greenhouses in the country at this point. It's really amazing. There's just kind of endless opportunities, really. I mean, if you look at what's just been going on the last 5 years, there's a greenhouse in Egilsstaðir where they're growing wasabi, one of the hardest plants to grow outside of its, it grows in Japan normally, in kind of shaded forest by certain rivers, and they're basically built a greenhouse to model that environment. So if you can grow one of the most difficult plants very far from its natural environment, you can do anything here. There is no limit. This is something, yeah, that, I mean, when you work with plants for a long time, it's just a very calmness that you can get to. And when I was working in the greenhouse out in the countryside for 5 years, just on a daily basis, you learn kind of how to slow down, and you really retune yourself to be in line with the season. So if you're growing flowers for Christmas, jólastjarna, you actually start those in the middle of the summer, and so you can kind of see Christmas coming just in the greenhouse as the leaves start to turn red, and just really get in tune with that seasonalness. If you're really passionate about something, that's the best place to start with. For me, it's really been interesting because the whole school is taught in Icelandic, and for me they've been very supportive, and I get to write my assignments mostly in English, sometimes in Icelandic on group projects, but there's just been so much support from the faculty, kind of going above and beyond what's really required and expected. So it's being able to work one-on-one with just a couple of students and teachers, it's really makes such a difference, and it gives a little bit more flexibility to how you work as a student, just because
they basically they want you to succeed, and so like you have like this good foundation of like really knowledgeable people you're working with. And you know, it's improved my Icelandic, like having to listen to Icelandic lectures. I'm really good at listening about plants, but like I think I'll get there in another couple of years or two. But yeah, it's just made me a better person, I think. Yeah, it's very inviting, and like, especially like as a foreigner in Iceland, like you don't really know what you're walking into necessarily when you go to a business or a different facility or sign up for a 2-year program. But yeah, it's just, and that's something I've noticed a lot with people who work with plants. They just like, because when you're taking care of a plant, like it's never going to talk back to you. It's always just going to like give whatever you give to it. But like you still like have a relationship with these plants. You like want them to be healthy, and you get a little sad when they're not working out so great. And I think it's the same with like students and teachers. Like you're planting knowledge in people, and you want to see it like grow and thrive. So it's really important. I've made some really good friends at Garðyrkjuskólann. Like I never really thought about like that, but like last summer we took a trip to the UK. Just like we were visiting just British farms to see how they do it over there and compare it to how we do it over here, and just going on a trip like that with like some close people who are also obsessed with plants. Like every time we'd see a flower, there'd be like 15 students going and like taking a picture of it. But then we also, you know, like we're hanging out like in the evenings, and just it's the kind of thing like where like when you work so closely with people who are passionate about the same thing, like you can't help but form these like lifelong friendships and connections. Jæja, velkomin aftur. Við vorum hérna með smá innlit á Reiki, þar sem allt garðyrkjunámi kennt á starfsmenntanámsstigi. En það verður reyndar ekki tekið inn í ár, heldur á næsta ári, þannig ég hvet ykkur til að kynna ykkur bara svona ferlið þar. En það svolítið skemmtilegt frá því að segja að sem sagt, Hvanneyri, Reykjavík og Akureyri eru staðir sem að eiga eitt sameiginlegt. Veist þú hvað það er? Nei, ég veit ekki hvað þú ert að leita. Nú ert í prófi, sko. Hvanneyri, Reykjavík og... Nei, Hvanneyri, Reykjavík og Akureyri. Reykjavík og Akureyri. Háskólar? Já, það eru öll skólastig í boði, frá leik og upp í háskóla. Já! Þannig að þetta var svona fróðleiksmólin hérna í lok dags, en við erum búin að... Enda, þetta er búin að koma því framfæri að Hvanneyri yfirleitt kallað nafli alheimsins, því hér er allt í boði. Já, þannig ég hvet ykkur bara til að kynna ykkur þessi vídeo sem við erum búin að vera að hafa hér í dag og heimasíðuna og kynna ykkur námið og bara sjá hvað er í boði og fylgja svo bara hjartanu og bara hafa gaman að því sem þið eru að gera. En við erum búin að hafa rosa gaman í dag hérna, búin að fara víðan völl. Ótrúlega gaman og virkilega gaman hvað það voru margir sem á sér fært að taka þátt og koma með spurningar og búið að vera líflegt og skemmtilegt, og ég vona að þið séu einhverju nær það sem að fer fram hérna við Landbúnaðarháskólann, því að það er aldeilis ekki bara landbúnaður þó að það sé stór hlutur. Við erum með náttúru og skóg og við erum með rosalega flotta líka landslagsarkitektabraut. Þannig að möguleikarnir eru miklir. Já. Og bara hvetja alla til að kynna sér þetta og hlökkum bara til að taka á móti ykkur, hvort sem það er á vefnum eða í síma eða á staðnum. Þannig að bara hvetja ykkur til að hafa samband ef það er eitthvað, nýta ykkur það sem er í boði hérna í dag og bara hlakka til og þakka ykkur kærlega fyrir. Þetta er búið rosalega gaman. Jeps, við erum alveg í skýjunum með það, ekki bara? Já, ég held það. Tæknin er bara komin til að vera og þetta er búið að vera mjög skemmtileg tilraun, svona stafrænn háskóladagur. Já, bara vel heppnað. Við þakkum bara kærlega fyrir okkur. Rósa Björk. Rósa og Björk. Já, ég er sérst Rósa Björk og hún er Björk. Við erum ekki búin að æfa þennan brandara. Rósa Björk kveðja. Já. Takk kærlega fyrir bara. Takk fyrir. Nei.